Nawr, holl fwrlwm ffwrra fflu y Ffair Aeaf. Mae sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available on the red button on Sky Plus, Freeview or Virgin Media. If you have a TiVo box or Sky Q box, please go into settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Now we go live to Llanelwedd. Ffair Aeaf 2024, diwrnod ola sioe'r Cardis, ac roedd y diwrnod cyntaf yn ddiwrnod da. Mae heddiw yn ddiwrnod y pencampwriaethau ac wedyn y gwersi. Tarth y bore yn groeso digon dramatig i'r maes lle roedd ysbryd o diweddar dau Llanilar yn atseinio yn y seremoni agoriadol. Dyna i gyd ni'n gofyn ydy cadwch y ffermydd yma, na i gyd ni eisiau ydy'r hawl i fyw. Bore da, chroeso cynnes iawn i chi gyd i'r maes lle byd dau Llanilar yn llywydd y Sir Nawdd y tro dwytha i Geredigion fod wrth y lliw a hynny yn 2010. Mae'n 2024 erbyn hyn ac mae yna dîm newydd o bobl wedi bod yn weithgar a heddiw yn ddiwrnod mawr i Denley Jenkins, y llywydd y tro yma. I ddiwrnod olaf wrth y lliw yn arwain y tîm o Gardis. Mae gennon ni na dîm hefyd a phob un ohonyn nhw'n awyddus iawn i ddeud i straeon. Wel, mae yna fore prysur iawn ymlaen i heddi'n adran y gwartheg fod dosbarthiadau y byth ifanc yn gyntaf a wedyn y pencampwriaethau. A'r cwestiwn ar wefusau pawb unwaith yn rhagor yw be fydd pris y pencampwr neu'r bencampwraig yn yr arwerthiant prynhawn yma. Digon i gadw fi'n brysur, felly ymunwch da fi. Mae'n dawel ynghylch y defaid ar hyn o bryd, ond rwch chi ddwy funud iddi ac fe fydd i'n bownsio yma. Roedd ddoi yn ddiwrnod cyffroes, ond fe fydd heddiw hyd yn oed yn well gyda'r pencampwriaethau. Fe fyddwn ni'n cychwyn gyda enillwyr yr adrannau yn mynd ben yn erbyn ei gilydd, ac yna fe fyddwn ni'n gorffen gyda'r prif bencampwriaeth. Pwysau'r cigydd a'r adran brydau cyfandirol sydd wedi ennill ers y cychwyn, ond sgwn ni os byddwn ni'n torri tir newydd eleni. Yna y prynhawn fe fyddwn ni'n darganfod pwy mor ddwfn yw pocedi'r prynwyr. Bore da, mae'n bore braf, mae'n bore ffresh. David Oliver, wyt ti'n ffresh? Dwi'n ffresh. Mor ffresh fan hyn. Yn y cylch ceffylau, i ni'n barod i fynd amdani, achos mae'r cystadlu wedi dechrau. I ni'n nghanol edrych ar y ceffylau chwaraeon ar hyn o bryd, yn nes ymlaen, yn edrych ymlaen i groesawu y merlod Cymreig, teip cob a'r cobiau Cymreig fyd. A hynny'n arwen at uchafbwynt yr holl cystadlu sef y brif pencampwriaethau, a mi fydden ni yn dilyn y cyfan. Coffi? Dau siwgr, please, Heledd. Wel, bore da iawn i chi. Mae gwneud ddwrnod prysur iawn ymlaen heddiw. Byddai'n cadw llygad ar y pencampwriaethau moch a'r niad garcas cyn yr ocsiwn fawr pnawn yma. Dwi'n mynd ar grwydr trwy ganol y periandau i chwilio am fargen a byddai'n galw yn yr ardal ffermyr ifanc wrth iddyn nhw gyrraedd pen llanw'r cystadlu am leni. Digon i gadw fi'n brysur ac yn gynnes gobeithio. Welech chi ryd y lle. A mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available on Sky Plus, Freeview or Virgin Media. Please press the red button. But if you have a TiVo box or Sky Q box, please go into settings and use the audio selection option. Bore da, good morning on what hopefully is going to be another exciting day at this year's Winter Ffair. And by the way, if you are experiencing any problems whatsoever, then please contact S4C's viewers hotline. They are there to help you out. Neithiwr ar y maes, mi roedd na siopa hwyr yng nghysgod sioe o dan gwyllt digon o ryfeddod.
Ond digon tawel ydy hi bellach ar y maes ben bore yma, ond beth am y tywydd? Wel, gan Branwen Gwyn y cawn i'r ateb. Helo na, bore da i chi. Wel, mi gawson ni ambell gawod yma ar faes y sioe ddoe, ond fi'n falch i ddeud y bydd hi'n aros yn sych heddiw mae'n teimlo ychydig yn oerach nag oedd hi ddoe ac mae'n ychydig o niwl a tharth o gwmpas ben bore yma hefyd. Felly'n gyffredinol, weddill y wlad wel yn ddiwrnod sych, braf a heulog, digonedd o awyr las, mi fydd hi'n cymylu ychydig yn y de erbyn y pnawn. Tymeredd ar 10 Celsius a'r gwynt yn chwythu'n ysgafn. Heno wedyn mi fydd hi'n parhau i gymylu glaw wedyn yn cyrraedd y de a'r canolbarth erbyn yr oriau man. Noson rewllyd arall un radd islawr rhewbwynt ar isa, ond yr awel yn parhau i chwythu'n ysgafn dros nos. Fori wedyn mi fydd y glawn yn cilio tua'r dwyrain i adael diwrnod arall o heulwen, digonedd o awyr las unwaith yn rhagor, ambell gwmwl gwasgaredig yma cacw yn ogystal. Tymeredd ychydig yn is na heddiw rhyw 8 gradd ar ucha a'r gwynt unwaith eto yn chwythu'n ysgafn. Na'r tywydd gen i am y tro, mi fydd nôl nes ymlaen. Mae'n braf iawn, yn y bore fel hyn cael cwmni ifan yma ynghylch y gwartheg. Ac o'n i'n gofyn y cwestiwn adeg yma ddoes, gwni be fydda'r penawda yn y Ffair Aeaf. Wel, un ohonyn nhw'n sicr ydy'r tro pedol, Llywodraeth Cymru'n cyhoeddi ddoe, i bod nhw'n newid i meddylu am y cynllun mae blannu'r coed ar dir y fferm. Be di'r ymateb? Be mae pobl wedi bod yn ei ddeud ers hynny? Wel, o sgwrsio gyda'r ffermwyr, maen nhw'n croesawu hynny wrth gwrs bod nhw wedi gwneud tro pedol ar y coed, ond maen nhw'n teimlo hefyd bod yna lot o waith i wneud o hyd ar y cynllun. Oedd yna fwy o bryderon na jyst yr elfen plannu coed o'r hyn dwi wedi glywed, a maen nhw'n gobeithio byddan nhw hefyd yn ail edrych ar lot o agweddau eraill o'r cynllun yma, achos mae mor bwysig bod ni'n cael hwn yn iawn i ar gyfer dyfodol amaethyddiaeth, a jyst gobeithio byddan nhw'n gallu gweithio gyda'i gilydd gyda'r undebau i wneud hynny, yndyfe? A phwy a wir, bydd na fwy o benawda wrth i'r dydd ma fynd fesu lawr. Ond rwan, ta gad i ni ganolbwyntio ar y cystadlu, lle da ni'n dechrau arni bore yma? Wel, y beef ifanc fydd wrth i peth cyntaf bore. Mae'r baby beef, mae rhai wastad yn ddosbarthiadau arbennig ac yn bwysig iawn hefyd ar gyfer y sioe haf blwyddyn nesaf. Fyddwn ni'n gweld lot o'r gwartheg yma yn cael ei arddangos haf nesaf ac wrth gwrs nôl fan hyn yn Llanelwedd blwyddyn nesaf. Felly mae'n rhyw edrychiad at y dyfodol. Felly ni'n edrych ymlaen at y dosbarthiadau yn fawr. Edrych ymlaen yn fawr iawn hefyd at y bencampwriaeth. Rwan, y busnes ar heffrod, mae'n flynyddoedd maith ers 2016 ers... I'r busnych ennill. Pam bod yr heffrod yn mynd â hi wastad? Wel, nes i ofyn y cwestiwn yma ddoe ni i'r pobl oedd gyda fi'n gwmni ac o'n nhw'n gweud, dwi'n yn siŵr iawn, a dwi'n yn siŵr. Mae'n rhywbeth am heffer yn does, y ffordd mae'n cario hynna, mae'n cario ei ffen yn uchel, a falle bod bustich ar adegau'n gallu bod bach yn fwy pwdwr o bosib yw'r gair, ond mae yna rhywbeth am heffer smart, ac i ni wedi gweld trai bendigedig yma eleni, a dwi'n credu mai fel na fydd hi eleni eto. O'r hyn dwi wedi weld ddoe, ond pwy a wyr, pwy a wyr. Amser a ddengys, a wedyn wrth gwrs, da ni'n dod at yr aucsiynau, da ni wedi bod yn gofyn i chi gyfrannu i'r poll piniwn yn do. Mae rhan fwyaf o bobl yn credu y bydd y pencampwr yn mynd heddiw yma, rhywle rhwng y 7,500 a 10,000. Beth ti'n feddwl? Ie, fydden ni'n dieddol o gytuno hefyd. Dwi'n meddwl eithaf fwy na 10,000. Dwi'n meddwl. Ond dwi wedi clywed pobl yn dweud, sioi'r Cardis yw on, boys, i ni moyn gwneud rhywbeth. 12,000 di'r record wrach chi. Ond y cwestiwn pwysica oll ni am faint werthuth Ifan Jones Evans yn yr arwerthiant. Ifan Jones Evans. Faint wneud hwnnw? Bydd rhywun moyn ei o gwbl. Da ni gyd moyn Ifan Jones Evans yn y bywyda. A mae'n dda dy gael di yma ynghylch y gwartheg. O'r gorau ta. Hwyl i ti ar y gwaith heddiw yma. Diolch, Nia. Dwi'n am fynd i grwydro hefyd, a rwan da ni am fynd draw at y geffyla. Wel, mae'n ddechrau llewyrchus iawn yn barod fan hyn yn y cylch ceffyle, gan bod na rannu dosbarth wedi gorfod bod, achos oedd na gymaint o niferodd yn yr adran yma a'r dosbarth cynta i'r ebolion, yr ebolesu a'r adfeir chyswclod gyda'r ceffyle chwaraeon. A mae hwnna'n arwydd da, yn dwi? Yndi, bod na cystadleuaeth iach yma yn yr adran yma, ac beth sydd wedi digwydd, mae'r 6 gorau o'r naill rhag brawd mewn ffordd wedi dod nôl, sef 12 gorau allan o dosbarth cyfan sydd gyda ni fan hyn, a mae'r Bernard Jane Davies yn wrthi yn rhoi trefn ar yr anifeiliaid yma ar y ceffylau. Ar hyn o bryd, mae'n debyg fod Simon Charlesworth yn y safle gyntaf. Gyda ceffylau chwaraeon, atgoffa ni beth yw'r gofynion o ran fel maen nhw'n edrych a'i natur a'r gobeith maen nhw'n mynd i wneud? Teip ydy'r ceffyl chwaraeon yn hytrach na bryd. Felly mae'r ceffyl thoroughbred o warm blood, Irish Draught yn clwm, a chydig bach o waed Cymraeg yn rhai o'r rhain hefyd.
A mae yna enillydd gyda ni'n barod. Doedd Jane, war y teg iddi, y beirniad, ddim yn chwarae'n byty. Jane Davies o Gonwy wedi wneud ei phenderfyniad a wedi cael y cipolwg a'r Ashley's Candy Queen yn mynd yn fuddigol. Llon gyferched y mowr iawn i Ashley Anderson y perchennog a Simon Charlesworth wedi bod wrth i fodd yn dangos i doniau. Dyma ni, cyfle ni gael gweld yr enillydd unwaith eto cyn bod David Oliver yn cael y cyfle i sgwrsio gyda Simon Charlesworth fyny a gewn ni wybod ychydig bach mwy am yr enillydd. Sixth place. Well, Simon, a lively celebration there. Yeah, delighted. Tell us a little bit about the foal. It's her first foal, first show without a mother. She went to Hoys with her mother. Her mother was fourth at Hoys. And she won the foal when it's last at Great Yorkshire, New Forest, and I can't remember where else she went. Norfolk. Oh, well, any more animals in today? Section C colt foal and Cobb filly foal. Well, we wish you all the best of luck. You'll be back for the championship in a minute anyway. Yeah. Well done, Simon. Yn ddechrau llewyrchus iawn fan hyn i'r ail ddornod yn y Ffair Aeaf yn Llanelwedd. A llon gyferchiad mowr iawn i Ashley's Candy Queen yn dod yn fuddigol. Simon Charlesworth yn dangos i doniau ac yn ennill y dosbarth cynta i'r swclod gyda'r ceffylau chwaraeon.
Gobeithio bod chi gyd gobeithio yn eistedd yn ôl yn gyffyrddus a phaned o de cynnes yn eich llaw, oherwydd mae'n fore o gyffro mawr fan hyn y cylch y demed, bore y pencampwriaethau. Fe fyddwn ni'n cychwyn gyda nillwyr o dosbarthiadau yn mynd ben a'i gilydd yn ei hydrannau cyn gorffen gyda'r brif bencampwriaeth. A dwi'n ffodus iawn i gael cwmni y ddiawl berffaith bore yma, y gŵr o'r graig o Fachynlleth, Dylan a Anwen Jones, Llyeswen. Croeso to ni chi'ch tai. Diolch yn unig. Y ddiawl berffaith, yr fi'n iawn i weid na? Gewn ni weld nawr am cwpl orio falle. Gewn ni weld bod y gwbl mas bydd i diweddar. No comment, No comment, gair dda fyna. Nawr te, ni dechrau gyda pencampwriaeth y Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pur. Y math o un ni'n gweld yn pori ar y mynyddau ni Anwen. Ie, wrth gwrs, a mae rhain wedi gwneud yn ofnadw o dda ddo, ac yn awr yn mynd ben yn erbyn ei gilydd heddi. Mae'n pleser bod yma a gweld y safon, mae fe'n arbennig chwarae teg. A dyna beth sy'n dda, mae heddi yn swno'n gymleth, ond beth yw e, mae'r adrannau yma yn mynd ben a'i gilydd yn y diwedd. Ni'n dechrau nawr gyda'r Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pur, a ni'n gweld y ceri fyna nawr o iddo Geraint Davies dan yr eglwys Aberhonddu. Yr ceri wedi dod yn boblogaidd? Yndi, mae'r ceri. Wel, mae wastad wedi bod yn boblogaidd, ynddi, achos mae'n dafod mor smart, ynddi, yn dangos un y dde. A falle, mae'n mwy poblogaidd falle am y ochr y ddafad yn ytrach na'r oen tew. Ond mae'n ddiddorol iawn gweld rhain heddiw yn edrych, maen nhw'n edrych yn ffantastig yn ydyn nhw, yn dweud. A Geraint a'r teulu wedi cael diwrnod i'w gofio ddoe, 5 carden goch a 2 garden glas. Felly mae diwrnod prysur dy flaen y heddi Anwen. Ti'n gwybod beth? Mae'n anhygoel y gwaith sy'n mynd mewn. Mae'n hawdd iawn i ni sefyll fan hyn yn diwe ac i farnu ac i feirniadu, ond yr holl waith sydd yn mynd tu ôl y llenni adre yn cael rhain i gyd yn barod, dewis a dethol yr ŵyn. Ti'n gwybod beth? Mae fe'n arbennig bod nhw'n gallu troi allan ŵyn cystal yn diwe. Ydy, a wedyn mae dan ni'r maes yfed wedyn yn yr ail bar yn y llinell yn fyna. A mae rhain yn fryd sydd yn boblogaidd, ond yn fryd sydd yn cael ei gysylltu gyda'r ardal maes yfed sydd ddim yn bell o faes y sioe. Na, wrth gwrs, mae rhain yn bar, perth i wedi gwir, ond i wedi bod yn gwylio peth ddoe ar y teledu, a mae gen nhw glaniad da, a beth sy'n wahanol am rhain, mae rhaid i gael ei trimio fwy na'i gilydd yn does, so mae nhw'n cael ei troi allan yn wahanol, ond par smart iawn. O iddo Martha Dygan, Icon Farm Court o Bowys, a wedyn os na ni edrych lawr y llinell, wedyn ni amrywiaeth eang o wahanol frydau yma. Ni'n gweld wedyn teulu Lywed Drostre, Powys, gyda'r sifiot bryniau Brycheiniog, a wedyn mae da ni teulu adnabyddus iawn wedyn, Gwyn a Linda Davies, Godfer Garth Ceredigion. Gwyn wedi cael diwrnod prysur wrth y maic ddoe a heddiw yn gwylio i bar nawr yn y cylch. Mae nhw'n deulu sydd yn gwneud tipyn yn y sioe yn drwy'n Gwyn a Linda. Odyn, chwarae teg. A ti'n bod be, mae nhw'n ofnadw o smart. Ti'n gweld, mae'r gwlaniad rhain, mae nhw fel bord fach y ddoi yn dyn nhw. A wedyn ni'n gweld teulu ifanc Neil a Rhian, Iestyn a Iwan Dillon gyda'r penfrith Biwla o Gwarallt Sir Gar. Nhw wedi cael dri carden goch ddoi, a wedyn Daniel German. Rhyw bron gallu llanidloes yn y pen draw fyna. Ni'n gweld nhw'n bell, yn dyn ni. Gyda hefyd par bach byddwn ni'n gweud, smart i hwnt. Ti'n gweld rhain yn y pen draw? Do, maen nhw'n smart o'n adwyn, ydyn nhw. A mae'r biwla hefyd i fod yn deg. Yr biwla yn fryd arall sy'n wastad yn dal y llygad, achos y lliw dyn ar y pen. A da ni Daniel Jarman yn cael ei dynnu mlaen. Wel, ar y nodyn yna, tra bod y beiriad wedi tynnu rhestr fer, gawn ni hoi fach o gylch y defer ac fydden ni'n ôl pwy fydd yn ennill pencampwriaeth y Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pur. Mae'r Ffair Aeaf ar gael drwy'r dydd ar lwyfanau amrywiol S4C. Rhwng 10 a 4 mi fedrwch chi wylio'r cystadlu a'r cyffro ar S4C, S4C Click, iPlayer, Facebook a YouTube. Y cyfan ar gael yn fyd-eang. And English language commentary and subtitles are available. Ac am 9 bob nos, gwyliwch holl i'ch apwyntiau'r dydd. Am fwy o wybodaeth, ewch i'r wefan s4c.cymru/Ffair Aeaf. Steddwch yn ôl a mwynhewch yr arlwy i gyd ar S4C. Wel, dyma ni wedi cyrraedd pencampwriaeth cynta'r diwrnod, sef pencampwriaeth yr hyffrod yn adrannau'r beef ifanc, y baby beef. A mae Berwyn Hughes Cwmenryd yn gwmni dy fi o hyd. Ni wedi mwynhau'r dosbarthiadau bore yma, maen nhw wedi bod yn safonol tu hwnt. Mae'r safon yn dda iawn.
hyd yn oed o'r cyntaf i'r diwedd. Mae yna effro da iawn ma'n. So. Ti enillodd y bencampwriaeth mas llynedd. Beth oedd y teimladau cyn i ti fynd fewn i'r cylch ar gyfer y ffeinal? O, na, dipyn o... Ti'n cofio beth oedd yn mynd trwy dy feddwl di? Dipyn o densiwn. Siwr o fod. Yn gyntaf, ti'n moyn ar y nifel i biafion iawn, ynddo fe? Ond oedd y butterflies yn dechrau chwarae lan, ynddo fe? O, allai gredu. A dyma ni felly, y 4 heffer sydd wedi dod i'r brig yn ei adrannau yn y dosbarthiadau cyfandirol wrth gwrs. Mae yna heffer yn gan Hayden Lloyd, Ryan Jones, Teulu Christie a hefyd Tecwyn Jones. Pa sy'n sefyll allan i tîm ar un ddi a gwyn yn dal y llygad, jyst oherwydd i... Mae'n smart iawn. I ddiw wrth gwrs. A fydd e'n job edrych heibo power heffer Tecwyn, falle, ynddo fe? Mae'n gymryd â ni fwy o bwysau, mwy fforward na'r dair arall, ond falle ar olwg arall, falle bod bach fwy o potensial ar y dair arall, ynddo fe? Ie, yn union. O gyfer y blwyddyn nesaf, ynddo fe? Richard Evans o Llys Gwernant, ger Castell Newydd Emlyn sydd yn beirniadu. Dyna fe, mae wedi gweld nhw i gyd unwaith yn barod wrth gwrs. Mae wedi dewis nhw fel pencampwyr neu enillwyr dylen nhw wedi adrannau. Felly fydd dim angen i fe deimlo gormod arnyn nhw. Mae'n gwybod yn dweud siwt beth ei nhw a beth sydd dag e. Ond mae'n y teulu Christie Joseph yn chwarae lan bach fyna. Caryl jyst wedi tynnu ddi nôl i'r llinell. Mae'n deud hyd yn oed pan mae'n sefyll yn wael, os nad yw'n bihafio, mae dal yn edrych yn smart, mae mor gywir. Ryan Jones fyna, ni'n gweld a'i gefen ato ni. A Hayden Lloyd, rhif 2-1-5. Heffer, fach wyt ti'n abod yn dda iawn? Ie, mae digwydd bod perthyn bach i breeding ni de, ond mae effer tisha, mae yna dipyn o bwr yn ono. Sy'n ni'n meddwl falle da meffer tisha eitha am pipo lot arni. Effer Tecwyn? Wel, mae effer Tecwyn, mae mor bwerus. Mae'n effer fydd yn... Tecwyn sy'n cael ei fyd. Tecwyn wedi mynd â hi. Mae mor gywir yn dwi yma. Mae'n job roi bair ni, achos... Adi. Mae'n effer yn wedig at haf nesaf, fydd i... Mae'n mynd i gael sport yn ei trwy'r haf, heblaw bod e'n gwerthu ddeilan fan hyn wrth gwrs. Ac fydd i'n effer fawr dda fan hyn blwyddyn nesaf hefyd, ynddo fe? Bydd yn sicr. Sym dwywaith amdani. Wel, a beth oedd pencampwriaeth arbennig. Ni wedi cael gledd man adrannau'r heffrod yn y beef ifanc, y baby beef bore yma. A llongorchiadau i Tecwyn. Arbennig iawn. Diolch i ti, Berwyn, am dy gwmni hefyd. Diolch yn fawr i ti. Wel, mae'r Ffair Aeaf sicr yn wledd i'r llygad. Ac un o'r llefydd dwi'n mwynhau fwyaf yn y ffair ydy'r neuadd garcas. A dwi'n cael cwmni, un sy'n gwybod y cyfan am garcas, Gareth Evans. So ni'n mynd i fod i'n gwybod y cyfan yn de? Mi wyt ti, achos wyt ti'n prynu gwertheg ac wyn i Castell Hywel. Ynddo, dwi'n prynu yn wythnosol, dyn ni'n prynu gwertheg o'r ffermydd a dyn ni'n prynu'r wyn allan o'r llawdau. So, dyn ni'n gwybod beth mae prisiau yn neud a dyn ni'n edrych am cig o safon yn wythnosol hefyd. Ie, a mae'r safon ucha yma'n y ffair bob blwyddyn. Ti'n gwybod beth, mae'n anodd credu, mae'n gwella o hyd o hyd. A ti'n meddwl, sut bod ni'n gallu gwella, ond mae yn gwella, ran safon y carcasses a'r anifeiliaid sydd yn fyw yma hefyd. Ie. A dyn ni'n edrych ar y sengle fan hyn, maen nhw'n beirniadu fel sengle a fel pare, sengle di hain. A wyn fel tex, lot o wyn cyfandirol sydd gen i fan hyn, ie? Lot o wyn cyfandirol, a pan mae ti'n gael y siep, mae'r goes yn llawn, mae lawr y loen yn de, ac i'r ysgwydd yn de, so mae gen ti lot o wyn cyfandirol. Mae gen ti'r brydiau cynhenid hefyd yn de, a beth sy'n bwysig i fi ydy bles sydd yn y cig yn de. Bod gen ti siep, ydy'r bles yna, dyn ni ddim yn siŵr. Ie. Achos ti'n rhoi hwnna yn y siep yna ar bles, a diwedd wedi. Negwyd, ond mae lot yn coginio wyn y gyfan, so mae pobl yr ariannu'n yn cwcio y saddles yn dydyn nhw, ti'n gwybod? A dyn ni'n mynd lawr y res fan hyn, mae'n ambell i gerdyn, ond ar y cyfan,
Be mae'n beirniad yn chwilio amdan Lenny, ydy'r siep a falle mae'r cyfandirol sy'n mynd â hi falle? O, y cyfandirol sy'n mynd â hi, achos ti'n beth sy'n bwysig hefyd, ydy'r lledd allan, y canran maen nhw'n lledd allan. Mae rhan fwy o'r rwy'n ma'n lledd 50% yn ydyn nhw, neu yn well na hynny. Ag so mae gen ti y canran o'r cig i'r asgwrn, ti'n gwybod, ynddi? So'r cig sydd yn bwysig, ynddi? So, os fysa oen, dedwn ni 50 kilo yn fyw, a bod o'n lled allan, be fysa ti eisiau fel lled allan wedyn? Os o'n 50 kilo yn fyw, ti eisiau fod 25 kilo, 50% yn edrych amdan, ynddi? Ond dydw i gyd yn neud o, ond mae'r rwy'n yma, rhan fwy o'r rhain, di chael dros 50%. Ond ti'n misio ein rhy drwm, ti'n gwybod, ynddi? Achos mae dy joints ti'n mynd rhy fawr wedyn, yn dydyn nhw. A wedyn mae graig y tŷ, neu dyn y tŷ, dyn ni gofio bod. Ofalus, Gareth. Ie. Mae nhw sy'n handlo, a nhw sy'n prynu o'n, ti'n gwybod? Ie. Ond mae yna oen arbennig iawn. Hwn ydy'r pencampwr y single iddo Arwel Evans. Ond mae hwn, mae yna led yma na'n does? Wel, ti'n gwybod be, mae fel barel yn dio, ti'n gwybod? Achos dechrau di'r cig sydd yn y goes yma na, mae o'n bwldio llawn dydi, mae llawn lawr y rymp, lawr y lwyn yma na, ag i'r ysgwydd yn de. Wel, mae'n loen perffaith yn dydi. So ti'n torri hwnna fyny roed o'n y freezer, so ddim mynd yn bell o'r tîn, os ydy? So ni'n roed o'n y freezer. Ond ti'n gwybod be, fe ni'n torri rwy'n ma fyny blynyddoedd yn ôl, ynddi? A ti'n gwybod, mae'r sene yma, ynddi? Mae'n rhaid gallu bod rhaid dene. Ond mae'na drwch o gig yma, ynddi? Os ydym yn credu. Fel beli porc os i gyd i. Dwi wedi cael brecwast, yn barod am ginio fan. O'n i ar draws i fan hyn, Gareth, ac mae gen ti'r pare ochr yma, yn does? Ti'n gwybod be, dwi'n credu bod hwn yn fwy o dasg neu cael un oen, achos ti eisiau dau sydd yn matio i gilydd yn oes, ti'n gwybod? Ac bod nhw'n edrych yn fyw, yn debyg, a ti eisiau nhw ledd allan, ti ar un pwysau a ti ar un gredd. Ti'n edrych ar y gredd fan hyn, sef yr E3L, wel, dyna dy'r top gred mewn carcas. Dyna di'r target i bawb gael E3Ls. Ie, y 3L, ti'n bod, ynddi, ie. Ac o ti'n dweud, mae'n fwy o gamp, ac falle gyd i un, falle bod yr oen gore yma, ond os di bartner o ddim yn iawn, di o ddim yn mynd i ennill. Gen ti'n par wedyn, oes, ti'n gwybod, a chwarae teg, pwy bynnag o'n berniadu, maen nhw wedi cael y per perffaith fan hyn, dyna nhw, ti'n gwybod, mae'r ddau oen yn E3L, a ti'n gwybod fe, gen ti mond 0.3 o wahaniaeth rhan pwysau. Dio ddim byd, na dio? Dio ddim byd, na di, so, ti'n gwybod, mae rhywun, pwy bynnag sydd wedi, getos yn syn yma na'n le, ti'n gwybod, mae wedi cael y job yn reit, yn dydi. Bendigedig. Felly, Gareth, un o'r un i ni fynd adre heno. Neis iawn. Ond gyd i dalu me ddau. O, dala i, a dorio fyny ti. Diolch yn fawr. Diolch, Gareth. Croeso. Nôl am anghylch y defed, ymhen campwriaeth y Bryndia Mynydd ac Ucheldir Pyr. Michael Owens, Glan Tre Pontchan sy'n beirniad i Dylan. Nawr te, beirniad sy'n brofiadol iawn wedi ennill y brifan campwriaeth 1-4 gwaith yn y gorffennol. Yndi, mae'n brofiadol iawn, mae o siŵr fo'n gwybod iawn be mae'n edrych am. Swn i ddim yn dychmygu, bydd yn gosraffu llawer amser, dweud y gwir meinir. 3 ffar sydd da ni, Anwen? Mae'n cael gres i drad, fydden ni'n gweud. Ac bod e'n gwybod beth mae o'n hoffi, mae rhaid edrych arno nhw fel par, yn does e? Mae'r cydbwysedd yn bwysig, ni wedi gweld y pwysau rhain yn gynt ddoi. Mae'n anodd dewis a dethol. 3 Cymro sydd yn y ras. Mae da ni Dan yr Eglwys, Aberhonddu. Mae da ni Godfryd Garth, Ceredigion, a wedyn Jarman Llanidloes. O, ni Ceredigion mae fynd, Anwen! Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Mae rhain yn bars smart o arbennig yn dyn nhw. Wel, fi'n gwybod bydd ar rhywun emosiynol iawn yn gwylio nawr. Yr un sy'n sylwebu yn y cylch yma, Gwyn Davies, Godfryd Garth, Ceredigion. Mae fe yn Liddagre, yn barod a Linda hefyd sy'n wrth y lliw fyna yn gwneud yr arddangos arbennig. Haeddiannol iawn ynddi, a maen nhw'n dau oen arbennig, swn i'n dweud o fan hyn. A chwarae teg mor gefnogol bob amser yn dyn nhw. Sifiot tiroedd o gogledd, Gwyn a Linda Davies yn cyrraedd y brig, a wedyn ni draw i gael sgwrs cyflym iawn gyda nhw nawr. Diolch o galon i chi dau. Chwarae teg i Gwyn a Linda, mae wedi bod yn gweithio'n galed fan hyn yn y sioe o flwyddyn i flwyddyn, a maen nhw wedi wneud i fan hyn gyda'r sifiot tiroedd gogledd. Well, congratulations, Linda. Thank you. What does this mean to you? It just means everything. It's all about farming and producing really good livestock and trying to promote the breed and show the politicians what we really try so hard to achieve.
The Welsh can certainly produce fantastic Welsh lamb. Yes, very much. Very tasty. And you've been working really hard, you and Gwyn, behind the scenes as well, preparing the show in the summer and the winter. It's a lot of work. Very much, yes. A tremendous amount, more than people actually probably know anything about. Lots of things go on in the background. You work very hard, and thank you for everything you do. And I will have a quick chat with Gwyn, because I know we will be quite emotional. Fe fydd Gwyn yn emosiynol iawn gyda'r enillydd. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi, Gwyn. Mae'n rhaid cael gair ddech chi hefyd. Ni wedi bod siarad â Linda, ond anhygoel. Chwarae teg I chi. Na, hyfryd. Nithon ni yn 2010, trydythas Ceredigion, a wedi wneud heddi eto, so... Bach yn emosiynol braidd. Dyna fi. Fi yn torri lawr, llai bethel, fi mor falch. A'r pam, fi'n gweld mam yn edrych yn o fi. Fi Gwyn. Sorry. Ceredigion, prawd iawn O chi. Da iawn chi, Gwyn. Mae'n nadoligaidd iawn yn Neuadd bore da I chi ac yn prysuro yma yn barod hefyd. Mae'r lle yma
y lleoleg perffaith i wneud eich siopa Nadolig. Mae'r cynnyrch yma'n edrych yn fendigedig, yn tynnu dŵr o'r dannedd y bara, y waffles, bore da, pobl waffles Tregroes yn brysur eto bore yma, y gwinoedd a'r gwirodydd, a'r cawsia, a'r siocledi a'r cyfan i gyd. Mae'n gyfle da hefyd i ni sgwrsio efo pobl sydd yn rhedeg busnesa, a mae'n Ngharad Menna fan hyn. Llaeth Breseli wyt ti? Ie, Llaeth Breseli. Does gynnwch chi ddim stondin yma eto nag oes? Be di hanes y busnes i ddechrau? Mae'n uchelgais. Wel, y busnes, wnaethon ni sefydlu'r busnes tua 3 mlynedd yn ôl. Dechrau o'r ffarm yn cyflenwi Llaeth, sy'n syth o'r ffarm yn peiriant fendio Llaeth. A oedd hwnnw'n boblogaidd? Wedd teg. Amser goron ni, just tua cyfnod y lockdown, so pobl yn dod mas, oedd e'n neis i bobl cael dod mas i gael bach o ysgytlau Llaeth ffres, a oedd e'n boblogaidd iawn. A wedyn bob blwyddyn ers ni wedyn, ni wedi trial datblygu fe'n fwy. Ni wedi dechrau cynnyrchu gelato, sef hufen ias eil Eidaledd. A nawr ni wedi agor gelateria bach ar y fferm, sy'n cynnig, a ni'n gwneud te, coffees, siocled twy. A faint o bobl sy'n gweithio i'r cwmni te? Wel, mae tua 8 o ferched ifanc gyda fi wedyn yn gweithio dros yr haf ac ati. Mae trailer gyda ni hefyd nawr yn mas i'r sioe. So fi fel arfer yn mas ar trailer. A wedyn mae'r merched getre wedyn, ond sy'n dal. A dwi'n gwybod bod ti'n gyfarwydd iawn efo stori y cwmni blas y tir hefyd yn dod yn Sir Benfro? Cwmni, wel, arbennig yn Sir Benfro, yn adnabyddus iawn, yn cynnyrchu tato a chennin. Mae'n cefnogi lot o ffermwyr lleol, ffermwyr Sir Benfro. A maen nhw newydd ddechrau gwerthu llaeth hefyd yn un o'r archfachnadodd. So mae hwn yn ddatblygiad, achos da ni'n gyfarwydd y blad, bore da? Iawn. O, mae'n gawl. Wes, maen nhw'n cynnig cawl ma heddi. Bydd yn ôl am sy'n cynno na. Tato a cedyn, mae'n edrych yn dda. Who's making the soup? So we got a local chef down in Pembrokeshire that makes it for us. We had to quickly make some more last night because we were sold out so early yesterday. Really? Oh, well, just y peth ar y tywydd oer ma'n de. Felly mae hwnna'n ddatblygiad newydd. Wedi haf ma, nath nhw ddechrau gyda'r llaeth. Ffatri newydd, cyflenwi llaeth, y broses i gyd yn digwydd yn Nghymru de. Faint o gydweithio sydd rhwng y cwmnïa ta i chi yn Benfro? Mae'n cwmni ni lot yn llai. Mae sawl i ffarm yn gwneud peiriant fendio llaeth yn y sir. So mae'r lefel hollol wahanol i blas y tir. Mae lle i bawb, a mae'n neis bod pob un yn gallu gweithio gyda'i gilydd. A dyma gwmni arall. Wyt ti'n nabod yn dda? Hoff iawn o'r cwmni yma. Bore da, Rodri. Siwmai. Wel, dwi'n licio dod at Stondin Crwst, achos enwedig adeg yma'r bora, achos mae'r silffoedd yn llawn. Ar un, ie. Be sy'n gyda chi bora fa te? So, mae'r donuts enwog, crwst, cinnamon swirls, Portuguese tarts, a vanilla donuts fan hyn. Hefyd mae cookies da ni a brownies ron fan hyn hefyd. So, bach o popeth heddi. A fydd popeth wedi mynd erbyn tua faint o gloch sy'n credu? Gobeithio ni. Erbyn 4 o gloch, eisiau. 5. Mae dod i ffair fel hyn, ydych da chi'n gwerthu'n dda, da chi'n gwneud busnes, ond ydy o'n gyfle hefyd i siarad efo'r cwsmar i weld be mae pobl eisiau? Odi, mae'n neis i cael bach o feedback o phobl a pobl o fel dros Cymru i gyd, really, dim just yn Aberteifi, so a neis bod mas a cwrdd â pawb, so... A ti'n nabod y ferch yma, wyt ti? Ydw. So ni'n cyflenwi crwst hefyd gyda'r ysgytlaeth, so mae'n fraint i ni gael cyflenwi crwst, os maen nhw'n busnes mor arbennig, cartre'n osian, mae'n gweithio mor galed ers 8 mlynedd bellach, chi'n meddwl, ddim sydd yn sefydlu fe. Tîm arbennig gyda chi hefyd, ys e? A'n cyfnogi lot o busnesau lleol hefyd, sy'n really nice. Ac ar wahan i'r danteithion yma, os ni'n dychmygu bod y potiau bach yma'n gwerthu'n dda yn ydig ar gyfer yr hamperi Nadolig ac yn y blaen? Odyn, maen nhw'n un gret. Amser Nadolig, maen nhw'n hedfan mas, so... Mae barti rym wedi cael ei fywyd i hun. Un am ryn. Ydy, mae o. Os na un newydd yma? So mae chocolate caramel spread newydd o mas. Da ni, yn barod am Nadolig. Da chi wedi cael ymateb i hwn eto? Odyn, mae pawb sydd wedi treul e'n lyfo fe, so... A gai ofyn, sut da chi'n bita hwn ar hufen ia neu ar... Wel, dwy. Sgyn ti ddau? So, wel, lot o bethau, really, ar hufen ia neu ar tos, ar crwmped, mi'n licio fe gyda, neu coginio gyda fe. Achos mae'r ddau ohonoch chi, nid yn unig yn gwerthu fel hyn, ond da chi di arall gyfeirio, mae gennych chi sianela YouTube hefyd yn does? Mae un gyda ni, wes, yn bendant. Sym yn gyda chi tos? Chi ar y blaen ar un te? Go ha. So yn rhannu stori ffermio wedyn. So
Ni'n gwerthu'r cynnyrch yn amlwg o'r ffarm, ond un peth arall sy'n bwysig i'r gwestai, dwi'n rhannu'r stori ffermio. A mae YouTube yn ffordd berffaith o wneud na, so wnaethon ni ddechrau un lenni. A mynd yn dda hyd yn hyn. A lle ni'n diffindio di? Mort Grange Farm yw enw'r sianel ar YouTube. A ti ar Instagram hefyd? Instagram hefyd, ie, Llath Bryseli. A beth yw'r enw? Llath Bryseli yw'r busnes, so mae'n un hunan Welsh Cakes and Wellingtons. Welsh Cakes and Wellingtons. Sio'r Cymraeg Cymraeg. Wel, arferchog, a gobeithio wir y gweld eich ti'n fuan iawn efo dy stondin dy hun? Gobeithio, ie. Na'r uchelgais. Pob hwyl i ti, a pob hwyl i Crws a Rhodri heddiw ma'n gwerthu. Reit, llwya wan, ia? Ie, amdani. Wel, dyma ni pencampwriaeth yr heffrod sydd gyda ni ar eich cyfer chi fan hyn yn adran y beef ifanc, y baby beef. Ac yn y pencampwriaeth yma nawr, Berwyn, i ni'n mynd i weld pencampraig y brydiau cyfandirol, cynhenid a hefyd y dosbarth ffermwyr ifeg. Mae yna dair heffer gyda ni nawr fan hyn, yn does? Felly, pwy sydd gyda ni nawr o'n blaenau ni, yr hefferddi mae ni'n weld fan hyn? Sally Lloyd sydd ar hefferddi Gymraeg, de. Nath ennill y natives, yna fe. A mae yna Tecwyn Jones wedyn, wrth gwrs, da'r effer limousine cyfandirol, Croes. Ac Gwion wedyn, sydd gyda'r pencampraig yr ffermwyr ifanc, effrod y ffermwyr ifanc. Ac ni'n gweld heffer Tecwyn yna, mae'n glamp o heffer smart ac yn... Mae'n hyd da, mae stretch da iddi, ond wrth gwrs mae'n gywir eithriadol hefyd. Sim lot o fe ni, mae wedi troi allan i perfection da Tecwyn, mae wastad yn i fod yn onest, ynddo fe. A dwi'n meddwl fydd y beirniad Richard Evans o ardal Castell Newydd Emlyn, Llys Gwernad Castell Newydd Emlyn. Dwi'n meddwl fydd Richard yn hir iawn yn y bencampwriaeth yma, na fydd Berwyn. Na fydd yn sicr, na. Mae'n ei bod reit slic trwy dydd i fod yn deg iddo fe. Mae'n siŵr eith ati i wneud i benderfyniad yn gos ydyn. Mae rhywun yn tybio fan hyn nawr. Wrth i fe gamu nôl ac un edrychiad arall ar y tair. Ac ni'n gweld fyna pwer yn dyn ni heffer Tecwyn tu ôl, Berwyn, ti'n bod? Ydy. Na, mae yna pwer, mae'n cario'r pwer lan trwyddi. Mae yna ben smart, mae'n cario'r pwer lan dros i loen. Tecwyn wedi dod i'r brig. Llongfyrchiadau mawr iawn iddo fe. Yr heffer fuddugol yn adrannau y beef ifanc yn Ffair Aeaf 2024. A Gwyn Tecwyn yn deud y cyfan. Llongfyrchiadau mawr iawn iddo fe. Wel, ni'n gwybod, Berwyn, mae Tecwyn sydd wedi cipio pencampwriaeth yr heffer yn yr adrannau beef ifanc bore yma nawr a'r beiriad Richard Evans wedi mynd am i is bencampwr. Ie, sef Ryan Jones, T-Shaf, o'n i'n fel tafel ni, ddim ar ddwy, bod nhw wahanol seis, maen nhw yr un teip o anifel yn ydyn nhw. Ydyn, maen nhw. Ydyn, maen nhw'n wir. A Richard wedi gwneud gwaith da ar y teg, felly dyna ni, Tecwyn Jones i'ch atgoffa chi gyd unwaith eto yn cipio pencampwriaeth yr heffer yn yr adrannau beef ifanc. A Ryan Jones yn mynd ar is bencampwr. Llongfyrchiadau. Tecwyn, mae'r wên yn gweud y cyfan ychan. Llongfyrchiadau, Croeso. Diolch fawr iawn ti. Beth yw hanes hon, Tecwyn? Di facu adra. Mae chwaer yma heddiw, mae hwnna'n gyntan yr homebred clash. A dyn oedd hi'n cael ail thefnos yn ôl, ennill fan o. Yr Supreme Baby Beef Champion yma. A dyn oedd hi'n Arlington yr fus yn ôl ac oedd hi'n reserve fan o. Mae'n reit special yn dwi? Di, eitha, mae'n gywir yn adwy. Andros o dop a bethau, mae'n gywir iawn. Beth yw'r gobeithion wrth i ti edrych ymlaen at y pencampwriaeth fawr, y pencampwriaeth sydd i ddod? Dwi'n ni weld, ni jyst trengorat o fan o. A dyn, mae'r bystych fan, dwi'n siŵr erbyn y champion bystych wedyn ni, overall baby, dyn, Yw'n nhw mewn bach wan, a dyn mi'n neud yr effer arall yn barod o wan. Wel, lot o waith, Tecwyn bach. Lot o waith, gadw fynd. Golew ti. Yw i yma i'w gwerthu hefyd nes ymlaen? Ei thriau, a blaw i ffyn o fris yna fod os ni'n gwerthu. Ei wylio werth i fus a neith i wneud pris iawn ti. Yn union. Wel, be bynnag ddaw. Dod nôl at flwyddyn nesa. Wel, yn union. Be bynnag ddaw, dymuniadau gorau ti. A llongwyrchiadau, Tecwyn. Diolch ti, Ifan. Thank you. Wel, erbyn hyn dwi'n crwydro yng Nghnestrwydd Niad Morgannwg a dwi wedi ffindio fy arwr, wel, dau arwr os rhywbeth, Alan Eleidir a Bob McKee. Ei, ti'n arwr i fi hefyd, na wedyn pan ti'n dynwared, fi'n de? Ges i faswm beth i'n fi oedd hwnnw, Alan o hwnnw. Da chi'n iawn o'ch dau? Da iawn, diolch fawr. Da iawn. Bob yn dweud
A mae'n gorwedd, mae'n ifydd iawn hefyd, Bob. Sa fanna. Reit, Alun, beth sy'n mlaen fan hyn heddiw? Ie, wel, lansio llyfr, yr ail lyfr yn nghyfres, diolch byth am Bob. Bob, cyd-defed ydi Bob ydi, a mae o, os lici di, y wyneb cyfeillgar gweithgor iechyd a diogelwch ar unrhyw ffarm, really. Right. Os da ni di sylweddoli, ynde, pa mor bwysig ydi gael y neges allan mewn ffordd bach mwy cywrain a jyst rhybuddio bobl a beio bobl a beirniadu bobl am y damweiniau sy'n digwydd yn gyson iawn mae'n ei ofn ar ffermydd. Lot rhy amal, mae yna stori o'n erchill o hyd yn does? Mae yna 1% o'r gweithgor cyhoeddus yn gyffredinol yn cael 20% o'r damweiniau, ti'n bod. So ni ydy'r diwydiant peryglar hyn o bryd. Felly rhan o rôl ni fel partneriaeth diogelwch ydy ffendio ffyrdd yn bach mwy cywrain falle o gael y neges drosodd. A sa ddim byd cryfach ynddo, na plentyn yn dod adra wedi bod yn yr ysgol, darllen y llyfr yma falle, ac yn dweud, ti'n siŵr, Dad, bod ti fod i yrru'r quadbike na heb ddim helmet ar dy ben, enghraifft neu rhywbeth fel ti bod, ynddo? Ie, mae'n ffordd gynnil, ond clyfar iawn, achos mae'n hitio adre'n sydyn iawn, os di plentyn yn cwestiynu be mae dad yn neud, neu mam yn neud, mae'n syncio fewn yn dydio. Mae o, a hefyd, da ni yn meddwl felly dydan am y genhedlaeth nesaf a'r gobaith ydy y byddan nhw yn tyfu cymryd yn ganiataol y negeseuon diogelwch yma, ti'n bod, ynddo? Felly pan byddan nhw yn ffermwyr i hunain, a da ni wir yn gobeithio y bydd na ddyfodol llewyrchus iddyn nhw, y byddan nhw'n diogelech na'r genhedlaeth flaenorol, ynddo? Felly, dipyn o lansiad o fan hyn heddiw, mi oedd Hywir Anca Davies i bod yma, wrth gwrs mae o'n delio gyda materion llifogydd heddiw, felly mae Gian Marco Curado, un o'i swyddogion yn dod yma, un cynorthwyon i lansio am 10 o'r gloch, felly da ni'n edrych ymlaen yn arw ar gyfer hynny. Ac wrth gwrs hefyd, lot o bethau eraill, da ni wedi bod yn mynd i ysgolion hefyd gyda cyferiad o'r enw a fyddi di'n gyfarwydd o fo, falle'r Welsh Whisperer. Mae'n oed i bod wrthi, dydi o di? O, hefyd yn mynd ar negeseuon ma mewn fel rhan o weithdau mewn ysgolion lle maen nhw'n canu ar bwnc diogelwch ac yn y blaen. So mae gen ti Welsh Whisperer, mae gen nhw ti fel llys genad, a mae gen ni awdures go arbennig hefyd wedi sgwennu'r llyfrau. Wel, pwy well ynddo na Bethan Gwanas sydd yn ferch ffarm i hun o fferm y Gwanas ar gyrion y Brythdir, Gerl Dolgella, lle un o'n prif awduron plant ni, newydd ennill gwobr i'r perwyl hwnnw, lle. Wel, fe o'n i ddigon lwcus i pherswadio hi i wneud, i ysgwennu'r llyfr yma, ac mae o, a Sian Williams wedyn yn cynllunio'r lluniau, mae yna pysleg a bach o bose ar y diwedd hefyd. Felly digon o bethau wneud, dwyieithog hefyd, lle de, achos da ni yn cydnabod bod ni yn ddiwydiant ac yn wlad dwyieithog, lle, ond wrth gwrs yn blaenoriaeth i'r Gymraeg bob tro, de. A dwi'n licio mae yna catchphrase, mae'n bwysig arw catchphrase yn dydi, fel diolch byth am Bob. Mae'n bwysig yn dydi o. Mae o, a dwi'n gobeithio, mae dyna fyddwn ni ddeud yn hytrach na biti neu fysa Bob yma, ynddo. Nollol. O hyn ymlaen, lle. Wel, diolch byth am Bob, a diolch am Alun hefyd, a diolch am y gwaith da chi'n neud. Pleser gael sgwrs. Diolch i ti, Eron, fel arfer. Pob lwc yn y sioe a joia, gweddill y dydd. Diolch yn fawr.
Mae pethau'n dechrau poethu llythrenol nawr ynghylch y defed gyda phencampwriaeth adran y brydau cyfandirol. A llynedd, enillwyr yr adran yma aeth ymlaen i ennill y brif phencampwriaeth. Felly Anwen a Dylan, mae'r arddangoswyr achos i peintiau nawr oherwydd petai nhw'n ennill hwn, fe allan nhw fo'n beryglus iawn yn y brif phencampwriaeth. O, gallan yn sicr. Mae'r pwysau yn cynyddu wan, achos mae'r brydau cyfandirol yma wastad a cyfle gwych i fynd ymhellach. A mae'r safon heddiw yn arbennig. Fel mae hanes yn dweud, yn dweud, mae nhw'n gallu bod yn beryglus iawn yn yr adran yma, achos beth sy'n mor arbennig am y brydau cyfandirol maen nhw yn y beltecs, a'r texels, a'r texel glas, pa maen nhw'n gwneud mor dda? Mae'r rhain wastad wedi sefyll allan i fi. Yn ffeiri cig ni, yn dyfa? O, wrth gwrs, o ran pennau smart ac yn llawn cig o'r ysgwydd nôl dros y loen. Ti'n edrych ar y cysondeb sydd yma heddi. Maen nhw'n llawn cig a dyma beth mae'r cigyddion eisiau. Ie, na da ni y beiriad mae glywed nawr yn tynnu'r rhestr fer. Ac dyna beth yw'r ffair yn bwyty, dathlu cynnyrch Cymreig ar ei orau. A hefyd, mae yna dipyn o drafod gwleidyddol wedi bod ar hyd y maes yn y ddoi hefyd, Dylan. Oes, mae'n debyg bod y Llywodraeth Cymru wedi gwrando i ryw raddau ar y ffarmwrs a maen nhw wedi gwneud newidiadau i'r cynllun cynaliadwy ffarmio. Be mae ffermwyr yn falch iawn o glywed yw bod 10% cod oedd yn orfodol wedi diflannu nawr. Mae yna dipyn o fanylion eto i ddod, ond ni wedi cael rhyw fras cynllun a dyna beth yw un o'r penawdau, yn dyfa? Ia, hwnnw oedd y peth pwysica dwi'n credu. Hwnnw oedd yn pryderu neu'n achosi y pryder mwyaf i'r ffarmwrs. So, jyst yn hapus iawn bod nhw wedi newid hynny. A Anwen, busnes y cod yma, fel mae'r ystadegau'r Llywodraeth yn dangos, bethau ni'n plannu 10% o god, 4.7% o garbon o hwnna'n mynd i ymsugno, ble mae'r pryddoedd ni yn ymsugno 97% o holl garbon y byd. Edrych ar beth i ni yn gyflawni'n barod. Mae ffermwyr Cymru yn gwneud jobyn ffantastig o wneud y gorau allan o'n tiroedd ni, a'n glaswellt ni. Byddai'n gret ar rhai gwledydd eraill yn gallu gwneud yr un fath. Ond y Llywodraeth yn amlwg wedi gwrando ar y ffermwyr a dyna beth oedd neges dirprwy prif weinidog ddoi Hywyr Davies. A nawr, nôl fan hyn yng nghylch y defed, dwi'n credu bod na symudiadau wedi bod. Os Anwen? Mae'n twymo ma nawr yn dweud. Ydy glei? Mae'r pethau'n cael ei... Mae'r wyn yn cael ei tynnu mlaen fesul un. A dwi'n meddwl, fel mae'n edrych ar hyn o bryd, mae teulu'r Gitos, Bryndi, Powys sydd wedi mynd ar bencampwriaeth. Dwi ddim 100% eto, dwi'n rhywbeth ddim yn nwylo yr arddangoswyr, ond mae'n edrych fel ni nawr. Mae wedi tynnu nhw ymlaen, so mae'n edrych yn debyg iawn, dydy Meinir. A maen nhw'n edrych yn special, dweud y gwir. Mae'r ein yn bar cyson iawn yn dyn nhw. Maen nhw'n debyg. A maen nhw'n cael ei trimio yn debyg iawn i'w gilydd. Berffeth yn dyn nhw. O, ydyn. Lot o bampro, byddwn ni'n gweud. O, hwnna yn wir, ydw e. Maen nhw'n edrych o fan hyn. Maen nhw'n edrych o fan hyn, fel sy'n nhw'n matcho mwy na thebyg yn well na'r rhai o'r lleill, dweud y gwir, sydd yn bwysig. A fel dwi'n meddwl, mae teulu'r Gitos yn enillodd pencampwriaeth y carcas y pare. O, chwarae teg. Felly maen nhw'n cael sioe i'w chofio, ydyn nhw, Anwen? Maen nhw'n deall eu gwaith, fydden ni'n deud, wedyn chwarae teg. A mae'n anodd iawn gael nhw'n barod ar amser cywir. Ni'n gweud hyn am gwartheg hefyd. Mae'n anodd cynnal nhw o'r sioe haf i'r sioe geian, dwi'n chwarae teg. Ie, fel na mae hi. A wedyn teulu'r hol o Gaer Lywelydd yn ennill y gil wobr, Dylan. Chwarae teg. Teulu arall adnabyddus iawn yn y cylch yma. A 2 oen nais iawn eto yma la. 97.5 kilo. Diolch o galon Anwen a Dylan. Na i fynd i weld sy'n ma teulu'r Gitos yn teimlo wedi cipio'r bencampwriaeth yma, achos mae'r bencampwriaeth yma yn un bwysig iawn. A maen nhw'n gwybod hynny, tipyn o waith eto i ddod i nhw felly i baratoi ar gyfer y camau nesaf. Llonggwarchiadau, congratulations! Thank you very much. That's amazing. You're having a good fair. Yeah, very good. Yeah, we had won the champion peers. In the carcass? Yeah, so we're fingers crossed a bit for this today and it's come together. Might be doing the double. I don't know. This is good enough, I think. Yeah. This amazing achievement. Oh, thank you very much. And winning this class, this section, is a big one, isn't it? Yeah, well, we got out into the championship with the Baltics last year and we didn't quite, we were reserve. So this year is one step up, so we're really happy. Yeah. What does it mean to you after all the hard work? I don't know, we just
keep coming back, keep supporting it. Been doing it ever since we've been kids. So, yeah, it's important everybody keeps doing the same, I think, and keep it going. And it's like a drug, isn't it? It is, absolutely. Addictive. Yeah, you wonder why, but... But it's worth it now. Yeah, it sure is. Yeah, Congratulations, brilliant. Mario. Thank you. Da Cheers. Cofiwch am yn cystadleuaeth ni cyfle i ennill taleb gwerth campynt i wario yn eich siop cigydd lleol. Gwyliwch y fideo ar y wefan ac atebwch y cwestiwn yma. Am faint gwerthwyd Phoenix, prif bencampwr gwartheg Ffair Aeaf 2023? 5,000 a champynt, 7,000 ta 8,600. Mae'r rheola ar y wefan ac mi fydd y gystadleuaeth yn cael 9 Mawrth am 4 o'r gloch. A mi fyddwn ni'n cyhoeddi enw'r enillydd ar y rhaglen uchafbwyntia nos Sul. Wel, dosbarthiadau bydd ifanc sy'n cadw fi'n brysur o hyd fan hyn ynghylch y gwartheg ac i ni yn symud mlaen nawr at y bystych am Andrew Davies o Landeisant gyda fi'n gwmni. Bore da i chi, Andrew. Bore da i chi. Chi'n cael diwrnod da, Andrew? Oedden so far, enjoyo so far, wrthyn yr heffrod. Ie. Classes da iawn ma. Yn dod e safon arbennig, Andrew. Bendigedig, war y teg. Mae'n glod i'r boes, mae'n ddod nhw mas fel maen nhw'n... Am y siwt safon da rhaid trw fel y fe. Ond, na, good, very good. Soniwch, Andrew, am yr hyn i chi'n gadw gatre, achos i chi'n cynhyrchu lot o wartheg. Mae pobl yn ei troi allan yn y ffair a mewn sioia tebyg i hyn. Wel, wedi bod, bydd neu fwy na ni'n neud nawr. Chybod, jyst trio cynhyrchu da stor, chybod, weddol ddechau, os ni'n gallu. Ond, a dim ware bach yw cynhyrchu'r dain. Mae cost a'r gwaith sy'n mynd mewn dyn nhw. Mae gwaith sobor i gael nhw mor dda hyn. A mae colledion yn y job, chybod, so mae rhaid cymryd da'r gwael da'i gilydd wedyn, chwal o fe. Faint o warthed magi sydd da chi ar hyn o bryd, Andrew? Ti'n gymaint e buod, mae rhyw 75 dyn ni wrth rhywbeth fel ni, chybod, na, so ni'n... A rhai cyfandirol i gyd, neu? Ie, chybod, blue crosses, limb crosses, rhywbeth fel yna, chybod, ie, di byd... Ac yn croesi efo tarw lim i chi, neu? Tarw lim a mae tarw glas dyn ni, Ie. So, ond... Odi, achos mae'r heffro'r glas nawr, mae dyn nhw'n trio eisiau prynu'r eini, a wython nhw cadw nhw man unwaith o'ch, bod wrth gwrs, yn union. Fel dichod magi fel, ond diwn ni ddim heb i ofid, wath y gofid, ni'n mynd mwy mewn i'r eina chi'n mynd, llai o lath sydd gyda'r buwchod. Siwr iawn. Diwn ni ddim yn gweithio bob tro, ond na fel mae'r fel ta'r marced y moyn nawr chwel fe, ond na war i teg, ond mae siow dda o loi mes e. Welon ni safon arbennig yn yr heffrod, a mae yna ddosbarth eithriadol o grif yn un nawr yn adran y bystych bydd ifanc. Ni'n gweld Richard Evans wrthi'n berniadu, Andrew. War i teg. Oes, mae yna safon fan hyn nawr, yn dod e. A chybod, chi'n edrych yn nhw, mae lot o'n nhw'n debyg iawn fel y fe. Chybod, mae lot blynyddau nôl, chi'n gweld oedd un da, felly chi'n aros mas. Nawr, felly bydd clas o 10, dych chi bydd 6 o'n nhw, ddigon da i ennill. Yn union. Na'r job le chi'n mynd wedyn, chwel y fe. Wel, ynddo fe. Ond na war i teg, ond... A mae'r boi, fel o'n i'n gweud gyda, mae'r boi sy'n berniadu, so chi'n mynd i wneud ffrindiau, so mae rhaid chi'n neud beth chi'n feddwl, a dim ond y fe blesio unan, fydd y job yn iawn. Yn union. I chi wedi berniadu yma? Do, blynedd yn ôl, do. Ond dwi ddim, mae'n hawsach berniadu o tu fas. Mae'n haws iawn i berniadu o tu fas, mae'n rwydd iawn, ond cefwch chi'n mewn yna, mae'n gallu bod yn unig iawn ar y sorbeth. Siwr o fod, ydy. A ddau credu bod e, Andrew. A bob un yn dechrau edrych yr un beth. Chi'n iawn, mae digon ar ni'n judge fe bob tro tu fas, ond na, war i teg, ond a mae rhaid rhywun i wneud a dwi ddim job poblogaidd iawn, os ddim lot y moyn wneud dwi ddim yn, so chi'n mynd i blesio pawb o'r chi. Dim ond plesio un, ewch chi mwyn dosbarth? Chi'n iawn. Dyna ni Richard yn camu nôl ac yn edrych unwaith eto. Mae wedi gwneud gwaith gwych heddi. Mae wedi bod yn drwyadol, ond mae wedi bod yn slic iawn hefyd. Odi, war i teg. Mae wedi dilyn y teip mewn moyn. A fi'n credu bod wedi bod eitha lwcus mor belled. Mae da me wedi lyco, wedi bod mewn. A mae'n neud y job gymaint yn rwyddach i chi wedyn, chwal o fe. Wel, Aled Roberts fyna'n tywys a Elgan Tinant drws nesau iddo fe. Wedi. Ido Machneist Elgan, a ni'n gweld Wendy wedyn drws nesau Elgan. Harry Stamp wedyn ni'n gweld y crwt ifanc yn illodd i ddosbarth yma ddoi, a wedyn oedd e hefyd yn ail yn trinwyr ifanc, y young handlers ddo. Nes i weld ni ar y teledu nithwr. Do, rhaid Harry. O, diolch i chi am wylio nithwr, da iawn.
O'n i'n meddwl un gair da mewn i chi fel yna. Mae'n gret i weld y to iau wrth gwrs. Mae'na ferch ifanc hwnna drws nesaf. Mae'n gret i weld nhw. Wel, cwrs, nhw yw'r dyfodol, efe, so mae rhaid nhw i stico wrthyn nhw, chwel, efe. Ond mae'n pwyso a mesur a tipyn o ffordd i fynd o hyd, dwi'n meddwl, yn y dosbarth yma. Felly, Andrew, am y tro, diolch i chi a diolch nôl ato ni i weld pwy eitha hi yn y dosbarth yma i'r bystych beef ifanc. Gret. Dwi yn y shed foch, a dwi o'n wedi gorfod, mae'na bech o densiwn yma, mae'r prif bencampwriaethau wedi cyrraedd, a mae pawb yn gyffroes iawn. Dwi wedi cael cwmni rhywun arbennig iawn, Owen Morgan, o Myrddin Heritage. Ti'n iawn heddiw? Iawn, diolch. Iawn, ti'n cadw'n gynnes? Ydw, trial. Mae ddigon oer, ond mae'r tensiwn sydd fewn ma'n cynnesu ni. Odi. A dwi wedi drysu'n barod yma, achos mae'r pare sydd gen i gyntaf, prif bencampwriaeth y pare, a mae yna sawl par, mae yna wahanol fridiau, mae yna wahanol bwysau, a mae nhw'n cerdded ymysg i gilydd yn bob man nhw. Odyn. Rob Evans o Geredigion sydd yn beirniadu. A mae wedi bod wrthi ar spel, mae'n wedi bod allan gen fo, ond sgynna'n dal ddim syniad lle mae o'n tueddu i fynd ar y funud, Hwen. Be o ti'n feddwl? Na, i fi mae'r pit trains yn sefyll mas. Chod y seis yn nhw, a cefnau nhw mor fflat i gymaru a chod rhywbeth mwy traddodiadol. Ie. Ac yn amlwg, dyn ni'n edrych am y par i fynd i'r cigyd ydyn ni, a mae'r moch mwy yma, mae sy'n o'r gyfer bacwn. Ac mae'n anodd gwybod beth mae'r beirniad eisiau, yn dydy? Ie. Ond rhywbeth am y chwrdd fel y butcher, y bryd Cymreig neu bryd pit train, maen nhw'n, sefyll mas. Wyt ti'n delio mewn cig ac yn gwerthu lot fawr o gig efo dy gwmni. Ydy'r gen ti waniaeth mewn siŵr rhwng pit train, mae'r siap yn y pit train, y blas, falle mwy yn y Cymraeg? Ie, fi'n credu mae blas mwy gyda rhywbeth sy'n tyfu'n yr afach, falle fo fwy traddodiadol, ond yn 2024 mae eisiau'r mysl yn o'r carcass, yna ble mae'r pit train sefyll mas. Yn hollol. A ti'n gwybod be, mae'r beirniad wedi scamu'n ôl yn eitha sydyn. Mae'r rhibannau gen y noddwyr. Reit te, wyt ti'n mynd i roed ben ar y bloc? Dwi'n licio'r dywediad yna. Mae yna beat trains allan, eiddo Myrddin James, ond lle dyn ni'n mynd? Ie, wir i'r gornel. I'r pit trains mae'n mynd, hefyd. Eiddo Myrddin James o Geredigion. Mae Geredigion yn deall sydd i fagu moch. Odyn, ie. So dwi'n mynd... Mae'n anodd gweld lle mae'n mynd nesaf. Mae'n gymaint o foch ar ei lle yma. Lle mae'r gil wobr yn mynd i fynd sgwni. Dwi'n gwybod. Lle mae'n mynd, mae'n anelu am y gornel eto fan hyn. Lle mae'r gil wobr yn mynd. Alla i ddim a deud ar y funud. So mae'r... 1, 3, 4. Ie, wir. A'r ail wobr, os dwi'n iawn, hefyd yn mynd i Myrddin James. Ie, ni ddigon reit. Gil wobr i Geredigion hefyd. Mae yna gymaint o ffrindiau'n danos moch i gilydd yma, oedd yn job gweld pwy oedd bia be yma. Ond Myrddin James felly o Geredigion yn cipio'r brif wobr a'r gil wobr efo'r pit trains. Wel, lwc yn credu.
Wel ie, croeso nôl ato ni felly i adran y bystych fan hyn yn y dosbarthiadau beef ifanc. Andrew Davies sydd gyda fi o Landdeusant yn gwmni wedi berniadu yn y ffair ac wedi cynhyrchu stoc o safon i ymddangos yn y ffeiri yma dros y blynyddoedd hefyd. A dal wrth gwrs yn ffermio flat out ac yn cadw gwartheg beef yna. Mae Richard Evans y beirniad, Andrew, wedi dechrau tynnu nhw fewn i'w trefn? Odi, wedyn ni, mae sio wedi penderfynu le mae moyn mynd siwr. Ond mae chywaith, bydden ni'n meddwl, mae clasyn, mae lot o dda'n debyg iawn yma, bydden ni'n meddwl. Ond mae wedi watchan nhw'n cered rown, chybod, am idea ag beth mae moyn nawr siwr fod. Mae wedi tynnu Eidon Penny mewn i'r safle cyntaf. Mr Muscle yw enw hwn. Ydy, Eidon pur lim bydden ni'n meddwl siwr, ond mae'n Eidon da iawn i weld. Ydy, mae e'n wir. Wrth gwrs, y bridiau cyfandirol sydd gyda ni wneud, felly mae yna las, lim, a bach o Charlene, ambell un ma hefyd. Ond lim a glas Brydeinig yw'r rhan fwyaf yn dyfe, chybod, yn dyfe. Neu ambell un pyr fel i chi'n gweud. Odi, celwch chi, byddai chi fynd i ffindo lot o Charlene, byddai chi fynd i'r Alban jyst y bod nawr fel fe, chybod, mae'r un i yn wyso fwy na beth i ni'n wyso, especially yn part le i ni, os dim lot fel yn wyso Charlene, chybod fe. Fel mae Eidon tinant, falle yw'r unig un o twtio o Charlene. Ie, bydden ni'n meddwl, falle, a pan bod nhw, chybod, maen nhw dda neis iawn. A maen nhw'n da o bwysau, chwel, chybod, maen nhw'n dod, chybod, i gynnyrchu da, maen nhw'n meddwl lot, y gynta gyd mae'n dod i'r pwysau, gore gyd i wel, Siwr iawn. Chybod, os oes chi gadw rhywbeth 2 fis yn hyrach, wel mae'n costi, os ti'n byd yn cadw am ddim, os oes? Na, goes, yn union. Na'r peth. Ond, rhif 2-4-2, Mr Muscle sy'n mynd â hi ar un o bryd. Dwi'n meddwl bod e'n mynd i newid i drefn nhw'n hyn. Dwi wedi newid lot drwy bore, ware teg. Na, dim unwaith yw e. Na, ware teg. Mae wedi stico at beth mae'n feddwl. A unwaith chi wedi, mae'n galed i chi newid e wedyn. Chwel fe, chybod os chi wedi... A mae bach yn wahanol yn y bystych a trisiedi ifanc yma i'r da tew. Chod mae da tew yn trafod. Os dim gormodd o bain, chi drafod gormodd yr ein. Mae dim yn bwyta'r cig yw e nawr. Chybod y dyfodol yw'r ein, chwel fe. Mae dornod rein i ddod o, chwel fe. Ydy, yn union, yn y sioe haf a'r ffeiriau geia blwyddyn nesaf. Ie, chi'n iawn. Cos i ni'n sôn am fystych fan hyn nawr o gwmpas y 6-7 mis yma? Ie, bydden nhw, ie. Chydig bach un falle o gwmpas yma? Ambell un o'n nhw, ie. Yn yna bydden nhw, chwel fe. A wedyn mae da ni Eidon Rhys Owen o Sir Fôn yn yr ail safle'r Eidon D. Deian yw enw hwnna. O, reit. Felly dyna'r ddau sy'n ben a'i gilydd ar hyn o bryd am y safleoedd cyntaf yna. Mae Richard jyst yn edrych unwaith to. Hwn yn Eidon da, fyd yn yw'r un dîm am Eidon smart. Mae'n Eidon smart. Mae lot, chybod, yn walltyn nhw rai dion ar y coch. Mae rai dion yn dal y llygad y bach fwy. O dan y goliadau chwbl yn dyfe. Odi. A chi'n bod, maen nhw'n... Na, war y dig. Mae do Eidon da am yna. O, oes. Ond fel wedes ti, dwi'n wedi newid i farn o gwbl bore yma. Mae yn ôl lawr yn y gwylodion yna nawr yn edrych unwaith eto. Cael un edrychiad arall. Ond dwi'n meddwl mae Eidon y Pennies sy'n mynd i fynd â hi. Gyda Wendy yn ei arddangos Wendy'n brofiadol ac yn ei gwaith da. Dongos yn dda iawn, war y teg. Mae'n deall y job yma iawn. Odi. Just yn cael ei sefyll fyna unwaith eto yma. A mae e wedi newid. Mae wedi newid. O na, gofyn nhw gerdded mae e. O, ceren mae e. O, ni'n meddwl bod e wedi newid nhw. Reit, gofyn nhw gerdded unwaith eto. Yr Eidon coch oedd yn y safle cyntaf, dwi'n meddwl bod e wedi newid nhw'n dwi? Wel, mae'n edrych yn debyg bod e wedi nawr, walle... Ar ôl gweld nhw'n cerdded? Ie, bydden ni'n meddwl, walle, tan y beth sydd wedi digwydd, bod yr un coch walle ddim yn cered quite mor gywir ar un di, walle. Ond mae wedi newid nhw, so... Ie, mae Rhys Owen a i fistach o'r enw Deian wedi cael ei newid i'r safle cyntaf. Ac wrth gwrs fel wedes ti, mae rhaid ti feddwl am y pethau hyn yn y dosbarthiadau beef ifanc, achos mae eisiau bod nhw'n iawn ar eu coesiau trad ar gyfer yr haf yn ysau. Chi'n iawn. Mae lot o'r da tew sy'n barod ei lladd, bydd rhain a maen nhw ar diwedd y daith. Dyw rhain ddim ar diwedd y daith, so... Dim bod ni'n gweud bod yr un coch ddim yn dda i drad. Dim o gwbl. Ond falle bod yr un di chydig bach yn well heddi, yn dyfe? Walle bod e heddi, chwel fe. Ar y diwrnod, yn dyfe? Ie. A dyna yw'r canlyniad felly. Llongyfarchiadau
i Rhys Owen felly a'i Eidon Deian. Wedi mynd â hi, arbennig iawn. Diolch am y tro, Andrew. Iawn, diolch chi. Mae sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentaries available on Sky Plus, Freeview or Virgin Media. Please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please go into settings and use the audio selection option. Subtitles are also available, and any problems, please contact the viewers hotline. Mae maint y creaduriad y tu cefn i ni wedi cynyddu sy'n golygu bod yr oedran yn cynyddu gan bod ni nawr yn edrych ar y blwydd ddod gyda'r adran ceffylau chwaraeon a'r dosbarth i ebolion ebolesu ni adferch blwydd ddod a mae'r newidiaeth yn ryfeddol a ti'n gweld lot mwy o batrwm beth ddaw fan hyn. Dych chi'n gweld be fydd y datblygu'r y ceffylau yma. Dych chi'n dechrau gweld nhw'n aeddfedu ac yn cael rhyw fath o syniad o ba swydd oedden nhw'n wneud yn mynd mlaen yn lle'r neidio'r dressage neu'r eventio. So? Ac wrth gwrs Jane Davies y beirniad wedi bod wrthi'n brysur bore yma yn yr adran yma. Ac mae wedi wrth gwrs mae'r dosbarth yma wedi cael ei rhannu yn y ddau unwaith eto oherwydd bod yna gymaint yn cystadlu a dyma ni'r goreuon o'r naill dosbarth ac rwy'n meddwl bod pob un bron wedi dod nôl ond mae yna diffyg le just ar ddangos rhain ar ei orau gyda siwr gymaint ohonyn nhw yn y cylch. A gofynion y ceffylau chwaraeon i ni gael cofio am beth yn union i ni'n edrych arno fe o ran cydymffurfiad a natur hefyd sy'n neud y dosbarth mor amrywiol. Wrth gwrs mae'r cydymffurfiad yn bwysig, oll bwysig, os ydy ceffyl wedi rhoi at ei gilydd yn iawn, mi o'n gallu gwneud unrhyw swydd. Ac wrth gwrs fydd rhain yn cystadlu yn athletwyr really, y byd ceffylau a mae'n bwysig bod y cydymffurfiad yn gywir, bod y coesau a'r asgwrn yn gywir, bod pob dim y traed yn iawn achos wrth gwrs dyna olwynion y ceffyl. Mae'n rhaid bod y gwddf, bod yna ffrant dda yn nhw ar gallu wneud a mae'r symudiad yn holl bwysig hefyd. Mae'n rhaid bod ceffyl yn gallu symud ac os nhw'n gallu symud yn gywir ac yn cyfro tir, maen nhw'n gallu gwneud unrhyw swydd. Pan ti'n meddwl am y dressage yn dyfe a neidio yr 3-day event hefyd. Fe fydd y stamina sydd angen arnyn nhw hefyd a natur. Beth am i natur nhw? Mae'r natur yn bwysig wrth gwrs, ond mae'n dibynnu ar pa a be ydych chi'n mynd i wneud efo nhw. Ellech chi gael ceffyl gyda mab a merch. A bydd eisiau natur eitha tawel ar fyny, ond wy'n credu bod ni wedi cael yr enillydd. Dod efo ni Eirig Einon, enillydd ddoi pencampwr yn adran y ceffylau rhanfryd Cymraeg. Ac Eirig wrth gwrs, dyma ni Patrol Strumblehead. Ebol blwydd, ac mae o'n smart iawn, dydy o, mae o'n ysgeiddig. A pan ti'n meddwl am y natur o ti'n sôn, gwed bod mam a merch eisiau mynd i farchogaeth ar ben wythnos, mwy o'r bryd cynhenid fydde ti'n dod fyny, ie? Ie, ond mae'n gallu unrhyw ceffyl wneud, ond bod y tymer yn iawn, so. A mae hynny'n bwysig, mae'n rhaid bod chi'n gallu hyfforddi a trin yn ei fel. Ond os ydych chi'n sôn am lefel rhwngwladol, a bod chi eisiau rhywbeth i fynd i gystadlu yn erbyn y goreuon yn y byd yn y gemau Olympaidd, ydych chi angen rhywbeth sydd â tân yn nhw, ysbryd. Mae'r chydig bach mwy poeth, fel maen nhw'n dweud. Ac mae hynny, mae hynny jyst yn rhoi rhyw edge iddyn nhw, a maen nhw'n gwastad yn dweud, hyd yn oed anifeiliaid sioe, the best ones are the quirky ones. Wyt ti'n cweith yn siŵr beth ti'n mynd i gael, ie? Na, yn union, a bod nhw'n gallu rhoi jyst rhyw chydig bach extra chi, Ac yn aml, yn y dosbarthiadau yma, wyt ti'n cael y thoroughbreds, yr Irish Draft falle hefyd? Wrth gwrs, mae'r gwaed yn amrywio, felly allwn ni weld bod yna lot o dylanwad y gwaed, thoroughbred, y warm blood, a wrth gwrs ydych chi'n dweud Irish Draft, ond dyn ni'n gweld y dosbarth yma'r enillydd ar hyn o bryd, sef Patrol Strumblehead, yn mab i Cobyn Cymraeg, march Cobyn Cymraeg Mona Hawk Real Magic. Felly mae'n gallu amrywio, ydych chi'n gallu amrywio'r gwaed sydd yn y cyffylau yma.
A'r beirniad o Gonwy, Miss Jane Davies, mor brofiadol, 20 mlynedd o brofiad o fagu ac o gystadlu hefyd, felly mae'n gallu gweld y peth o ddwy ochr. Wedi cael llwyddiant yn dangos hefyd, wrth gwrs, ar ei magu pencampwr sioe ceffyl y flwyddyn llynedd yn yr cystadlaethau mewn llaw, felly mae'n rhaid bod gen i'r gallu i magu anifeiliaid ansawdd uchel. Wel, mae'r hos glymau a'r cardiau yn barod. A mae'r pendilio wedi dod i ben, ac maen nhw yn mynd i gyfeiriad rhywun wyt ti'n nabod yn arbennig o dda. Wel, Eirig, ynddo. Dyn ni wedi cael bach o biws gan Eirig bore ma'n do, wrth iddo fo mynd am gylch y cylch ma. Banter fe ddweud. Banter, David Oliver. I fod yn gwrtais. Wel, mwynhad y sgwrs. Lle dyma ni, Eirig Einon, unwaith eto, wedi wneud yn arbennig o dda yma yn y Ffair Aeaf yn Llanelwedd. Ac ewn ni glywed Eirig yn cael sgwrs fechcyn bo hir gyda David Oliver. Wel, Eirig, dwi wedi siarad mwy o ti dros y deuddeg dwytha nag ydw i trwy'r flwyddyn. Bydd y pobl yn dechrau siarad ti ni. Wel, llongyfechiadau mawr, bod ti wedi cael ffair a hanner. Special, mae rai fi weid. Mae'r ceffil wedi sefyll mas a mae wedi wneud. Allwn ni'n gofyn yn well. Ddech chi'n nôl chydig bach, dwi'n gwybod ddech chi'n stryglo chydig bach ddo i red y ground ar ail dro, so... Dwi'n teimlo lawer mwy ffiteddi na ddo. Ych o workout ddo? Ie, dwi'n gwybod. So gai bythawnos, byddai'n fel newi. Llongyfechiadau a pob loc yn y bencampwriaeth. Good, diolch yn fawr iawn. Digon o ffitrwydd yn perthyn i Eirig Einon a'i berthynas arbennig gyda Hatchel Strumblehead. Wedi dod i'r brig ag da iawn iddyn nhw gyd fel tîm sydd wedi cefen i'r creadur bendigedig yma, y ceffylau chwaraeon a'r eboles neu adferch blwydd oed.
Mae'r pencampwriaethau yn parhau fan hyn ynghylch y defed, a ni nawr yn adran y croes frydiau. Mae'n dda, dy fi weid, dwi wedi cael cwmni gŵr a graig siwr bore, a so rwy'n cwmpa mas eto. Chi'n neud o dda fan hyn? Mae wedi gofyn bian, digon bian. Dim to. Dadle iach i fi a Gary'n galw fe, mae'n bwysig yn dweud. Gwrdd Danwen, ni yn adran y croes frydiau, a dyma'r math o un mae'r rhan fwyaf o ffermwyr yn cynhyrchu. Wel ie, mae'n ffantastig gweld y gwalol brydiau yma, ti'n bod. Ti'n edrych ar yr amser yr NSA, ti'n gwybod, mae pawb yn dod i dewis o dethol i herddod, a wedyn dyma cynnyrch i ni'n gweld o'r rheini, ynddo fe? A wrth ni'n edrych o amgylch, mae ni'n wy'n yma o bob lliw a llun. Oes wir, mae'n adran ddiddorol ofnadwy yn dydy. Mae'n yr holl wahanol groesau a bridiau sy'n cael eu croesi i drio cyrraedd y gol yma o gael wynt ewon de. A mae o yn sicr yn gweithio ar bobl yma yn fe, achos mae'n wyn arbennig o'n blaenau ni eto, ond oes? Wel, wedyn ni, mae Michael Owen yn starfo, mae Mike yn o siwr, achos wedi newid yn gyflym yn dweud. Mae'n symud yn ffast heddi, dau o'n smart iawn, a threin tynnu'n llygad i pan ddeithon nhw fewn i'r ring i ddeud y gwir. Maen nhw yn matcho, yn nice. A lliwau neis ar eu pennau nhw hefyd. A fi'n gwybod Dylan, Suffolk yw dyfridi, wel, hanner dyfridi tu ar llun y fe. Ond mae yna hanner Suffolk yn rein oedd o Daniel Jarman o Rhyw Brongelli Llanidloes. Oes, maen nhw'n wyn smart yn adwyn nhw. Mae'r Suffolk bob amser yn mynd i fod ar chawns de mewn adran fel hyn, achos dyna un o prif rhinweddau'r Suffolk ydy bod yn magu wynt ewon, efo digon o gig yn nhw, ac yn pesgu'n gwic. A chi wedi trio lenni, croesi nhw gyda'r llun, Suffolk croes llun, a ni'n gweld reini ar y cyfryngau cymdeithasol da chi, ond nhw'n oen gwerthu gweld. Do, hydra diwetha, benderfynon ni groesi hanner y ddiadau llefo'r hyddod Suffolk, a geson ni yn siomi o'r ochr orau, dweud y gwir, oedd yr wyn yn, wel, i fi ddeud fy hun, oedd nhw yn ffantastig, a wedi pesgu'n gwic, a wedi mynd off y ffarm yn gwic, sydd yn golygu bod y bottom line yn well a diwedd y dydd. Anwen, yn ddau yn iawn i ddweud, mae falle ti o ddylanwad ar Suffolk i Lluaswen, achos di'n llun zo Dylan cymryd cwrdd â ti? I fod yn hollol onest, Meinir, ond i ddim yn gwybod beth oedd dafa'r llun cyn cwrdd â Dylan. Des ti wbod yn go gloi? Des i wbod yn go gloi, ond na, ges i'n fagu gyda Suffolk sadre. Mae'n groesiad gwych i wedi gwir. A dyna ni'n gweld nawr bod y canlyniadau wedi dod mewn arbennig o dda. So felly, i gadarnhau, Daniel Jarman o Rhyw Brongelli Llanidloes yn ennill adran y brydiau croes frydiau gyda'r Suffolk croes y ddafad fynydd. Arbennig, ynddo fe? Llongrachadau, efo. Ie. Wel, a fynd draw nawr i gael sgwrs gyda Daniel sydd wedi cael sioe prysur iawn. 18 par dy fe yma i gyd. A di ennill 6 carden coch am y ddoi. A nawr yn ennill adran y croes frydiau. Dwi'n meddwl mai dyma'r tro cyntaf ei wneud hyn. Mae di ennill pencampwriaeth sawl adran cyn nawr. Ond dyma ni. Daniel, llong cymyrchiadau. Amazing. Well done you. What a show. Yeah. How are you still on your feet? Oh, I don't know. We've been practicing this for the last 3 weeks, so we're just used to it now. Is this the first time you've won the crossbred section? No, we've won the crossbred section twice before, I think. Yeah, so. Yeah. But first time we've had 3 pairs of lambs out in the championship. Yeah, that was a good goal. Yeah, so very pleased. Keep it going now. Yeah. A Michael, wedi joio hyd yn un, mynd y dda? Mor belled, yn iawn. Very good. So ti'n chwysu to, chwaith? Na, dim eto. Mae'n gynnar to, yn dwi. Ti'n joio? Na, wedi ein fyddi, oedd ein yn gwrdd bar. Oedd nhw'n agos, oedd nhw'n, dwi'n fair play. Lot o safon yn y cher yma. Mae'n dipyn o job, ond fi'n joio, yn fi. Ond fe, pob lwc i ti. Diolch yn fawr ti. Mae'n mynd yn dda dy ti. Mor belled. I di'n aros yn eiddgar fan hyn nawr ran ganlyniad ym pencampwriaeth y bystich, y byth ifanc. Andrew Davies o Landdeisant gyda fi, mae yna 3 bystich arbennig o'n blaenau ni. A Richard Evans y beirniad wedi bod yn slick iawn wrth i waith, a wedi wneud i benderfyniad yn go gloi yn do fyna, wedi mynd am yr eidon di, rhif 2-4-1, sef deian o eiddo Rhys Owen o Sir Fôn. Oedd e'n eidon bach neis war y teg, oedd e. Eidon cyfan war y teg. A nawr mae'r eidon coch oedd yn gil wobr iddo fe yn dod nôl mewn, sef eidon teulu Penny. Ac ni'n gweld am yn eidon di wedyn
y bridiau cynhenid yn mynd yn erbyn y cyfandirol ac adrannau'r ffermwyr ifanc sydd yn y dosbarth yma. Eidon Linton Reinen sydd dan ni fan hyn, dwi'n meddwl, ynddo fe? Ie, bydden ni'n meddwl mae'r Eidon Coch yn mynd i ddilyn yr Eidon Di sy'n gynta nawr. Bydden ni'n meddwl, war y teg, maen nhw just yn... Teip mae Richard y moyn brynu, so mae'n rhaid feddwl i beth mae'n moyn man wedyn, chwilio fe? Os, yn union. Ac i esbonio i bobl nawr be fydd yn digwydd, mi fydd yr Eidon Di yma yn ôl mewn yn y cylch y mewn rhai munudau yn mynd yn erbyn yr heffer fuddugol yn adran y beef ifanc, y baby beef. Bydd hi'n job iddo fe fynd, mae'r heffer yn heffer dda iawn, mae'r bystach coch wedi chael. A dyna i'r bystach coch wedyn yn cipio'r gilwobr. Felly edrychwn ni mlaen i weld pwy eitha hi nawr yn y beef ifanc pan fydd yr Eidon Di ma nôl yn erbyn y heffer Tecwyn Jones. Rhys, llongyfarchiadau mowr i ti. Diolch yn fawr ti. Diolch yn fawr iawn. Siwt profiad yw i ddod i'r brig ma gwed yn y ffair? Ie. Anhygoel. Emosiynol? Ynddo, emosiynol iawn. Siwt oedd y nerfe? Iawn, ie. Oedd hi'n agos yn doedd ar un pwynt? Oedd hi bod yn agos iawn i hwnna'n, oedd. Mae yna lai fustach gwych, mae e'n symud mor dda yn dywe hefyd. Yndi, mae yn ddel, yndi. Beth yw i hanes e? Ie, difagu adra. Ie, allan o bywch byr, limousine. Ie, tarw limousine wedyn, ie. Mae'n glamp Eidon da. Pob lwc i ti nawr yn y began pwriaeth pan fydd i'n mynd yn erbyn yn heffer. Pob lwc, diolch. Diolch yn fawr iawn. Llongyfarchiadau. Diolch. Dwi'n parhau i grwydro'r neuaddfwyd yng Nghwmni Angharad Mena fan hyn, llaeth Bryselem, mae'n clochog. A'i breuddwyd wrth gwrs wedi cael stondin. Ti'n cael ysbrydoliaeth wrth grwydro fan hyn? Bob tro fi'n dod mas. Yn y sioe haf a yn y ffair Adolig, dwi'n mynd roi'n meddwl, na gret byddai cael dod mae'n dyrnod. Mae'n blatfform anhygoel, ie. Ydy. A'r amrywia sy'n syfrdanol o flwyddyn i flwyddyn ynddo, a safon y cynnyrch hefyd, a mae popeth yn edrych mor... Ydy, mae'r pecynnu, mae'r cyfan yn bwysig iawn. Mae popeth, y brandio, mae popeth yn bwysig, a wrth gwrs cael y cynnyrch o safon ar y diwedd. Mae pob un yn gweithio mor galed i gyrraedd fan hyn. Mae gwmynt o waith mewn mlaen cyn ni a ar ôl ni hefyd. Oes, mae'r stondin yn edrych yn ardderchog. Rwan ti'n gyfarwydd iawn ar stondin yma, Gwenyn Griffith? Ydw, Mel Gwenyn Griffith, maen nhw'n neud yn arbennig. Co stondin sy a sianel YouTube. Mae sianel YouTube gyda rhain hefyd yn rhannu stori. Helo, Griffith. Siw mor hwyl. Byddai da, diolch. Mae Angharad yn brysur yn gwerthu. Odi, ni trwy dir. So mae gennych chi sianel YouTube hefyd? Oes. Mae gen pawb sianel YouTube? Wel, fe mae'n awr, mae'n nai ti goffa bod. Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Mae yna gynulleidfa anferth. O'n i'n mynd i ofyn. Mae nhw'n gynulleidfa wahanol i'r platfformau arall yw'r ffordd. Ne, ar Facebook na, bydd rhywun yn pasio ti, edrych yn ti am falle 2 eiliad a mynd... Ni'n rhoi am y dweud awr o fideo lan ar YouTube, a fi'n nhw'n eisiau ar o watcho fe am yr awr. A fi'n gwybod ti'n gallu siarad am awr. Ond chydig o funudas y gennym ni efo ti fan hyn, felly beth sy'n gen ti ddeud am y stondin heddiw, Griffith? Wel, mae bach o bopeth yn iddi. Mae'r mel dyn ni, blod y gwell Cymraeg, mel y grig Cymraeg, mel mynydd Cymraeg, mwyn dyswr Black Mountain lawr y bwys ni. Mel y Gwanwyn, mel o Ffrainc Lavender, ni ffili tyfu hwnna yn Cymru na'r Deunau Unedig, so mwyn ni'n dod o hwnna o Ffrainc fel speciality. Mae'r cut combs yn ei wedi ni, mel Cymraeg, mae'r borage da ni. Mae hwn yn rhywbeth bach newydd, nhw'n tyfu fe ar yr East Coast yn Lloegr, na le mae'r pat fwyaf fe, mae rhy o'r yn Cymru a rhy lib. Mae hwn yn rhywbeth neis iawn. A mel tafod yr ich ydi borage? Odi. A ti enw tlwch? Blodyn seren, starflower maen nhw'n gael o fe. Mae'r mel yn glir iawn. Mae'n olau iawn. Dyw e ddim yn gryf, mae'n smooth, mae'r plant yn joio fe. Mae'r mel un, maen nhw falle bach rhy gryf i'r plant, trosgu bach o'r gwddwg. Yr mel yma ar gorau, yr mel Cymraeg, hylda fe. Na'r goodness a na bych chi moyn bita, hylda fe. Bach o anwyn yn rhywbeth, mel Cymraeg, blodau gwell. A mae mel y gwahanol dymhorau gyda chi fan hyn? O, so mae hwn yn siarad beth i'r flwyddyn, rili. Mae'r flwyddyn yn dechrau off. Dyma'r mel ni'n cynhyrchu. Diwedd y haf wedi, mae'r grig yn dod mas. So mae'r gwenyn yn mynd ar y grig. A reit cyn bod y flwyddyn yn benni, mae'r iorwg yn dod mas. A mae mel y iorwg, mae'n caledu lan fel harn. O, mae'n mel arbennig. Felly, yr un gwenyn sy'n cynhyrchu'r mel yma? Yr un teip o gwenyn cynhyrchodd hwn wedi hen marw erbyn i hwn do mas. 4 wythnos maen nhw'n byw yn y season. Ond yr un ardal? Yr un bryd o gwenyn, yr un teip o gwenyn, o ran y gwenyn, does dim byd yn newid. Yr blodau sy'n creu y wahanol teip o mel. Na, chi'n edrych ar y lliw yma, bwn fel jelly, mae'r melyn fwy rynnu de, a wedyn mae'r iorwch fel harn.
Sôn am y rynnu rwan, o'n i'n sylweddoli bod gennych chi botio mor fawr a hyn yma, hwnna'n dda i'r teulu, yn dydi ar gyfer y geia? Ni'n carco'r customers achos mae lot o bobl yn prynu mel, dyn ni, maen nhw moyn prynu mel ac maen nhw'n ro bob wythnos, wel ambell rhaid, mae'n prynu pot bach bob wythnos, mae'n mynd yn ddrud, chi'n prynu 3 gwaith y gwydyr, 3 gwaith y label, 3 gwaith y... A ni'n meddwl, wel, so hwnna'n dda iawn, rili, yr ymgylchedd, bod ni'n gwneud siwr gwastraff. Pam dewn ni ddim mas o jar bach fwy o seis, mae'r mel yn chypach, achos fwyaf chi'n prynu chypach pris o'r mel, un botel sydd, mae'n para hirach, mae'n well i'r ymgylchedd, a mae'n well falw i'r cwsmeriad. Nawr, sy'n pawb yn bolo wneud na, ond ni'n bolo cymryd cut am y customers. Os gen ti ddim poteli squeezy yma, na gais? Na, weda chi. Yr oswch bant o unrhyw beth chi'n mewn plastic squeezy bottle, neu bod chi'n nabod y gwenynwr, os ewch i supermarkets, achwch chi ddechrau y mel na, wel, mae'n gweud mel Cymreig, ar y mel plastic, y botile plastic, bydd chi'n gweld a blend of non-EU honey bydd e'n gweud. Dim na beth chi'n moyn bita. Right. So chi'n moyn bod chi'n gallu gweld y gwlad ar y pot. Iti si bod o'n medru siarad yn dod? Angharad fach! Angharad yma, na dim yn cael cyfle i ddweud gair, achos hi sy'n gyfrifol am y canhwylla. Paid am mynd i siarad gormod o'n, fe rai ni fynd, ond mae yna canhwylla yma hefyd. Os da chi eisiau gwybod mwy, ewch i'r sianel YouTube. Ie, nawr te, Gwynig Griffith. Gwynig Griffith, a pwy wyt ti eto? Mort Grange fam. Joio. Fi wedi cadw'r ddesgyl yn wastad, a dwi'n mynd i brynu mel. Diolch yn fawr i chi.
Dwi'n y sied foch, a mae prif pencampwriaeth y sengle ar ei hanner. Owen Morgan yn cadw cwmni fi. Dwi'n yn gwybod sy'n mynd i fynd. Mae Robert Evans yn crafu pen ers meityn. Be ti'n meddwl? Fi'n credu mae'r patrons yn sefyll mas to. Mae'r un yn agos i ni nawr. Chwod, y gilt yw hi. Fi'n credu hi sy'n symud. Mae nhw gyd i bod allan. Robert Evans o Geredigion yn berniadu. Mae'r pare wedi mynd i'r P-Trains, a mae yna P-Trains wrth yn agos iawn at ni o'n hyn. Dwi'n credu bod nhw'n licio neu braidd. Myrddin James di gael hwyl arni fo gathi ar y pare, a mae yna 2 iddo fo o'n blaenau ni fan hyn. Wel, mae yna 3 yn eiddo i Myrddin os dwi'n iawn allan efo'i gilydd o'n hyn wan. Be sydd yn neud i'r P-Trains mae rhagori, ti'n meddwl? Fi'n credu, mae'r definition dan o. Maen nhw'n tyfu'n gloi. Chi'n gweld o'r coesau, fel dweud i wrth o'r hams wedyn. Nhw yw ideal, really. Mae yna ambell i fochyn Cymreig, mae nhw'n rhywbeth allan i gyd. Mae yna gwpl o British Slops ma, a mae yna Sandy and Black ma. Ond mae'n edrych yn debyg ar y funud. Mae nhw wedi tawelu rhyw chydig. Mae'r 3 P-Train efo'i gilydd yma yna. A sgennau'n syniad lle mae'n mynd i fynd. Edrych yn nhw, mae'n edrych yn debyg, ond fi'n credu 1, 2, dim 9. Sefyll mas. Y bella. Gawn ni weld. Mae'n agos, fes o'n i'n dweud, achos mae'r... 9 neu 1, 2, dim. Wel... Mae yna un yn mynd nôl fewn. Ydy o'n mynd i gadw cwpl allan eto? Dwi ddim yn gwybod. Mae'r 2. Ydy mynd hawdd efo'r moch fan yna? Na. Os maen nhw'n dewis, maen nhw'n moyn neud rhywbeth, maen nhw'n neud e. Mae'n lwcus fod gen i ddyn camera golew beth bynnag. Reit. Dwch hwnna, Mr Evans. Rwch ni allan o'n penbleth wan. Da ni eisiau gwybod pwy sy'n mynd i gipio'r pencampwriaeth. Mae yna drafod. Byddai 1, 2, dim 9. Reit te. Mae'n anodd gwybod, ond dwi'n tueddu gytuno fo ti. Mae'n camu nôl a mae'n camu ymlaen. Mae rhwng Heinwan. A mae'r 2 yn eiddo Myrddin o Geredigion. Ceredigion sy'n dangos y ffordd heddiw, braidd. Be dyn ni'n mynd i wneud? Mae'n rhyfedd, dyn ni'n aros ac aros. Mae'r auction nes ymlaen hefyd. Bydde di'n prynu heddiw? Sa'n siŵr i dod o'r checkbook. Mae nhw'n cymryd cash, cofio di. Ydyn nhw? Mae'n cymryd rhywbeth. Reit. Mae yna un mochyn nôl. Wyt ti wedi dweud o'r cychwyn, mae hwnna fydd i. Mae hon allan ôl, wan to? Ie. Reit. So, castrated meilw fe, a gilt wedyn. Dyna beth yw'r pella na, sydd efo... Y gilt yw'r un pella. Reit, ie. Y P-Trains yn chwarae triciau yn ei braidd yma. Mae'n hyfryd gweld gymaint o bobl yma fyd, achos mae wedi bod yn gystadleuaeth dda iawn leni, ac yna densiwn yma ddoe, a mae yna densiwn yma eto heddiw. Ie. A mae'n neis i weld, chwod, Oxford Sandy and Black, neu'r British Lops fyd. Ydy, mae'n neis bod nhw'n ymladd i cornel. Ie. Ond mae'n edrych yn debyg, mae diwrnod y P-Train fydd i heddiw, mae Robert Evans y beirniad wedi camu'n ôl. Aros i'r stiwardiad, neud i gwaith o'n, mod i roed i orchymyn. Ond edrych yn hollol relaxed yn dydi o'r beirniad yma. Ie, fi credu mae wedi dewis. Mod i berniadu o'r blaen, mod i hen arfer, mod i cadw moch. Reit te. Ydy o'n roed y gil wobr gynta neu'r brif wobr gynta? Dwi'n meddwl bod y brif wobr... A'r brif wobr... I rhif 1, 2, dim eiddo Myrddin James. Eto. Dim o'r un oedd wedi meddwl. Na, dim naw o'n i'n meddwl. Ie, ond yn dal.
yn dal i Myrddin James. A sgwn i, os di'r gil wobr yn mynd i Geredigion, i'r un o'n oeddwn i wedi meddwl. 1-2-9, felly y dwbl a'r sengl i Myrddin James. O Dôl Eiron, Ceredigion. Owen, diolch yn fawr iawn ti am y sgwrs ac am helpu fi arwen fi a dysgu chydig i fi heddiw. Na, diolch am cael fi ma. Na, dwi'n credu mae Pete Trains a Myrddin James y sefyll mas, i fod yn onest. Bod hi'n oer tu allan, mae'r croeso yn un cynnes iawn fan hyn yn Cylch y Debed, wrth i ni frasgamu mewn i bencampwriaeth pwyser Cigedd. Nawr Tianwen, mae hon eto yn adran bwysig iawn, oherwydd mae enillwyr yr adran yma wedi mynd i ennill y brif bencampwriaeth 2 allan o'r 4 blynedd diwethaf. Felly, yn bwysig eto, yn dwi? A ti'n gwybod be, gall edrych lawr y linell fan hyn, gallen ni bigo unrhyw un o'n nhw, ti'n gwybod, am dros y blynyddoedd, fel ti'n gweud, gall unrhyw un o'r ein fy mlaen i ennill nawr, a maen nhw'n gwerthu gweld, ti'n gwybod. Ers y cychwyn y Ffair, mae'r prif bencampwr wedi dod allan o adran pwyser Cigedd neu adran y cyfandirol, a dyna yw y gorau o bosib ymhlith ein wy'n ni o ran y ffeiri. Wel, y bridiau cyfandirol sydd yn dod ar siep yn e Meinir. Yn yr adran yma, mae gen rhain chydig bech o fantes, dwi'n teimlo dros y bridiau pyr hefyd. Maen nhw'n cael croesi. Bach o hybrid figr? Anything goes, really, yn dydy. Mae hybrid figr yn ei gwahaniaeth mawr. A y mwyaf o mix o weid sy'n gen ti yn dy adell. Dwi'n credu y gorau ydy'r chance to gael rhywbeth special, ynddi? Buon ni yn dangos rhain ddoe. Par o wyn yw'r una sydd heb eu trimio'r trydydd par lan oedd o teulu'r hôl o Garlywelydd, a wedodd bod nhw wedi redeg mas o amser achos maen nhw wedi bod yn brysur iawn yn paratoi ac wedi bod yn ffeiri ar hyd y lled o wlad. Llai gredu. Ond maen nhw'n bar caled, maen nhw'n bar arbennig yn dyn nhw, gweithio bod nhw heb gael eu trimio. Ond maen nhw bound o fod, fel dwi'n dweud, gan bod nhw heb gael eu trimio, os o'n i'n disgwyl iddo fo fod i tynnu nhw ymlaen, maen nhw bound o fod yn handlo yn special, ynddi? A mae'n dangos cryfder y beirniad bod y twyll y trimio ddim yn poeni fe o gwbl, mae fe'n gwybod beth sy'n o dan y glan, yn dwi? Yn union. A rhaid cofio, mae gwahanol tipyn o wahanol pwysau yn y peiri yma hefyd, felly mae'n amlwg, mae wedi rhoi cryn dipyn o feddwl i swmpo nhw i gyd, wrth gwrs, ac i weld beth sydd yn ei blesio fe. Felly, yn adran pwyser Cigedd, ni'n gallu gweld yn y rhestr fer, mae dyn ni 3 o Gymru. Par cynta o Ddimbych, Dyfan Evans, yr ail bar, Geraint Davies yn yr eglwys Aberhonddu. Trydydd par o Garlywelydd, teulu'r hôl a'r 4rydd par, Tyrion Griffiths o Ddimbych eto. Felly 2 bar o Ddimbych. Wel ie, credit ffermwyr y gogledd Cymru yma. Be mae Mike yn gwneud nawr? Mae'n trin o trafod y rwy'n, y glira i'r goelwyr. Be mae fe'n neud? Mae o'n trin y cefn a trin y pen ôl, jyst i weld faint o gig sy'n na. Neu siw bod yna ddigon o gig na, a cig yn y lle rait, a cig caled hefyd. A pan ti'n dŵad i'r pen yma yn y cystadleuaeth, mae nhw, wel, sut ti'n disgwyl bod nhw gyd, a digon o gig yn y lle rait, ond mae o fel beirniad rwan yn edrych am y finer points. A mae'r margins bech yn mynd i wneud y gwahaniaeth ar diwedd y dydd. Trwch blewyn sydd yn dyn nhw'n rhaid, achos mae fe wir yn cymryd i amser yn dwan, wen? Fel ti'n gweud, mae wedi arafu, mae'n cael gresi drad fan hyn. Mae'r manion pethau bychan nawr fydd yn wneud y gwahaniaeth, yn dyfa. Chi di arddangos digon dros y blynydde. Siwt chi'n credu mae'r arddangoswyr yn teimlo nawr? Mae nhw'n crynu yn esgidiau? Mae nhw'n crynu yn esgidiau, ond mae nhw'n siŵr hefyd yn gobeithio bod nhw'n mynd i ennill, ynddo? Dylen nhw gyd fod yn brawd ofnadw. Mae'r rhain sy'n dod fan hyn blwyddyn ar ôl blwyddyn, y gwaith sydd yn mynd i paratoi nhw. A fi'n siŵr bod nhw dal mor nerfus yn dod mewn i bob cylch, ti'n gwybod, yn wedig pan maen nhw'n cyrraedd y rhestr fer. Na, mae'n glod aruthrol iddyn nhw gyd. Teulu'r hôl. Rhaid cofio hefyd, maen nhw wedi ennill i adran ddoe yn dydyn nhw. Tyrion Griffiths o Ddimbych yn ei gwneud i! Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Am yr ail flwyddyn yn olynol. Chwarae teg. Oedden nhw'n edrych yn wy'n de. Mwy o size yn y ddau yna, neu'r rhai yn y pen yma'r line-up yn dod. Wel, arbennig i fachgen ifanc yma. A wedi ennill eto. Mae'r ein yn drymach par wrth gwrs, ond yn sefyll allan a unwaith eto, mae rhaid ti'n edrych ar par yn dy ti, a maen nhw'n just
Mae'n anhygoel bod nhw mor berffeth, ti'n bo? Diolch yn fawr i chi, Anwen a Dylan. Fe na i fynd draw i weld Tirion Griffiths nawr sydd yn hapus iawn i fi, dwi'n siŵr, wedi ennill pencampwriaeth Ffair Aeaf Môn. Rhyw fis yn ôl, a nawr yn ennill adran pwysau'r cigydd am yr eildro ynol. Llong gyfarchiadau. Diolch fawr iawn. Waw. A ni'n mynd ysgol hynny, yw. Ni ddim yn ysgol. Ond be mae'n meddwl i ti? Pob beth. Dwi'n mwy sioc lan i'n all yna. Ond fe nes ti weithio'n galed ddoe, a nes ti ennill y dosbarth olaf. Just in time, fel da. Ie, ond, dim ond un oedd eisiau ti ennill ddoe. Ie, un ti eisiau da. Un bar. A theulu'r hol yn ennill o Gair Lywelydd y Gylwobr. Ond llongyfriadau ti. Diolch fawr iawn. Oedd i ennill y sioe Môn, dod fan hyn. Ti'n mwynhau'r arddangos? Dwi'n mwynhau, ynddo. Mae'n teimlad wedi dim really disgrifio, really. Ond gwneud y gwaith paled, gwerth pob eiliad. Pob beth o wyna nhw, i ffidio nhw, i troi'n allan. Mae'n eisiau beth yn diwedd i. Da iawn ti. Llongyfriadau mawr. Da iawn. Pencampwriaeth y bif ifanc, awr fawr gynta Cylch y Gwartheg. Yr effer o Gymru ti wedi cael ei. Y garden goch yn mynd i'r heffer o Lanfair y Mia. Wel, yr heffer! Ers 2015, yr heffro tu berchen hon cipio 8 o'r 10 diwetha. Mae di mynd am yr heffer! Wel, am stori! Ser y dyfodol ydy'r rhain. Phoenix enillodd Cylwobr y bif ifanc yn 2022. A mynd ymlaen i gipio prif bencampwriaeth y Gwartheg llynedd. Wel, dyma ni'n barod am bencampwriaeth fawr fan hyn ynghylch y Gwartheg. Pencampwriaeth y bif ifanc, yr heffer yn erbyn y bystych. A dwi'n cael cwmni dau arbenigwr unwaith eto. Berwyn Hughes, cwmedryd, croeso nôl ato ni Berwyn, ac Andrew o Landdeusant. Ac Tecwyn a'i heffer goch nôl yn erbyn y bystych di o Sir Fôn, Berwyn. Le mae'n mynd i ti? I fi, yr heffer, fi'n credu. Mae'r bystach yn fystach bach siowi ofnadw. Mae'n fystach bach da. Mae'r effer jyst bach fwy o bwr ar y dydd heddi. Ie'r pwer, Andrew, sydd yn cario, dwi'n meddwl, jyst yn dyfen yn y bencampwriaeth yma. Bydden ni'n gytuno a Berwyn, bydden ni'n meddwl mae drisiad, mae ar y top eddi nawr ydi. A mae'n drisiad siowi ofnadw, ydwch chi. Mae penni, mae glistau, mae corff dau, mae coesau da dau. War y dig. Se rwy'n yn gofyn i chi wylo bai arni, fydde'n job i chi rhoi bai arni o gwbl i fod yn onest. Welon ni ddyn do fe pan doth i mewn i gael ei lluniau wedi thynnu, oedd hi'n reit agos ato ni. Oedd hi'n gwella bob tro ni'n edrych ar ddyn drwy'r ffordd. Bendigedig, war y dig. Pwy eitha hi. Crafu pen unwaith eto. A nôl ag at yr heffer. Ar yr heffer mae'n edrych, boes? Ie, fwya. Fyna mae lyged e. Ond mae jyst eisiau gwneud yn siŵr, dwi'n meddwl, yn dywe? Ydy. Falle dawr bystach eitha yn anodd gwybod heb roi dwylo arnyn nhw hefyd yn dywy, ti'n bod? Yn edrych ar y plati yna ac edrych ar y top. Ac fel beirniad, i chi moyn wneud bach o sioi. Wel, oeddi gwrth gwrs chi. Pan mae'n dod i pencampwriaeth, chi moyn tapo'r pencampwr mas o syth, ydy fe? Na, yn union. Le mae'n mynd, y bed? Bydden ni'n meddwl bod eisiau'n gwybod beth oedd mynd i ennill cyn bod nhw'n dod mewn. Bydden ni'n meddwl bod wedi trafod y ddoi yn oed. Falle mae dim nawr yw'r amser, boes. Ond fi wedi sylwi bod mab Tecwyn yn aros reit ar ymhwys i fan hyn. Dylan, dwi'n meddwl. Dylan, siwt bar nerfau, boi. O, dim bad o gwbl ar y funud. Mae'n cymryd i amser o hon, ond... Mae'r foment yma mor anodd i chi fel teulu, dwi'n siŵr, yn meddwl, mae mor agos. Mae mor agos, ynddi. Dau ni fel da iawn, chwarae teg. Mae da chi heffer special, Dylan? O, mae'n special, mae'n neis cael magu homebred fyd, Wna'n golygu gymryd. Ond mae'r bystech di na, bystech bach cywir fyd, yn dweud? Cywir iawn, da ni fel di eledig a gywir, yn job ffoltio'r da, chwarae teg. A da ti'n ôl i wylio, boi pob lwc i chi.
Ie, dyna yw un dyfe, ti'n bod. Mae'n rhywbeth i'r teulu cyfan yn rhaid i gyd yn teimlo. Maen nhw i gyd yn mynd trwy'r felin yn dyn nhw da'i gilydd. A Richard yn camu nôl unwaith eto. Yr arddangoswyr yn neud i gorau i ddangos i anifeiliaid a... O, Reidon sydd wedi mynd â hi! O'r bystach di! O, Sir Fôn! Mae'n bystach, smart yn ydy. Wel. Mae cymeriad na fe, mae'n siowi. Wel, na'r peth, mae'n gywir yn dwi. Mae'n edrych fel bloc solet yn dwi. Ydy. Dwi'n gwybod bod gan yr heffer y pwer falle dros yr Eidon heddi, ond jyst y cywirdeb na o bosib a ffordd mae'n symud yn ddafyd yn dwi. A bydd e'n seis neis erbyn blwyddyn nesaf. Bydd. Bang on yn bydd erbyn y ffeiriau bydd. Bydd e 620, 634 fyna fydd e doleg nesaf ynddo. Wel, arbennig iawn a cael a chal oddi, oedd hynny'n amlwg. Mae'n neis i'r Rhys, wel, ar teulu. O'n i'n ffrindiau mawr da tad Rhys, John. Fi oedd John farw rai cwbl o flynyddoedd yn ôl. Oedd e'n gwr boneddig oedd hi'n... A'r emosiwn yn amlwg ar wyneb Rhys. Mae'n siŵr yr hyn o ti'n sôn am fyna'n yn ei feddwl e hefyd, Berwyn yn dyfe. Na, llongwerchiadau i Rhys felly, yr Eidon di, Deian o Sir Fôn, wedi mynd â hi yn y byff ifanc. O, Rhys, llongwerchiadau. Diolch i fel. O, mae'r emosiwn yn amlwg. Yndi. Beth yw'r teimladau, Rhys? Wedi colli dad 2 blynedd yn ôl a sa di bod wrth i lof bod yma efo ni heddiw yn rhannu'r diwrnod special yma efo ni. Gobeithio bod yma mewn ysbryd yn rhywle. Yndi mae o. Mae da chi Eidon arbennig fan hyn, boes? Oes. Sgan i'm llawer o geiriau, dwi'n mor... Sioc yn dwi? Sioc, emosiynol a hapus. Yn union, hapus. Ac ymlaen awr i'r bencampwriaeth fawr nes ymlaen. Pob lwc, cael llongwerchiadau, Rhys. Diolch yn fawr. Arbennig. Diolch yn fawr. Da iawn ti. Diolch. Da iawn. Cystadlu am y gorau, dyna hanes y Ffair Aeaf. Mi fydd na werthu fel slecs yn nes ymlaen hefyd. A chrwydro hefyd, a hynny yn yr heilwen. Dwch yn ei gael yr rhagolygon rwan gan Branwen Gwyn. Helo na, wel ydy mae'n teimlo'n ddymunol iawn yn yr heilwen yma ar faes y sioe yn Llanelwedd heddiw. Ychydig y fwy ffres yn y cysgod nag yr oedd hi yr adeg yma ddoe. Felly ledled y wlad mae yna ddigonedd o awyr laser. Ychydig o gymyla yn y de ambell gawod hyd yn oed yn bosib yn y de pnawn yma hefyd. Mi fydd hi'n cymylu ychydig y fwy wrth i'r pnawn fynd yn ei flaen. Tymeredd ar 10 Celsius, y gwynt yn chwythu'n ysgafn. Yna heno, wel, mi fydd hi yn parhau i gymylu ac yna glaw yn cyrraedd ni o gyfeiriad y de glaw. Mae'n lledu ar draws y wlad wrth i'r noson fynd yn ei blaen. Noson oer unwaith yn rhagor 1 radd ar isa, ond yr awel yn parhau i chwythu'n ysgafn dros nos. Fori wedyn, wel, mi fydd y glaw na'n cilio tua'r dwyrain i adael diwrnod dymunol unwaith yn rhagor. Rhagor o gymyla gwasgaredig o bosib yma cacw fori y tymeredd. Chydig yn is na heddiw rhyw 8 gradd ar ucha, ond y gwynt unwaith eto yn parhau i chwythu'n ysgafn. Yna mi fydd y patrwm yn parhau ar y cyfan erbyn dydd Iau, agora'r heilwen yn y dwyrain, tymeredd yn parhau fod ar uchan rhyw 8 gradd Celsius ac yna wrth i ni agosau at y penwythnos, wel, mi fydd y tymheredd yn codi. Y tymheredd yn codi? Ia. A ti tha newid brynu cot? O, dwi'n gwybod. Yn y ffaith, chi'n cael ei cyfrinacha i gyd. Pan mae person tywydd yn prynu cot law, mae hwnna'n arwydd yn sicr yn dydi? Wel, paratoi am y geia, paratoi am unrhyw beth. Mae eisiau gwneud hynny. Da ni'n mynd i gael y newyddion nesaf yma ar S4C, ond da chi, dwch yn ôl ato ni ar ôl y newyddion.
Pnawn da i chi, mae nifer o fusnesau yn wynebu cyfnod heriol yn dilyn difrod storm Bert, ar ôl i nifer fethu a chael yswiriant i'w hatal rhag difrod y llifogydd. Yn y cyfamser, mae'r ysgrifennydd cyllid Mark Drakeford wedi dweud y bydd Llywodraeth Cymru yn gwneud popeth posib i gefnogi pobl sydd wedi dioddau yn sgil y llifogydd. Mae 2 fachgen yn eu harddegau wedi cyhuddo achosi niwed corfforol difrifol ar ôl i ferch 12 oed gael ei thrywanu yn y Bari. Mae disgwyl i'r bechgyn sy'n 13 a 15 oed ymddangos o flaen Llys Ynadon Caerdydd. Cafodd y ferch sawl anaf ar ôl cael ei thrywanu dros y penwythnos ac mae'n parhau yn yr ysbyty. Daeth dros 70 o bobl i gyfarfod cyhoeddus neithiwr i drafod dyfodol y ganolfan ymwelwyr yn Ynys Lasg ar y borth Ceredigion. Mae Cyfoeth Naturiol Cymru wedi deud i bod am roi'r gorau i redeg y cyfleusterau arlwyo ar siop, fel rhan o gynlluniau'r corff i dorri swyddi i arbed 12 miliwn o bunnau. Maen nhw am i grŵp cymunedol gymryd cyfrifoldeb am y ganolfan o ddechrau Ebrill. Mae canolfan y Millennium ym Mae Caerdydd yn dathlu 20 mlynedd ers agor ei drysau yn swyddogol. I nodi'r achlysur, mi fydd sioe gerdd Hamilton yn cael ei pherfformio yno heno am y tro cyntaf. Ac mae un o wisgoedd eiconig cyfres boblogaidd Cymonwyd Field wedi chanfod dros 3 decawd yn ddiweddarach. Cafodd ffrog fawr ei gwisgo gan y diweddar May Jones yn y bennod fe gei di fynd i'r bôl yn 1992. Mae'r ffrog wreiddiol gafodd ei gwisgo gan y cymeriad Wally Thomas wedi chanfod a'i phrynu gan griw theatr fach Llangefni yn Ynys Môn ac am gael bywyd newydd yn eu pantomeim nhw leni. Mi ddaru na siop wisg ffansi leol benderfynu bod nhw'n gwerthu i gwisgoedd, bod nhw'n dod i ben ar ôl 35, dwi'n meddwl, o flynyddoedd lle, a felly dyma ni'n neidio ar y cyfle. Sir May Jones wrth i fod, a mi fysa fo'n falch iawn bod rhywun wedi adnabod y ffrog rhywsyd neu gilydd, ac wedyn wedi cadarnhau mae i ffrog o. Na, does ddim i wisg o, ond does am dwy fath, a bysa fo'n falch iawn. Bysa. Mwy o'r Ffair Aeaf yn Llanelwedd sydd yma nesaf ar S4C. Mi fyddai nôl tocyn 2 o'r gloch. Hwyl am y tro.
Mi roedd na deimlad digon hudol i'r maes yma yn Llanelwedd bore yma. Ond pan gliriodd y tars, mi gychwynnodd y cystadlu ac mi gododd yr hwyliau hefyd. Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni yma i Lanelwedd. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi ar S4C. Wel, mae yna bnawn prysur iawn o'n blaen ni. Y pencampwriaethau i gyd, ac yna mi fyddwn ni'n dilyn yr holl locsiyna yn y cylchoedd cystadlu. 4 awr sydd gyda ni, da ni'n fyw yma ar S4C tan 4 o'r gloch. Dewch i ni weld be fydd yn mynd am bryd ni y pnawn yma. O fewn y 2 awr nesaf, pencampwriaethau'r Hethfrod a'r Bystych. Yr ola o bencampwriaethau'r Bridiau ynghylch y defaid. A hanes arwerthiant cynta'r dydd o'r Neuadd Carcas. Dyma ni ta, ynghylch y defaid, Meinir yr Iffink, di gael bore digon dramatig emosiynol. Ynddo. Lawn emosiwn. Ni wedi gweld Gwyn a Linda Godre'r Garcer y digion yn ennill cwbl o dramau a maen nhw'n gwneud siw gymaint dros y sioe. Stewardio, prif steward gylch y defed a mae'n braf i weld nhw'n cyrraedd y brig wedyn a yn amlwg yn meddwl siwr gymaint iddyn nhw achos maen nhw'n methu cuddio'r emosiwn. Beth ma, helo na, beth ma ennill yn fan hyn yn ei olygu? Wel, dyna beth yw efe, achos mae'r holl gwaith caled sy'n mynd mewn, a chi'n cael siom yn ymyl iawn, wel gyda nhw yn y stori, ond nhw wedi mynd i tagio un oen gyda tag gwahanol ar ffwrdd lac yn dod yma, a rhwygo i glista, fel o'n nhw ddod ar par yna, felly ar ôl paratoi ar holl gwaith, ond nhw'n methu dod â un par, felly mae gymaint o siom i gael, fel chi'n trial, a chi'n falle'n cyrraedd y brig, a wedyn falle'n agos i'r brig, ond pan chi yn cyrraedd y brig wedyn, mae'n jyst yn golygu sy'n gymaint. Mae'n newid geir y pnawn ma'n does, wrth gwrs, efo'r gwerthu, mae pobl adre wedi bod yn ymuno efo ni ac yn bod yn rhan o'r pôl i weld am faint y pen y bydd y pencampwr yn mynd ynde. Rhwng 600 a 900, dyna da chi'n i ddeud. Gawn ni weld. Mae'n dibynnu pwy mor ddwm ni ddolcedi'r prynwyr. Da ioen gwrw ydyn nhw, felly pwy a wyr, ond maen nhw'n oen da iawn. A faint o gyffro fydd na o gwmpani, faint o edrych ymlaen sy'n at yr ocsiwn fan hyn? Lot o gyffro, achos mae'n gyfle o bosib i roi anrheg nadolig i'r amweithwyr sydd wedi'n gweithio yn galed ar hyd y flwyddyn, ond hefyd i'r cwsmeriaid sy'n prynu'r cynnyrch. Bod chi'n gallu cael, gweud bod chi'n gallu prynu coes oen sydd wedi ennill yn y Ffair Aeaf yng Nghymru. Mae hwnna'n golygu tipyn hefyd i'ch cwsmeriaid chi. Bydde di'n gwario yn yr ocsiwn? Falle. Ond dim y pencampwyr, achos bydden nhw mas o'n budget ni, dim poced i ddim digon rhwb yn ffodus. Mae bob wrth law, mae pawb yn edrych ymlaen at pnawn dy Mawrth y ffair. Mae'n glo hyfryd yn dydi'r deuddydd yma yn Llanelwedd. Reit, at y ceffylau da ni am fynd nesaf. Mae'n prysur o fan hyn ym mhabell y ceffylau a dyn ni'n dilyn y bencampwriaeth yn adran y ceffylau chwaraeon ac Heledd. Mae wedi bod yn bore prysur, mae'n dipyn o cystadlu wedi bod. Mae fe, Miss Jane Davies sydd yn beirniadu o Gonwy a wedi cael bore penigamp wy'n credu o ran y safon a'r niferodd o geffylau chwaraeon sydd wedi bod o'i blaen hi. Y dosbarthiadau wedi bod yn llawn iawn, niferodd llewyrchus ac mae'n amlwg wrth y criw sydd wedi casglu o gwmpas y cylch hefyd pa mor boblogaidd yw'r adran yma. Braf cael gweld gymaint o gystadlu. Yn y gorffennol, dyn ni wedi gweld falle llai o niferoedd yn gystadlu, ond mae'n codi calon i weld bod yna gymaint yma, a bod y safon mor dda hefyd yma yn y ffair. Yn sicr. Y ddoi o'r ddoi ddosbarth wedi gallu dod nôl y cynta ar yr ail. Felly, o edrych ar y 4 sydd o'n blaenau ni, yn amlwg mae Jane Davies wedi cael digon o olwg ar hein yn barod yn y dosbarthiadau blaenorol. Ble mae dy liged i mynd? Dwi wir yn licio rebol blwydd, yr adfarth blwydd gyda Eirig Einon. Dwi'n meddwl bod yn edrych yn ffantastig ac yn rili sefyll allan heddiw, ond mae'r swclyn yr eboles... Yr un yma, ie? Dyma'r un dwi'n ei licio. Mae'r un enillodd a dosbarth i'r swclod gyda Simon Charlesworth, sef Ashley's Candy Queen. Mae'r heti ffair o ti'n mynd i fod yn gywir? Ti wedi. David Oliver wedi ddod o gyd, ynddo?
Ti'n dipyn o bencampwr dy hunan? Wel, mae llawer wedi deud hynna, cofia. Dwi'n mynd i brolio heledd, ond beirni'r penny gamp. Cadw fynd. Wel, mae Eirig Einon wedi cael Ffair Aeaf 2024 cofiadw iawn. Yn arbennig. A dwi'n siŵr fydd Bex i partner o sydd yn gweithio mor galed gyda'r cyffela ar ferch hefyd. Dwi'n siŵr fydden nhw wrth i bodde. A dyna beth sy'n bwysig cofio yw y gwaith tîm sydd ti gefen i'r creaduriaid bendigedig yma ni'n gweld bob blwyddyn. Tu ôl i bob dyn llwyddiannus, maen nhw'n dweud. Ma'n ddynes well. Nawr te, ti gwella? Number 2306 with Hatterall Strumblehead. Yr het i ffwrdd, cyfle i ymlacio, a rhannu sgwrs fe hefyd. A mae hwnna'n rhan o'r holl brofiad. Our reserve champion, number 2266. Cyfle eto i ni gael gweld y pencampwr fyny. A fydd yna gyfle arall i ni gael gweld Eirig Einon yn cael sgwrs fach gyda David Oliver, ond mae yna bethau eraill i wneud wrth gwrs cyn hynny i dderbyn yr hiban holl bwysig yna. A Miss Jane Davies o Gonwy wedi bod yn beirniadu yr adran yma yn ystod y bore, adran y cyffyle chwaraeon. Di bod yn magu cyffyle chwaraeon yn Ngogledd Cymru ers rhyw 20 mlynedd o Frydfa Tremarl. A Jane ei hun yn brofiadol iawn yn byd y marchogaeth a'r llun holl bwysig yna, wy'n siŵr fydd yn mynd ar y seld neu'r silff ben tân gytre. Pan fydd Eirig Einon yn mynd yn ôl at y teulu. Wel, Eirig, pencampwr unwaith eto yn y Ffair. Ni'n redig mas o rhywbeth i siarad beth ti? Na, fyddai'n gallu meddwl am lot o bethau siŵr. Dreams, what dreams are made of? Dwi'n siŵr mae Bex a di Ela yma hefyd. Odi, mae Ela wedi cael dei arall off ysgol. Odi, maen nhw wedi gweithio'n galed a maen nhw'n cael yr awards nawr, fair play. Be di dyfodol Strumblehead? Bydd e'n cadw fe mlaen nawr a gobeithio bydd Ela'n reid o fe dan gowrw yna fe. Intermediate, neu depend o sy'n mae'n mynd i dyfu nawr yn fe, ond mae dyfodol disgler o flaneb dwi'n meddwl, anyway. Mae'r prif pencampwriaethau nes blaen. Fydd na Lucas Aid yn lawr i ti erbyn hynna? Ie, byddai'n cael massage a Lucas Aid cyn i ni nawr, byddai'n ôl fel newi. Dwi'n gwirfoddoli neu hynna, beth bynnag. Iawn, oce. Da iawn, Eirig. Ar ôl yr holl trefnu, yr holl baratoi, a'r holl gynllunio, dyma ni y pinnacle, a mae werth dod yma i'r Ffair Aeaf i weld y creaduriaid bendigedig, llongyfarchiadau mawr iawn i Hatterall Strumblehead, yn eiddo i Eirig Einon ac yn bencampwr yma gyda'r cyffyle chwaraeon. Dwi'n yn siŵr sa'ch chi'n clywed fe, mae yna sŵn ofnadwy, mae yna neuad garcas, mae'r gwerthu wedi cychwyn, a dwi wedi cael cwmni dau gigydd fan hyn, Sean Jones a Sylwebaeth Jenkins, da chi'n iawn eich dau? Dyn, diolch. Da iawn. Da chi'n, ddim Jenkins, Sylwebaeth byw ti? Richard. Richard! Dwi wedi drysu'n y sŵn ma. Chi sy'n ar Sean gigydd yn llan on, ynddo? Ni, Newydd ddechrau? Do, dechreuon ni mis Ebrill fyna, a ni'n joio fe. Sy'n mynd hyd yn hyn? Ni'n da iawn, diolch. Ni'n bod lwcus iawn o'r gefnogaeth yn lleol. Mae hwnna'n werth y byd i ni. Ac amser prysur at y dolyg, wel, yn y fydde, pa bwysau cig? Ni flat out nawr. Siwr bo chi. Y cwestiwn mawr ydy, heddiw, oes na brynu mynd i fod yn un, wel, mae'n agosau at y pencampwr. Dych chi'n mynd i fod yn prynu heddiw? Wel, walle brynu cwpl o bobl y lleol sy'n agos atyn ni, ond mae'n bwysig edrych ar ôl y cynnydd lleol. Ie, yn hollol. A dyna beth sy'n mynd i werthu, os ydyn nhw'n gallu dilyn yr oen o'r cae i'r siop, mae'n bwysig iawn. A'r tred wedi bod yn eitha, wel, mae wedi bod yn wych, rili, i'r ffarnio'n ddiweddar, ydy o, i'r wyn? Ydy, mae wedi bod yn dda ar yr oen. Ers i ni gychwyn y mis Ebrill, ddweud y gwir, a mae hwnna'n rhywbeth o ran y ffarmwr, ni'n falch iawn ohono fe. Mae'r ddoi wedi cael yn magu ar ffermydd beef a defer yn lleol, a ni'n gwybod y gost sy'n mynd i gynhyrchu cig o safon, a mae'n bleser gweld mae heddi y gorau o Gymru o'n blaenau ni. Na ti, mae yna bethau o safon ma. Dyna ni'n agosau, dwi'n drach addo llygad, mae yna lon lle o bobl ma. Dwi'n credu mae hain di rai gosa
Ar y funud, mae'n gwerthu'n wrth y kilo ond yn nhw. Dych chi wedi gallu, sut mae o'n cymaru, allai ddim clywed beth yw'r tred. Fi'n gwybod bod y pare llynedd wedi gwerthu am 400 yr un. Dwi'n gwybod, ydy tred leni yn gyffredinol yn mynd i adlewyrchu ar bris i'w heddiw falle? Be fy ni'n meddwl bydd yn, ond mae'n job gwybod nes bod nhw'n dod flan yr sgrin. Mae'n braf i weld. Dau brynwr gwirion sydd angen, ydy? Ie, ti reit, ie. Mae'n braf i weld. Mae lot o bwtsiariad i weld wrthi yn prynu, a mae hwnna'n rhywbeth ni'n falch i weld. A 2 oen Beltex. Beltex, y pwysau, mae nhw'n bwysau? 23 kilo o'r un. Ddau yn Eithriels wedi cael ei magu gan ffarmwr o Bowys. Mae'n anes bod y prif ynghampwr yn cael ei ennill gan rhywun lleol. Heb deithio'n bell iawn, ydo? Mae'r prises i gyd fi'n creu heddi wedi dod o Gymru, so mae'n bwysig yn eto. A mae'n rhan o'r stori yn dweud, o ran y gat i'r plat, a mae hwnna'n rhywbeth ni'n gweld yn bwysig iawn yn y siop. Wel, y Ffair Aeaf Gymraeg hefyd, Ie. Reit. Mae'n ar fi'n gwerthu hain. Cadw dy ddwylo yn y boced, Sion. Ie, dwylo lawr, dyma nhw. Pen campwyr y pare a 2 chwip o oen Beltex. Gawn ni weld be ddigwyddith. Mae yna sawl prynwr fel ydys di sylwen yn y tu blaen yma wan, sawl cigydd. Da chi'n bell nôl braidd, boys? A lle gorau fod fi'n credu. Eiddo Aeaf Gitos a'i fab. O Bowys. Maen nhw'n bar da iawn hefyd. Mae yna lanw mawr o'n hynna'n does yn y coesau. Sy'n ar y wastraff ar hynna? A mae nhw'n bar grif, sy'n gael yn mynd i par, ti'n cael nhw'n par sy'n gyson reit trwyfo fe. Mae fe yn singles, mae'n jyst yn wyl o'r un o'n fe. Ie, yn ollol. Reit, Clwson yw, maen nhw'n mynd i werthu nofel par, felly bydd nhw'n bydio ar bris un. Lle maen nhw'n mynd i gychwyn sgwni? 600, 500, 500, I'm bid, thank you, at 500 now, 500, Dechrau ar awel. 500, 500, 20, 520, 520. Wel, maen nhw'n wedi cychwyn yn uwch nag o'n i'n feddwl. Llyn gryf nhw. 620, 620, 620, up 620 now, at 620 bid. Da ni bron ar bris ar unigol, llynedd. Ie. Bron fi godyn llaw yna. Da chi'n siŵr bod chi'n mawydd roed un byd na? Edrych yn wych yn bennes y siop. Os gewn ni chepwch chi, fe newn ni amdani. At 620 per piece. La Marina no pleasure restaurants. La Marina. Da chi'n gyfarwydd â nhw? Na, braf gweld bod restaurants yn prynu ac yn cefnogi hefyd. Mae fe'n dda yn y carcasses, mae restaurants yn debygol o brynu fyd ar ben y bwtseriad, yw e? Mae yna bwtsiwr lleol sy'n cynnig torri nhw ar ddiwedd y dydd. O, wel ai. Felly mae'n bosib i bobl i brynu o fan hyn yn syth, yna mae'n anodd brawd. Sion, Sylwen, diolch yn fawr chi. 620, dipyn o bris am y pare. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, di. Pwy fydd brenhines yr heffrod? Teuluodd o Gymru sydd wedi bod am lyca fan hyn. Wel, campwriaeth yn aros yng Nghymru, Gareth. Y brodyr Edwards o Gorwen yn codi'r brig 2 waith ers 2018. Wedi mynd â hi! Beirniad Guinness ar y brig. Y beirniad eleni, Dai Thomas yn illodd yn 2015 efo Miss Wales. A dyna ni! O hyd a wedi neud i. Y beirniad bryd hynny oedd llywydd y sir nawdd Denley Jenkins. Mae Denley yn hen law ar y gwaith. Ond i'r Alban yr aeth y wobr fawr llynedd. Wedi mynd i Lindsay Bett o'r Alban. A fydd y Cymru yn taro nôl eleni. Dyma i chi olygfa o didog fan hyn ynghylch y gwartheg eleni. Pencampwriaeth yr heffrod sydd gyda ni ar eich cyfer chi. Ac Owain Morgan a Daniel Hughes, croeso ato ni i'ch dau o Llanbabo, Sir Fôn. Daniel yn cael ffair dda. Do, ffair dda iawn. Do, yn y sioe gorau dwi wedi weld yma wartheg yn ôl. O, mae yna wartheg penny gamp yma. A Owain, gyson ni i'r gwrs ddo, gyson ni gyfle i fwynhau'r cystadlu. A mae yna wledd yn y cilch ma'n does. Drych ar y cilch yn llawn ychan. A tipyn o judgio gyda nhw'n wneud yn y clas yma. Mae'n clas dychryn. Yn diwedd, just. Mae yna line-up anhygoel yma yn does, Dian. Iawn chi, o'r fyma i'r pen dra, maen nhw gyd ydyn. Sa unrhyw un yn medru... Dwi'n meddwl bod fi wedi gweld line-up fel la.
Na, dwi'n gwybod. Mae'n llawn, ti'n beth ring yn llawn, ynddo? Le mae rhywun yn dechrau fel beirniad yn dyfe? Achos mae yna ddau yn beirniad, un does, boes? Oes. Ie, mae rhaid nhw just mynd am beth o'n nhw'n gwybod yw e. Mae nhw'n moyn y cig, mae nhw'n moyn show, ond mae'n beth o'n gweud, all-rounded heifer. Rwy'n wyt ti'n nabod yn rhaid da fan hyn yn beirniadu. Cos Dai Thomas. Dai Thomas. Chi'n ffrindiau ers blynydde mowr. Hwn yw'r tro cyntaf, 20 mlynedd o'n i wedi rhoi gwartheg i'r ffair. So mae fe bach yn rhyfedd, o Dai eisiau judgeo'r Winter Ffair a hwn yw'r pinnacle i fe, chywod? Ie, ynddo fe, wedi cefnogi gymaint. A gei di neb lot gwell y gydeiad na chi? Na, a mae Dai di, chi mae di curo lot fawr o sioia dros y blynyddoedd. Ie. Rob Ratri wedyn fan hyn, ni'n gweld wrth i yn beirniadu y ddau nawr yn dod at ei gilydd yn dyfer ar gyfer y pencampwriaethau yma. A Rob wrth gwrs wedi bod yn gigydd yn Aberystwyth am flynyddoedd. Mae e'n gwybod yn union beth sydd angen, a leis eisiau'r cig fyd yn dweud. O, di. A bydde eisiau cig fyd, bydde moyn cig mwy na siow fi'n credu. A wedyn abli bydd dain i mewn, bydde moyn anner siow hefyd gyda cig, chi wad. Na le fydd hi'n ddiddorol i weld siwt bydda nhw'n cytuno heddi, yn dyfe? O, bydde, fi'n gobeithio bydd nhw'n cytuno nawr. Falle bydd... Fydd yn garau ffri. Ie. A dyna ni dau, wrth gwrs, ond maen nhw'n nabod i gilydd, mae hwnna'n mynd i fod yn help. Bydda nhw'n gallu trin a trafod y gwahanol rynweddau, ond mae yna waith mynd trwyddi nhw, tywod, yn does, achos i ni'n gweld mae'r brydiau cynhenid yn erbyn y cyfandirol, mae'r Heffer Ddu, mae'r Henffordd, maen nhw i gyd fewn fan hyn nawr yn dyn nhw yn y bencampwriaeth yma. Heffer Bedigri Lim hefyd mewn, yr Heffer Bir, a wedyn mae'r rhai Croesfryd, maen nhw i gyd yma o'n blaenau ni. Mae yna rai wrth gwrs yn mynd i sefyll allan yn naturiol. Oes. A nath un, neu ddwy, neu dair, neu beder, falle dal eich sylw chi boes wrth i nhw fewn, Deian? Mae yna rei yn y cylch fan'na sydd wedi gwneud y dda. Mewn sioia trwy'r ha, a wedi cael yn yr wsnosau dwytha yma. Na chi un effar sydd wedi gwneud y dda gyn Alfords. Mae tair i fi, mae'r Heffer o Alfords, Heffer sydd mae Neil Lloyd gyda un Elfed Williams, a Heffer Aled Roberts. Un Wyn. Wyn Penryn, Heffer Wyn Penryn. Wyn Penryn. Lulu, yr un ddi. Na fe. A tair yna sy'n mynd i fod yn... A dyma ni Lulu fan hyn, yr un ddi, mae dau yn handlo nawr. Pencampwraig yr ha. Pencampwraig yr ha. Wedi ennill yn Ffair Aeaf Môn hefyd. Ail yn yr Agri Expo. Ie, na fe. Yn doedd. So, mae'n just pop all-rounder fan nhw'n gweud fe. Mae popeth gydau. As di gynnu cig i'r atri. A byd di gynnu cig i dau, dwi'n meddwl. Nes di yn handlo yn Ffair Aeaf Môn, ti oedd yn berniadu wrth gwrs yn dyfel. Mae'n iawn, mae'n di gynnu cig i fi a dau, ond os di gynnu cig i'r atri fel bwtsiwr. Achos bydd dau mae'n siow hefyd. Bydd. A bydde mae'n lled neis. Chywad, mae dau yn handlo nawr. Mae'n heffer dda hefyd efo Tony Ponsonby, mae e jyst yn troi ddyn ôl yn eto mw donna. I ni'n gweld i twtch o Charlene hon, wrth gwrs yn does. Mae'n bwysau fyna, dys e? Oes. A mae'n llawn cig hefyd. Cohi fan hyn nawr, i ni'n gweld mae dymder mae'r ochr. A dwi'n siŵr bod hi'n heffar wedi magu gyda nhw adra hefyd. Ydy. O ie. Ydy dwi'n meddwl bod hi. A mae Sir Fôn wedi cael ffair blwyddiannus ti hwnt. Cymydog i ti wedi ennill y baby beef. Do, Rhys. Mae wedi dod yn agos iawn i chi roi ys blynyddoedd. A wedyn mae wedi gwneud ti lenni am yr... Bore teg. Ac yr emosiwn yn amlwg. Ond Sir Fôn yn gefnogol tu hwnt eleni eto a wedi cael ffair lwyddiannus. Mae stoc. Fe ni'n trafod un ddo, ond fe wain am y safon sy'n dod o'r gogledd y gyffredinol. Anhygoel eleni. Ac eithon ynys mor bychan. Ie, yn union. Bychan bach ydy hi. Ie, mae'r safon sy'n dod o'na'n aruthrol ydy gwir. Ydy, ware teg. Le mae wy'n treol meddwl nawr boes, le mae Heffer Alford, mae drws nesau i'r hon yn y canol. Un coch tywyll. Lan tuag ato ni'n dy fe. Drws nesau Aled dwi'n meddwl, mae'n dy fe. Ie, na fe. Mae Aled yn ar yr un ddi yma. Wendy, dwi'n meddwl fe sydd yn dangos? Wendy sydd fan hyn. Sydd fyna a bwys yn yr Alford. O, ie, dyna ni. A wedyn, mae tair ar bwys i gilydd. A di, mae nhw'n dair eithriadol. O di. Ond wrth gwrs, welon ni Cai Edwards ddoi wrth gwrs yn ennill dosbarth yn o'r gystadleol gyda'i Heffer Ddu. Do. A mae honna, lle honna fod yn berig. O, gallai fod berig. Yn y dosbarth yma. Rhif 5 o le ni sefyll fan hyn nawr. Mae yn y canol a coler gwyrdd arni. I ni'n gweld y hyd nawr, i ni'n gweld i ffart ôl i just yn lle. Yn diwy smart. Cohi fan hyn nawr. Mae'n gywir. A maen nhw wedi curo am ball un ddi, mae dros y blynyddoedd dydyn. Cofio am Baby Spice, Baby Spice oedd un dy fe, rhyw 2-4 mlynedd nôl. Do, na, maen nhw'n
hen lawr y job, maen nhw'n troi'n allan bob tro. Ydy. Mae hon yn bencampwriaeth arbennig, a mae'r lle'n orlawn boes. Ydy, mae e. A mae tipyn o ffordd i fynd, ac i ni gyd yn disgwyl mlaen nawr i weld le mae'r garden goch na mynd i fynd. Ond dowch nôl ato ni felly yn y man i gylch y gwartheg. Am y tro, boes, diolch o galon. Diolch. Diolch. Croeso nôl ato ni i sgwar y gwartheg, neu cylch y gwartheg yn y Ffair Aeaf. Trin a trafod yw i ar hyn o bryd. Dyna'r ddau feirniad ym Mhencampwriaeth yr Heffrod. Rob Ratri ar y dde a Dai Thomas o Lanwnen ar y chwith. A dwi'n meddwl bod nhw jyst wrthi nawr yn trafod gyda y stiwardiad yn hyn beth yw'r cynllun. Dwi'n meddwl bod Dai eisiau gweld nhw'n cerdded unwaith eto. Nath e hyn ddo, yn do fe ogi. Ti'n nabod Dai yn iawn ogi. Fi'n credu mae fe'n trio gweithio nhw nawr, mae fe moyn tynnu byti 3-4 mlaen sydd yn y running, fi'n credu. A wedyn, falle bydd e'n moyn hala nhw gerdded. Mi oedd Rob yn neud y bystych ddoe. Doedd Rob ddim yn dieddol ofyn i nhw i gerdded eto. Unwaith oedd wedi gweld nhw'n cerdded i fewn, wedyn oedd e'n tynnu. Ond mae Dai, wrth gwrs fel y wedys di'n falle eisiau rhywbeth fwy siowi. Na beth mae fe moyn rhywbeth mwy siowi. Sa'n gwybod Ratri yn... Dim bod ddim yn eisiau rhywbeth. Just y cig yn mwy am y cig. Mwy o cig, ond mae Dai moyn rhywbeth sydd popeth. Cig, siow, cerdded.
Eriod, Mae'n mynd i fod yn ddiddorol nawr, ydw i'n deall, i weld sut maen nhw'n mynd i... Byddwch chi isio 2 feirniad a maen nhw isio hollol wahanol. Odi. Mae'n medru bod yn... Mae 2 fel eriod, amser ni bod yn dangos. Fydde'n gweithio ti straight away, swyd digon da, swyd digon siowi, neu swyd digon o led yna. Mae ffili cerdded. Mae'n pethau 2 moyn popeth. So mae'n ni halan ymlaen nawr. Dewch i ni sôn nawr am heffer Alford sy'n cael ei tynnu fewn yn y pen pellach o'r ail un. Ie, mae hi'n y canol fan hyn nawr gyda Melanie Alford. Yr heffer goch tywyll ma nawr, ie. Cwni, mae yna 2 heffer Alford ar y chwyth nawr, a mae heffer Elfed Williams o Bonsenni yn dyfedau, ti'n gweud wrthau, ar y dde. Mae yna 2 heffer dychryn fan hyn hefyd. Nes i roed ymhen ar y bloc nos yn o blaen, a nes i ddeud 2 yma. Y 2 yma nes ti. Un o'r 2 yma, ie. Un o Elfed a Neil Lloyd wrth gwrs yn dangos. Wel, 2 wedi cymryd ffansi i heffer Melanie Alford yn y sioe frenhinol yn y ha. Cohifyn yn nawr yn un coch tywyll. Mae'n smart, mae'n lan. Chymod. A mae wedi troi allan, dod i ddechrau gweld. Mae wedi troi allan dda. A mae yna 2 eithriadol o heffer arbennig iawn fyna. A mae yna gig fyna hefyd sy'n mynd i gadw Rob yn hapus fel cigydd. Dyma ni felly yn cyrraedd pen llanw pencampwriaeth yr heffrod. Y 2 feirniad, 2 Thomas a Rob Ratri wedi tynnu nhw lawr i 6. Sa'n gweld nhw'n mynd i... Sa'n cael ei bydd 2 halan o'i gerdded, fi'n cael ei nawr byddai jyst yn... Mae'n mynd i tapo nhw allan. Heffer Bedig Rifan Phillips yn un gyntaf yn un nawr. Mae hon yn clampo heffer Rif. Mae'n hyd, mae'n smart. Ydw i. Mae'n cario bwysau dda. Ydw i. Mae'n gario fel as, gen i mysgwydd trwm na di bydd. Mae'n cario'r bwysau ar eithriol. Heffer Wyn wedyn Wyn o Sir Fôn, yr un ddi yn y canol. Yr unig un ddi sydd wedi cael ei thynnu mlaen. Yw hwnna'n gweud rhywbeth wrthon ni, pwy a wyr? A pencampwraig yr ha hefyd. Yn union. I wneud o'r ha a cario'r un yn anifal na drwad i'r dolyg. Bydde hwnna'n anhygoel, cofio, sa'n gallu neud y dwbl. Mae'n cael ei maled o ddaled yn gweud bod e heb gael ei wneud eriod. Bod ennill yn y haf a... Na, eriod. Bydde'n gampa hanner o staw hon drwodd i wneud i fynd nawr yn y cyfbwyr. A mae'n gallu os dim byd yn bod na i ddim. Na, mi lle'n rhwydd wneud i. Galle. Os a unrhyw un o'n nhw'n medru curo, mae bob un nhw'n heidanol iawn o gael curo. Heffer Penny wedyn ni'n gweld yn fe ar coler coch efo Wendy'n yn dangos. Mae Wendy jyst yn sorto i thradu allan yma hon yn. Mae nhw'n heffrod y siow, mae nhw'n sefyll allan, mae nhw'n dal allan gati. Un person i ddim di sôn am, Tecwyn. Tecwyn, ie, ar y pembella. Ie. Mae hwnna di wneud yn dda dros y flwyddyn. So bod. Mae hwnna llawn cig. Hi fan hyn, drach ar hon, drach ar pwer stati. A dwi'n siŵr bod yr is bencampwraig yr lloia ifanc yna, mae hon chwaer gyfaidd i, dwi'n siŵr bod nhw'n 2 chwaer. Odi, mae nhw'n 2 chwaer. Mae nhw'n 2 chwaer. Ydy. Mae nhw'n 2 chwaer. A ti'n gweld y lliw hefyd. A mae llawn cig ydy. Drach ar topi. Ella hon yn rhwydd fyna hyn. O, galle. So di gan... Pwy a wyr, le mae'n mynd i fynd? Mae'n poethi. Mae rhaid nhw'n mynd i reili nawr i pigio'r pwyntiau. Be sy'n dda a be sy'n ddim, am ni cymryd bach amser. Posti blewi wy'n dyfed awr. Ie, sim lot i gwahanu nhw. Na. Maen nhw wedi cael un sgwrs fach arall, bechgyn. Maen nhw wedi cytuno fi'n godi. A maen nhw wedi mynd! Am heffer, Tecwyn Jones! Ar un ddim yn gweud y gwbl. Wel, ardderchog, rhif 88. Sir Fôn wedi mynd ar garden goch, Deian. Yn y lloia ag yn yr heffrod. Ie. Da iawn, da iawn. Wel, arbennig iawn. Dwi'n siŵr na chwaer y heffar yma yn is bencampwr y lloia bore yma. Yn y baby beef. Yn y baby beef. Dwi'n siŵr bod ti chwaer gyfau hon. Oed. Tywod, oedd e pen pella wrtho ni. Oedd hi, ni mynd... A mae'n falch bod ni wedi cyfleu sôn amdano fe, achos oedd e'n bwysig, tywod. Achos mae'n glamp o heffer dda, dwi. Oedd hi, mae'n siowi. Mae'n sefyll llawen. Mae cig yno a mae'n siowi, so mae'n siwtio'r ddwy nhw. Adi, mae wedi plesio'r ddwy feirniad yn dywyn. Mae wedi. Ond mae rhywun yn teimlo, a lleif o wedi mynd unrhyw ffordd. Gallu unrhyw ffordd. Cystal safon yr heffrod sy'n ma'n enni. Le eith y Gilwaber, yw Sir Fôn am wneud y dwbl eleni yn y Ffair Aeaf. Gall fod. Gobeithio. Gall fod. Wir gobeithio. Ie, ynddo fe. Gobeithio. Dych chi'n gweld ti fan yma, mae dal mor siowi o heffar drom, mae'n siowi, dydy. O, di, mae'n sefyll allan. Mae pen a dal, o, mae'n... Mae hyd, mae cig na. Mae hyd na. Mae stakes yna.
O, dim ware. Dim ware. Le ma ni'n mynd nawr. A dyma ni tawr te heffer cae hi oedd yn ail felly yn dyfe Ie, ail i Tecwyn yn y chlas. Mae'r Gwylio Dydd wedi dod mewn. Mae rhywun yn meddwl falle mae'r Gwylio Dydd fydd yn mynd i un o'r 5 arall oedd yn y line-up yn barod. Ie. Alfred, fy'n i fel. Alfred, ti'n meddwl de? I siwtio, i'n cario. Maen nhw'n matcho dda, dydyn. Odyn. Oedd hwn o'r un lliw a bod dim, dydyn. Diddorol. Na beth fydd ei nawr. A 2 nawr lawr y pen pella yna. Andi. Yn pwyso a mesur. A nôl gyda heffer Elfed. Ie. Nôl at un Melanie Olford o ddyfnaint. Rob Rattry mynd o'i chwmpas i hefyd, ond dwi'n meddwl bod nhw'n bron iawn yna, andyn nhw. Maen nhw moyn y pwysau bwch mwy trwm na, maen nhw moyn y pwysau sydd debyg i'n Tecwyn. So, bydde rhwng y ddwy hanner a bydde ni'n meddwl. Mae dau yn credu wedi wneud. Mae dau yn gwybod beth mae fe. Fi'n wedi wneud i penderfyniad dau, fi'n meddwl. Adi, mae dau yn apus, mae dau wedi sefyll o, mae dau yn gwybod. Mae dau yn gwybod beth am moyn. Adi, mae dau yn gwybod. Y braf i weld dau yn edrych gystal hefyd a yn mwynhau'r gwaith. Ac a siwt newi heddi a ddo fi'n gyrru. Go lew. Oedd yna strygl siwr i gorau ffres ar y siwt. Tiadi, fydd e'n gwylio hwnnw. O, fydd e'n siwr o fod fi. Neith e ti to am y Na, go lew nhw. Maen nhw'n barod, dwi'n meddwl, i fynd am yr is-bencampwr. Un sgwrs ola fydd hi. Deian, ti'n mynd am Melanie Olford, wyt ti? Ynddo, dwi'n meddwl, ynddo. Mae matcho'r heffer Tecwyn yn ddifau, dwi'n meddwl. Ai, am heffer Elfed, dwi'n meddwl. Ie. Rhwng y ddau na, Melanie Olford. O, na, ci, Elfed. Elfed, iawn. Wedi chael i. Da iawn i wen. Yn mynd i bod seni. Ddim yn aml wy'n iawn, gofio. A dyna'r ddwy, felly, y ddwy heffer sydd wedi dod i'r brig. Tecwyn Jones o Sir Fôn, i ddiwrnod yw i mewncampwriaeth yr heffrod. Tybed, allu ddefyn yr holl ffordd, boes? Ie. Gobeithio nôl i Sir Fôn, dwi'n rili gobeithio. Wel, un beth sy'n sicr, mae yna wledd dal i ddod, felly dowch nôl ato ni, yn y man.
Yn goleuo cylch y defyd i ni, mae y bridiau mynydd Cymreig, Anwen a Dylan. Dwi'n gweld mae'r rhestr fer yn digwydd nawr ac mae yna sawl par yn cael i roi ar y rhestr fer. Mae yna dipyn o gyffrod i fod fan hyn, yn does e? Mae'r ring yn llawn fan hyn a... O, mae'n symud nhw erbyn hyn, dio. Mae yna dipyn o newid yma, Sem. O, mae eisiau mwy o le, fi'n deall. Beirniad yn cael gwaith galed fan hyn, Meinir, yn dydi. Mae yna fwy o gyfri yn yr adran yma nes i wedi bod eto bore yma. A hefyd, rhai nhw oedd adran mwy aniferus y ffair. Ie. A mae wy'n de yma eto. A braf gweld hynny. Ac i ddangos mor bwysig mae'r ddafad Gymraeg, yn Ni'n sôn yn aml yn ffeiri ni yn dan o'r bridiau cyfandirol, ond mae'r ddafad fynydd Gymreig yr un mor bwysig. Hanfodol. Wel, dyn ni yn Ffair Aeaf Cymru yn dydyn ni, so mae'n neis iawn gweld y cryfderau'r adrannau yma. Dyma'r bridiau sy'n cadw'n mynyddoedd ni edrych yn hardd, a maen nhw'n gallu troi bwyd sal yn mynyddau ni mewn i gig meithlon. Rhaid ti gofio hefyd, mae yna lot o defed sydd lawr gled yn deillio allan o'r defed mynydd yma, does? Y croesi, y miwl ydy'r un cyntaf sy'n dod i'r meddwl wrth gwrs, ynddi? Mae'n anodd iawn curo. A fel dwi'n gweld ar y rhestr fer, Cymru i gyd. Felly i Gymru mae'r wobr yn mynd. Bref iawn gweld hynny, ddechrau fod, ydy. Ond y cwestiwn mawr nawr, fi wedi bod yn garedig iawn i chi'ch dau trwy gydol y peth, ond mae'n bryd i chi nawr i roi eich pen ar y bloc. Lle chi'n credu mae Mike Owens gan Trea mynd tro yma? Dwi'n mynd i fynd gyntaf. O, nawr temen. Ie, wrth gwrs. O'n i'n gweld Cennydd ddo ar wyn bach di yma. Maen nhw'n bar perffaith. Maen nhw wedi cael eu trimio i'r perffeithrwydd chwarae teg. A maen nhw'n dal y llygad a mae'r glitter a phob dim. A chwarae teg iddo fe, mae mor neis gweld gymaint o bobl ifanc hefyd wrth y lliw. A mae Cennydd yn cyn. Mae'n cyn. A fe yw'r ifanca yn y cylch ar hyn o bryd, felly braf o beth yw hynny hefyd. Maen nhw gyd, ond just... Nawr te, Dylan, ma'n wedi rhoi ffen ar y bloc yn barod. Lle ti'n mynd? Mae'n anodd ofnadwy. Pa'i bod hir nawr, neu byddwn ni'n ei benderfyniad lan? Yn edrych o'n hyn, so rai fi gytuno efo Anwen, maen nhw'n smart ofnadwy, ond ti'n gwybod be, mae yna gymaint o wlen ar y bridiau mynydd yma. Alle ti byth a beirniadu rhain yn deg o fan hyn heb handlo nhw. Ti'n gyffwrdd ar y ffens na? Ynddo fi, ynddo. Oce, neis di fod ar y ffens. Ddim yn aml, mae'n cytuno dy fi mynd. Wel, sef wedi gweud yn bendant, wyt ti yn cytuno gyda'r ddiwydion? Fel ydych sy'n edrych arnyn nhw fan hyn, maen nhw'n edrych yn ber smart ac y matcho neis, a maen nhw'n tynnu'r llygad. Mae'n edrych hefyd ar y defed mynydd De Cymru yn ofalus iawn hefyd, o deulu Williams, Pant y Cornant. Ar ein yw i! Da iawn, Meinir. Na, nes i ddim i fod deg, nes i ddim gweud mai nhw, ond wan y teg, ond chi'n gweld oedd e'n mynd ôl amlan, pwyso mesur, tipyn rhwng y ddau bar, ond falle ta rhywun arall fydd yn mynd ar gilwobr ar pwy a wyr fe. Ond, diwrnod teulu Williams, Pant y Cornant fferm, Pant y Cornant, dig Morganwg, yw i heddi fan hyn. A gyda dosbarth yma, mae'r pwysau'n weddol debyg yn dyn nhw rhwng y peiri hefyd, so y manion bethau yna fydd yn dewis a dethol bwysig mewn mlaen. Ond fel chi'n gweud, trwch blewyn o ddynddi, dwi'n siŵr. Swn i'n dweud, byddai'n agos o'n adwy Meinir. Mae'n anodd iawn gesio pwysau rhain, yn dydy. Mae'n gymaint o len yn nhw. Nice. Wel, 83 kilo oedd rhai y teulu'r Williams, Pant y Cornant. A wedyn 81 kilo wedyn oedd yr defedion Cymreig. Pwyso dde. A mae'n ôl amlan eto, ond dwi'n rhwng y dion a'r... A defedion! Wel, o'ch chi'n agos, O'ch chi'n rhwng beth o'ch lle, o'ch chi. Diolch yn fawr i chi'ch dau. Teulu'r Williams, fferm Pant y Cornant, sydd wedi mynd â hi o Morganwg. Dyma nhw. Hello, congratulations to you. Oh, marvellous. You Wonderful. love this fair, don't you? Yes, I do. Yes. We can see it. And the summer show, but this is the pinnacle. Yes. Marvellous. And winning, putting these on the map, is an amazing achievement. Yeah, really, really pleased, yes. What's so special about the South Wales? What's so special about the breed? Well, the breed is a hill breed. They live anywhere. They're good crossing sheep as well, and they will live anywhere. And they've got a strong bone on them, haven't they? The colour, lovely. Marvellous.
Marvellous. Felly, Unbelievable. celebrating tonight? Possibly, yes. Yes. Sure you will be. Yes. Traddodiadau mawr. Oh, thank you very much for that. Thank you. Yr adran ec sy'n o'n blaen ni fan hyn, y merlod Cymreig teip cob, i ni mwynhau y dosbarth cynta gyda'r adran yma, y dosbarth yr ebolion, yr swclod fan hyn. Wel, mae'r cyntaf wedi gyrru ni fewn. Dyma ni Brynfa Rolex wrth y march Lawton the Phoenix ac allan y taen cwm Welsh Model wedi cael ei magu gen Julie Williams yn Llanson Ffraid ym Mechain ac wedi yn berchnogaeth Tony Smith. Yn yr ail safle ar hyn y bryd ydy Hannah Pa, Infield Black Russian, wrth y march Infield Geraint ag allan o Glynwyn from Russia with Love. Yn drydydd yr un melyn, Carles Dirty Harry, Carles Rolex, ac allan ar gaseg Carles Dream Girl, ac yn bedwerydd yn fanna dyn ni'n gweld Kate Williams gyda ringside Sirius Black, un o'r o cywion cyntaf allan ar march Popsters Duke of Gloucester ac y gaseg y ringside Kiss for Keeps. Wel, hele, dyna dyn ni'n gweld nhw. Ac fel un sydd â cryn ddiddordeb yn yr adran yma dy hunan yn cadw yr adran ec yn ei dangos nhw hefyd, beth am dy feddyliad i o ran y safon wyt ti wedi weld bore yma? Mae o'n dosbarth eitha dda o ebolion sydd gen ni fan hyn. Fi sy'n trafod efo rhywun wrth ochr y cilch rwan, oedden ni'n cymharu ar ddau egol ddi yma, oedden ni'n ffansïa. Jyst o ran taip a bod yna patrwm iddyn nhw. Felly, mae'r gymeradwyaeth yn selio yr hyn. Dyma'r un sydd ar y brig. Dyma ni Brynfa Rolex, dan berchnogaeth Tony Smith, wedi cael ei magu gan Julie Williams. A Tony Smith yn dangos hefyd. Yn union. Tony Smith with Brynfa Rolex. Nicola Myson. A beirniad Nicola Brynfa Corsten wedyn, hi sydd yn gyfrifol ar roi y drefn ar nhw. And this is Hannah Pa's Infield. Byddai'n gobeithio gael gair bach efo Tony rwan. Mwynhau'r sgwrs. In third, we have 2, 3, 5. A dyma cyfle nawr i ni gael gweld pwy sydd yn yr ail safle. Infield Black Russian yn eiddo i Hannah Parr. Allan o'r march Infield Geraint a'r gaseg Glynwyn from Russia with Love. Ond cyfle nawr i ni gael clywed wrth y buddigol. Williams with ringside Sirius Black. Well, a great first win for the class in the Section C's. Yeah, it's my first time at Winter Ffair. And it's his first show. So, yeah. It's a colt you've bought, obviously, from Julie Williams? Yeah, I bought it off Julie. And he's just been everything that she said he was. Yeah, he's really good. Really nice foal. Well, brilliant. Well, what a great first Winter Ffair for you, and a great first vote for this colt. Yeah. You'll be back for the championships. We wish you all the best. Thank you very much. Da iawn. Mae'r gwaith caled wedi talu ar ei ganfed. Dyma ni Brynfa Rolex, yr ebol, y swclyn buddigol gyda'r adran ec. A Tony Smith yn berchen ac yn dangos ac arbenni ddigon. Mi fydd hi fel ffair yn fan hyn, cyn diwedd y dydd wrth i bawb brynu'r anrhegion funudol yna. Wrth gwrs, mae'r lle delfrydol i brynu anrhegion nadolig, ond dyma'r gornel da ni'n hoff ohoni. Cornel Cywain, y Anna Jones yn swyddog marchnata, ti'n o'r reit? Iawn, iawn, diolch, sut ti? Yn arferchol diolch, ac yn edrych ymlaen i weld pwy sy'n yma heddiw. Ie, wel mae gennym ni 4 cynhyrchydd gwahanol eto heddiw, a lot o amrywiaeth unwaith eto. Mae gennym ni, i ddechrau fo, Milky Lane Liqueurs, sydd yn ysgytlaeth ar gyfer oedolion. Wel, sydd yn eitha hwyl, efo lot o wahanol blasau. Maen nhw newydd ddechrau efo ni yn Cywain, ond mae merch nhw hefyd yn rhan o Cywain efo Printed Chocolates, cwmni Printed Chocolates, efo stondin yn hynny yma heddiw hefyd. Good morning, how are you? I'm fine, thank you, and yourself? And where are you based? I am based in Whitland. And where did this idea come from? It started in South Africa, unfortunately, 15 years or so ago. First of all, named after my dog, Scooby-Doo Liqueurs, and then when we got here, we named it after Milky Lane. We decided it was more appropriate for a Welsh name. And you have how many different flavours? I have 5 flavours at the moment. Which is the favourite?
All of them. I don't have a favourite. Can we take... morning's Can we have... favourite. Oh yeah, this morning... This morning's favourite has been white chocolate orange and strawberry. White chocolate orange. Beth i ffansi Anna? White chocolate orange? Wel, well, fi beidio. O, ti'n disgwyl babi? Falle erbyn mis Chwefror ddewn ni nôl. Ddewn ni nôl. Have a good day. Rwan te, dwi'n gyfarwydd ar stondin, neu ar cynnyrch yma, dwi'n siŵr. Ie, wyt, car y môr. Maen nhw wedi bod o gwmpas ers dipyn, a wedi cael cymorth gan Cywain ers blynyddoedd. A gwymon, mae popeth wedi wneud o wymon. Popeth wedi wneud o wymon. Felly mae yna pethau i roi ar y bwyd i fel seasoning. Mae yna hefyd pethau fatha sos coch, kelp chop yma, sydd yn unigryw. Hollol unigryw, does ddim byd fel o yn y byd ar hyn o bryd. Felly be ydy hwnna? Gwymon a... Gwymon a tomatoes, fyswn ni'n... Hiya, how are you? I'm very well, thanks to you. What's your name? Francois. Francois. You Yes. French? No, South African. Okay, come on. Mae'n rhyngwladol iawn yma heddiw yma. The kelp chub. Yes. How did that come about? Well, so the original recipe come from Jonathan Williams, who had a nice little cafe at Fresh West, and he used to make different types of lava bread burgers and all kinds of things. And he ended up at the end of the summer with about 50 half bottles of different sauces. So he spent that winter coming up with a new recipe and then brought it down to 2 sauces, one of which is the kelp chop and one is the sweet chili sauce. And that was your choice. And how does this taste? Best in the world. I know you would say that. Can you describe the taste? It's a bit of a, I guess you can say, a mixture between ketchup and a barbecue sauce, leaning more towards the ketchup side of things. And then this caviar, it's not... Welshman's caviar. Lava. That's where it all came from. So it's a bit of a twist on it. It's toasted lava instead. And you can use that as a seasoning instead of using salts and other things like that. It gives you a real lovely seaweed flavour to your food. Well, all the best today. Ac Anna hefyd, mae yna bethau wedi rhoi yn y bath fan hyn hefyd, yn does? Oes, pethau i roi yn y bath. Mae gwymon efo gymaint o gwahanol pethau da ynddo. Hefyd mae yna stwff i roi ar eich planhigion hefyd i helpu nhw dyfu. So mae'n gallu gwneud bopeth, gwymon. Reit, wel pob hwyl i'r ddau yma, awn ni weld pwy sydd yma nesaf yn y man, ie? Ie, Diolch i ti am y tro.
Nôl yma ynghylch y defed a'r beirniad Mr Michael Owens, Glan Tre Ponsian, Ceredigion wedi tynnu rhestr fer hencampwriaeth adran Brydau Pyr yr Iseldir. Dylan, Marta, mae dan ni 5 par. Tipyn o rhestr fer? Yndi, mae rhestr fer yn fwy. Ydy wedi dewis? Dwi'n meddwl bod e wedi, ydy e? Wedi dewis I bencampwr? Edrych yn debyg yr Islands, ie. Oedd hwnna'n gloi yn dod e? Waw, mae e wedi mynd fel cath I gythrel trwy gydol y cystadlu, ond oedd e'n gyflymach fyth yn fyna. Dwi'n meddwl bod e wedi darganfod I bencampwr. Oedd o'n dod y sefyll allan. Par etig. Ie, William Pew, Fferm Sheep Court, Henffordd. Dwi'n meddwl gyda'r Island sydd wedi cipio'r wobr. Felly, dwi'n meddwl to edrych am y gil wobr mae e nawr. Dylan, lle mae'n mynd? O'n I ddim yn disgwyl hwnna, digwydd mor gloi. Ne, oedd I dal ni ond y hop braidd mae'n yr... Do glei, Lyn Dawel am unwaith. Mae'r Islands oedd yn ail wedi cael ei tynnu mlaen nawr yn dyn nhw. Felly mae fe'n edrych ar hynna yn... Dwi'n meddwl bod ydy'n crib lesion arwyd, ar ein hefyd, yn dweud? Yndi. Mae nhw'n edrych yn rhaid en, ydyn nhw. A glaniad da nhw hefyd, wastad. Felly, I Henffordd mae'r brif wobr yn mynd I, lle mae'r ail yn mynd? Yn adran Brydau Iseldir. Anwen? O. Mae fe'n hoffi'r Suffolk. Mae wedi bod nôl cwpl o weithiau, ond falle eitha am yr un bryd, ti'n gwybod? Dylan? Chi wedi cael ei rwyd y fi cynnawr? Swn i'n licio dweud y Suffolk, ond dwi'n amau falle bod o'n mynd nôl I edrych o yn aml am y resymau wrong. Ble o'n mynd? Mae'r ffens ma'n gyfforddus yma. Mae'n ti dal ar y ffens, wyt? I fod yn deg, dwi'n credu bod y beirniad yn cael gres I drad, oherwydd mae'n edrych a wedi bod nôl ymlaen. Mae'n cadw ni nawr ar y blaen yn trad yn dweud. Beth yn gyflym I ddewis I bencampwr, ond yr Island? Arbennig i'r Island. Falle oedd e'n... Sy'n dangos cysondeb hefyd yn dweud? Yndi, ond o ti'n edrych ar y ddau ber yna, cymaru nhw fo'r periau eraill. Maen nhw yn matcho. Maen nhw'n eithriadol o debyg I gilydd, a maen nhw'n chydig o wendid I weld yn rhai o'r llaill ar ran matcho. A mae'r ffaith bod y cyntaf a'r ail wedi mynd i'r Islands dangos bod yna gysylltiad gref o'r Island yma. A braf gweld hynny, yn dweud. Ti'n gwybod, mae lot o'r brydiau yma'n cynyddu mewn nifer. Fel I ni wedi gweld yn y ffair. A mae'n neis iawn gweld cysondeb yna, ffordd y teg. A ni'n gweld bod y teulu'r Pew wedi ennill yr adran yma nôl yn 2016 hefyd, felly yn millwyr cyson iawn. A braf gweld nhw'n cyrraedd y brig unwaith yn rhagor. Ie, ffordd y teg. A dyna ni, diolch yn fawr iawn Anwen y Dylan. Fferm, Sheep Court, Henffordd, teulu'r Pew wedi ennill pencampwriaeth, llong gyfarchiadau. Congratulations. Thank you. Wow, what an achievement. Yeah. Yeah, did you enjoy that experience? Yeah, it was good. Yeah. What do you like about showing? Winning. Well, you certainly did that. Good day. Yeah, very good. Yeah. You done a good job, haven't you? Did you expect it? No, I'm only just helping him. Did you expect it? No, not really, but yeah. How many of the Rylands have you got at home? I got like 20, but I showed most of them there. You'll have to go and buy some more. Not for sale, Keller. Yeah. Not for sale? Used for sale, 10 more penny were used for sale. That's it, that's an advert for you there. There are other Rylands available as well. Llong gwarchiadau mawr iawn I chi, well done. Pwy fydd brenin y bystych? Arbennig iawn. Lyn cael well done. Mae gwaed y limbs wedi bod yn gryf erioed. A'r garden goch yn mynd I Elvis. Frankie wedi mynd â hi. Teirnasu flwyddyn ar ôl blwyddyn. Cheeky Charlie. Jack in the Box yn ennill llynedd gan barhau gyda llwyddiant ysgubol y cewri cyfandirol. Wel, tipyn o stori am ganlyniad.
Wel, i ni'n gwybod pwy yw pencampwraig yr heffrod. I ni'n aros yn Eidgar nawr i weld pwy sy'n mynd i ennill pencampwriaeth y bystych yr eidonau. A mae Dean Hughes a Owain Morgan gyda fi'n gwmni o hyd a boes safon anhygoel unwaith eto. Mae fe'n ydi. Clas i werth i weld eto. A pen tost arall i Rob Ratri ac i Dei Thomas. A dydy Dei ddim wedi gweld y bystych yma tan rwan. Nag yw, yn union. Rob bod wrth i ddoi yn dweud. So mae'n mynd i gael bach o... A'n cymryd bach mai amser i fi ddau i mynd trwy ddyn nhw gyd eto. Bydd yn sicr. Ac reit wahanol i'r heffrod, lot ar ei coch yn yr heffrod. Mae yna bach fwy o gymysgedd yn oes. Mae yna Charlie Cross, mae'r Bridget Cynhenid wrth gwrs yma'r Henford. Mae yna ddau eidon di. I ni'n gweld fan hyn yn safle 2 a 3. Mae'r eidon Pyr Limousin yn y safle cyntaf ar hyn o bryd yn blaenau ni'r Henford. Charlie o Sir Fôn wedyn i fo Deo. Ti'n nabod Deo'n iawn, Dean? Yndw, o'r Bala mae Deo. Sori, o Bala mae'n rhywbeth fi, ie. Tynant y Bala, ie. Dyna ni fan hyn. Glabwyd o'n da fo Deo. Ynddi, mae bystach Deo wedi curo bystach ddoi sydd wedi dod yn gyntaf yn bob un sioe. Mae wedi bod trwy'r rad, trwy'r dolyg tan ddoi. Wedyn, mae'n adipyn o gamp. Bydde Rob Ratri lwco hwnna. O ran, lot o gig ar hwnna. Gig ar hwnna. Bydde'n siwto Rob yn iawn. Ond sa'n gweld bydde'n siwto Dai. Bydde Dai mwy o ani fel sy'n i dangos y show bwlach bydde Dai moyn. Ac i gan fe. Aled Roberts na rhif 7. Eidon ar y gael. Yr un wedi cael ei... Oedd e'n y dosbarth wedi fagu adre. O hwn yn bencampwr y bystych yn yr sioe rha. Yma'n rha, bystach yma, gyn Aled. A hwn yn un siapus di hwn. Stretch dan yn ysyn i'n gweld hyd da. Hyd dan y fe. Mae'n cario bwysa dda, mae o dros 700 kilo chi dydi. Mae'n cario bwysa dda. Felly hwn fod yn berig achos mae yna jans fydd yn tico box 2 a Rob. Ie, na fe, ie. Mae'r pwysau yna i Rob. A'r siap i Dai. Kai Edwards wedyn ni'n gweld ar Eidon D ar y ddef yna. Ie. Na ni Kai fyna drwsesau Aled. A wedyn mae'n ti'n... A mae hwn yr un Birgorn yw tad hwn. Ie, na fe. Eidon wedi cael i fagu allan o darw unrhyw fryd cynhenid, ynddo fe? So mae'n siŵr Birgorn ar falle buwch las neu las crosslim. Ie, na beth fydden ni'n meddwl. Oedd y bystach yma'n bencampwr yr beidiau cynhenid yn y Beef Expo. O, yn glamp o Eidon. Mae'n cracker o Eidon. Ydy, mae e. Dyna ni wedyn ni'n gweld crwt ifanc Harry Stamp yn y canol yna. Ie. A Hobnob. Eidon o darw lim. Dyna ni Harry. Bystach o seis. Bwysa reit. Bwysa handi. I fatio'r heffar. Ydy. Ie. Mae tipyn o pwysau gyda'r heffar. So fi'n credu byddai'r hein o'n mynd am rhywbeth sy'n pwysau eitha tebyg. A byddai'r Eidon coch ma. Enillodd hwn ddosbarth cryf ofnadw fo. Do. Mae cig yna fe. A no oes digon i cymaru gyda'r heffar, ond... Job yn anodd eto, dyn nhw. Ie, mae fe. Mae yna 2 Eidon D Cymraeg wedi'n da iawn. Tyndrainen Dylan, yr ail un wrthon ni fan hyn. Mae cig ar hyn i fyd. Mae da ni Coed Anna Llywelyn, Emyr Owen fan hyn ar y dde. Mae hwnna'n Eidon trwb ofnadw'r un ar y dde. Mae hwnna'n glamp o fachan. Cig arna fe. O, dim chwarae. Os. A dwi'n siŵr nath Emyr gyro'r dosbarth bystych Welsh Black blwyddyn dwytha hefyd. Do, ti'n iawn. A mae di wneud o lenni hefyd. Mae Rob, fi'n cael Rob yn hoffi'r Eidon ma. Mae fe'n Eidon pert, Eidon teulu Stamp. Ie, Hobnob yw enw e. Ie. Ond tipyn o ffordd i fynd o hyd wrth gwrs fel sonio chi boes. Nawr wrth tro cyntaf i Dai Thomas gael ei ddwylo ar y gwartheg. Dai fyna ar y chwith. Felly edrychwn ni mlaen i weld pwy eitha hi yn pencampwriaeth y bystych. Dewch nôl ato ni felly yn y man. Mae Cwrw Nant wedi cyrraedd stondin Cywain heddiw yn y neuadd fwyd hefyd. Gethr y wyn yn edrych yn dda heddiw ysgafell. Iawn, diolch yn fawr. Be di hanes y cwrw yma te? Wel, mae'n cael ei wneud ym Mhentre Foelas, ddim bell o Betws y Coed. A da ni'n ei wneud o yn yr hen fel i nid yn Mhentre Foelas. A dyma un o'r prif gwrw ni, sef Aer y Felin.
Ac ys faint ych chi wrth i'n cynhyrchu? Da ni tair mlynedd a hanner rwan. A be dyn ymateb? Mae wedi bod yn dda iawn. Yndi? Yndi, mae'n llwyddiant. A'r gobeithio'n heddiw? Cwmni cydweithredol ydi o, mae'n rhyw 4 yn ei rhedeg o cwmni, a wedyn mae gen i dipyn o fusoddwyr lleol hefyd. Gwych. Yeah. Mae'r enwa'n dda, a'r y felyn gyda chi fyma, a beth am y lleill yma, mae'n siŵr bod y stori bob un ohonyn nhw. Oes, mae yna rhyw stori bob un. O Tir Abad ydy'r hen enw ar Bentrefailas, ac y tir a roddwyd yn rhodd i Abatsi Aberconwy ydi o, gan Llywelyn Fawr. A sut gwrw di hwn? Dyna Tir Abad, yw'r gwrw canolig, sy'n rwy'n yn deud, hawdd i yfed. A beth, nes i'n gofyn, be o ddair y felyn, mae hwnna'n ydy, cwrw, sy'n deud, cwrw ysgam, a lot o flas hops arno fo. Hwna dim mwy o poblogaidd gyda'n er hynna, byd am bach hwn di'r ailyn wrach, ynde. Wedyn mae hwn, ddim gymaint o gysylltiad Pentrefailas, ond mae o'n lleol i Ogledd Cymru. Gwyn Di? Y Gwyn Di, ie. Wel, oedd Arthur Guinness a fe treulio nôl ac ymlaen i drwy Gogledd Cymru blynyddoedd nôl, a nath o ddwyn reset am gwrw du o'r Llanfair Fechan. A wedyn, da ni wedi cael y reset yn ôl rwan, ac a dyma di'r Guinness gwreiddiol, lle. A'i ti'n wirion? Sy'n y stori yma? Mae o hollol wir. Di, bob gair. Bob gair. A wedi licio enw hwn, bach o hwnna. Wel, ie, sa'ch ti'n licio bach o hwnna. Bach o hwnna. Sut gwrw di bach o hwnna? Hwn, cwrw traddodiadol Cymreig ydi o. A rhyfedd iawn, efo'r braciad yma, da ni wedi cael criw o bobl sydd yn tyfu hops yn ei gerddi nghonwy. I roi hops gwyrdd i ni am y tro cynta. Ia, mae wedi gweithio allan, o dda iawn, deud y gwir. A dyn, Jack yr Hors, cymeriad lleol oedd Jack yr Hors. Enw da. Fydrai fwydro am oriau am Jack yr Hors, ond... Oedd o'n chwarae'r delyn? Mae yna delyn ar y botel. Oedd o'n dad i telynor Cymru. Jack yr Hors? Jack yr Hors. Mi brododd o, John Lewis Roberts oedd i enwa, a mi brododd o fe'n ni teulu Abram Wood. Dwi'n nim? Ie, a wedyn oedd telynor Cymru yn fab iddo fo. Sa'n o symud o Bentrefailas. Nawn ni raglen cyfar hwn. Sa'n gei raglen dda, bysa. Cerddoriaeth, cwrw, hanes, bob dim. Ie. Dwi'n di cael gair efo chi. Chi'n o'r reid? Mae hwn yn werthwr da, mae'n siaradwr da, ynddi. Wel, dwi'n siŵr gawch chi ddwrnod da heddiw yma. Rai adael hwnna, mae yna un stondin bach arall ar ôl. Pob hwn i cheddog, ie? Oes, ie. Anna fach, ie. Ie. Bowla sy'n nesaf. Bowla? Bowla, ie. So, cwmni o Abertawe, a mae o yn darn o fara sydd yn siap bowla hat. Felly, ti'n gallu, ie, a wedyn, ti'n gallu cymryd y cap i ffwrdd, a wedyn, llenwi fo efo cawl, efo, meatballs sydd gennym ni fan hyn, a torri'r bara ffwrdd wedyn a dipio fo fewn i'r bowla hat. Where did this idea come from? Oh, it's a long story, but basically... Mae bob stori ni yn bore yma. Yeah, so basically it's originated from an accident with a bread maker for my dad's idea back in 2007, and then he basically worked for 15 years creating a mould to recreate a shape, a smaller version of bowler hat shaped loaf of bread. And then, yeah, we've just I jumped on it over COVID and we took it from there, really. And I hope you have a good day today. Thank you. Pa fath o ddatblygu fedrwch chi wneud efo hwn? Achos fyswn i'n meddwl, ti'n rhoi unrhyw beth yn hwnna, mae o'n mynd i fynd yna, fedra ddim meddwl am y gair Cymraeg, wel, glud, sogi dyr un Saesneg yn dde, mae hwnna'n cyfleu rhywbeth gwahanol, dydy. Ydy, wrth gwrs, ond ti'n gwybod beth, wel, dwi'n siŵr fes yna unrhyw beth, mae'r bara ei hun yn gry iawn, a mae lot gwannol blas hefyd, so mae yna crackback pepper, garlic a rosemary fan hyn hefyd. Felly, ie, mae yna just gymaint o wahan, a dwi'n siŵr falle fydd yna pethau melys os ydych chi'n gallu rhoi yn nhw hefyd. Mae'n siŵr. Felly, adeiladu dy bowlen dy hun? Ie. Dy het bowler. Dy bowler dy hun. Wel, pob hwyl i bawb ar y stondin heddiw yma, ac Anna, mae hon yn gornel gres. Ydy mae, da ni lwcus iawn yma. Mae'n braf yma. Reit, lle aros mor trwy'r dydd, ond diolch i ti am y sgwrs. Diolch. Dwi'n siŵr gawch chi ffair arferchog. Pob hwyl i chi. Diolch, Nia.
Croeso mawr i chi nôl ato ni I gylch y gwartheg wrth I ni edrych ymlaen at weld pwy fydd yn cael ei tynnu ymlaen i'r rhestr fer ym mhencampwriaeth yr eidonau y bystych. A mae Deian Hughes o Sir Fôn gyda fi o hyd a Owain Morgan o Abergynolwyn erbyn hyn. Sir Gar yn wreiddiol. Ie, mae Ceredigion. Mae Ceredigion yn rhywbeth fi o wreiddiol. Rob Ratri a Dai Thomas sydd yn beirniadu. Mae Rob Ratri wedi tynnu'r eidon pyr limousin. Ie, mae hwn yn berig. Byddai'r eidon ma'n berig. Hwn yn fawr yn dyn ni boes. Na, bysdach o iddo yr un perchen ar reserve heffer bore yma wedyn dal ni fel o'r un cartra. Mae Deio o'r bala mlaen ar eidon enfawr Charlena. Kai Edwards ar y diweddar hefyd. Mae Harry Stamp mlaen ar eidon coch. Yr eidon D wedyn yn y canol. Ie. Mae eisiau fi gael cip olwgs ydyn ni weld pwy sydd dan ni. Mae Kai Edwards mlaen ar eidon Birgor, allan o darw Birgor. Ie. A Keegan, maen nhw'n handlo'n dda. Ma fe, bown o fod. Bown o fod. Neil Slack yw wedi Antin iawn. Ie, 1-4-2, Neil Slack. Allan o darw glas Prydeinig. Yw'r un D yn y canol. Ie. Westmoreland Warrior. Dyna ni'n gweld efo'n hyn nawr. Fi'n teip o fustach I dau, mae siwr llydan. Andi. Fi'n gig yna fo. Byddai'n diddorol I gweld faint o gigs I arno fe, achos mae fe'n edrych... Mae fe'n y canol cymaru ar eidon ar pyr. Mae fe'n llai o seis yn ie. Mae dau nawr gyda'r eidon coch pyr ma. Mae'n edrych yn llawn cig o be welwn ni. Mae'n edrych yn gywir di hwnt. Mae'r siap na yn dywe. Yndi, mae'n... Dwi jyst rydym hen ar y bloc a dwi'n licio hwn. Dwi'n licio hwn o pan oedd eisiau gyntaf o Sul. O'n i'n bod yn glamp o fustach. Mae'n cario bwysau dda fyd yn aruthrol o dda. Mae Keegan yma, mae fe'n dangos I dan. Dyna siwdio'r ddoi yn nhw. So, mae Rob fyna gyda'r eidon Charolais o ardal y bala. A dyma'r eidon pyr lim, maen nhw'n cymryd amser. Mwy amser ar y clas yma, dwi'n meddwl, achos y cytundeb rhwng y ddoi ddim yn cytuno. Ddim cweit yn eto, dwi'n meddwl nhw. Na, sa'n meddwl bod nhw. Dwi'n meddwl falle bod dau yn hoff o hwn, yr eidon pyr limousin. Mae plates yna fe, na beth mae dau yn gofod, a ti'n mae'n dangos unan. A mae Keegan nhw hefyd. Dyma nhw'n awrth yn cael trafodaeth arall. A maen nhw'n edrych hefyd tipyn ar un Cai ac ar un coch y teulu Stamp. Ie, mae dau yn lygon. Ti'n gweld wrtho fe? Mae dau licio'r un byr cyntaf yma. Dych chi'n sbio nhw o fanna wan. Hyd, lled, mae'n... Ie, na fe. Mae'n tynnu'n Cai nawr lan ato. I fi, sy'n cymariaeth ar plates y fe. Nawr, mae dau yn mynd I gweithio Ratri. Edrych ti ar y plates nawr. Dyna mae dau yn gweud. Mae dau yn gweud. Fi'n gwybod sy'n gweud. A mae rhaid I ni gofio bod yr eidon dîm allan o darw Birgor, short horn. Ni'n credu falle ar fyw dau wedi neud dywylliau, so dau yn... glas neu lim, ond dwi'n meddwl bod Rob eisiau'r un D. Odi. Dwi'n gweld dau yn gildio'n hawl iawn. Na. Da ni gyd nabod dau reit da. Odi. So dwi'n gweld dau yn... A dau yn trai gweithio Rob, come on, plates. Yndi. A mae cig dy ti. A neb gallu amen y fe, byddai'n gweud. Fi'n gwybod byddai'n gweud, neb gallu amen hwnna, byddai'n gweud. Am densiwn, am ddrama. A mae dau di gweud lan I ti. Na ddim, mae fe sy'n judges y bystechu. Dwi'n meddwl mae'r un di sy'n mynd I fyna hi, boes. Dwi'n meddwl bod e'n mynd I Betws Gwerfil Goch. Fan hyn. Rob wrth gwrs oedd yn beirniadu y bystych yma ddoi, ynddo fe? Mae'n newi ofyn, oeddech chi'n hapus. Mae dau di gweud I fod Dwi'n siŵr os yw Rob yn gwybod eto beth I wneud. A Rob siw'n meddwl, fi yw'r judge y bystych. Mae'n mynd am hwnna. Le mae'n mynd? Mae'n mynd am yr un di. Wedi mynd I Betws Gwerfil Goch! Wel am stori! Fi'n gyrru, maen nhw ddim wedi cytuno fyna. Ti'n gweld wrtho fe.
Am stori, boes, eidon o darw Birgorn. Wedi mynd â hi. Mae'n stori hanner. O, di. Ond eto, yn hwb enfawr i'r bridiau gynhenid. O, di, mae dangos maen nhw'n gallu magu. A cynnyrchu y cig, yfe. Ond mae'n rhaid chyd am Birgorn. Ie. Mae'n glamp o isach am Birgorn. O, yndw e? Mae o. Dwi'n ni'n gwybod bod na fam mwy na thebyg 3/4 glas neu lim neu beth, ond dim na'r pwynt. Ie. Birgorn yw'r tad, ynddo fe? A mae Cai bob tro i weld yn dwad i'r brig efo rhywbeth di. Di, bob tro. Baby Spice oedd un, fe? Bob tro, yn di. Bob tro, yn di. A mae yna rhywbeth am lliw y cot ddinaw dan y goleuadau fan hyn, ti'n bod? Ond sim dwywaith, mae'r pwysau, mae'r cig yna, ynddo fe? Rob Ratri gath i ffordd, fi'n meddwl yn y diwedd. Ydy. Y cig wedi cario. A Cai yn wen o glist i glist. Llongorchiadau. Llongorchiadau, fe, ie. Boes. So chi'n gweld digwydd anaml ar bryd sy'n gyda fe, chymod? Na, ti ddim. Ti'n gweld yna'n digwydd, ond... A le eith y gil wobr, mae rhywun yn meddwl falle mae'r eidon pyr lim fydd i nawr, ynddo fe? Bydde ti'n meddwl? I gael daib gael bach ei ffordd trwy ynddo fe? Ond i ni'n gwybod pwy fydd ben ar heffer goch nawr. Ie. Yr eidon di ar heffer goch. Ie, na beth fydd i. Baes am y tro, diolch o galon. Diolch. Cofiwch am yn cystadleuaeth ni, cyfle i ennill taleb gwerth campynt i wario yn eich siop cigydd lleol. Gwyliwch y fideo ar y wefan ac atebwch y cwestiwn yma. Am faint gwerthwyd Phoenix, prif bencampwr gwartheg Ffair Aeaf 2023? 5,000 a champynt, 7,000 ta 8,600. Mae'r rheola ar y wefan ac mi fydd y gystadleuaeth yn cau bnawn Mawrth am 4 o'r gloch. A mi fyddwn ni'n cyhoeddi enw'r enillydd ar y rhaglen uchafbwyntia nos Sul. Nicole Mason, y ddynes hynod smart yn y piws yng nghanol cylch y cyffyle. Dyma'n beirniaid ar gyfer yr adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob. A Helydd Cynwal, dyn ni wedi bod yn gwylio'r cyfan yn yn dilyn y dosbarth yma. Dipyn o gystadlu. Os, dipyn o gystadlu. Mae wedi cael y cyfle i edrych arnyn nhw yn fanylach, yn unigol. Mae wedi danfon nhw mas unwaith eto i fynd o gwmpas y cylch ac fel i ni wastad yn gweud, mae'n fraint i gael sefyll fan hyn mor agos at y stoc ifanc, mor agos at ddyfodol yr adran ec. O, yn bendant. A dyn ni'n lwcus cael gweld yn union be'r beirniaid yn cael gweld hefyd. Wrth gwrs, mi ddari tynnu rhain fewn i gael golwg manwl ar nhw, ond ddim mewn unrhyw drefn penodol, felly dyn ni ddim yn gwybod pwy sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond y pwy fi, os yna enillydd, ond fe gawn ni weld pwy sydd wedi cymryd ffansi Nicole Mason. Yr adran ec, y Merlod Cymreig Teip Cob, yw y merlod sydd o ddiddordeb i ti yn ei magu nhw, ac yn gyfarwydd iawn ar y bryd wrth gwrs. A mae yna ambell un wedi mynd a dy fryd di? Do, mae yna cwpl o rhai neis yn fan hyn. Mae nhw'n teipio wahanol, mae rhai ddeud i'w gilydd, ond dwi'n meddwl bod gen Nicole digon o ddewis yma. I gael weld, dyma ni yr un Richard Pittman a Blaen Cilla a Roma yn do fewn yn gynta. Felly pam bydde Nicole wedi mynd am yr un mewn? Quality, yn edrych o pony, asgwrn, siwrle, mae'n hynod neis. Wrth y march, a sbio hwnna wedyn, y ffrant sydd ar hwnna, yr asgwrn oedd ei tan efo, pen o dda, sy'n gweld yn grwn, cynffon ar ben, mae hon yn un dwi'n licio'n fawr iawn. Yn batrwm perffaith? Yndi. Wrth gwrs, wedi cael ei brynu yn arwerthiannau llan ymddyfru nôl rhyw mis nôl ond sy'n ni'n meddwl, wedi cael ei magu gen Stuart Morgan a Claire o'r Gwyr. A'r arwerthiannau dal yn llewyrchus o gwmpas y lle? Yndyn, mae stoc o ansawdd dda wastad yn gwerthu'n dda. So, mae pawb eisiau rhywbeth dda yn dyn nhw. Ac mae hyn yn tŷ yna. Ydy. Felly Llanymddyfri, yr Llanybydder dal? Llanybydder dal yn mynd. Mae yna arwerthiannau yn Aberhonddu bob mis hefyd, ac wrth gwrs y prif arwerthiant yma ar faes y sioe mis Hydref hefyd. Wel, yn yr ail safle, dan berchnogaeth John Welsh, 2385, wrth gwrs John Welsh yn yr rhedeg y Royal Ship, y dafarn yn Dolgellau, New Gap Lady Marmalade.
Ac yn drydydd wedyn, mae Andrew Thomas gyda Caid Erwin Gwendolyn. Nesa wedyn ni mae Border Valley Roses for You. Yn berchen i Ryan Wilson. Felly mae'n benderfynol iawn yn dwi yn cael cibolwg arall i wneud yn siŵr ac i sicrhau bod y safleodd yn aros. Wel, dwi'n siŵr bydd pawb un yn enwedig Richard Pippen sydd ar y brig ar hyn o bryd yn cael un anodd i gael yr eboles yma i sefyll. A na le ti'n gweld y gwaith caled, ni mor agos i ni'n gweld nhw yn neud pob peth o fewn i gallu i sicrhau bod y swclod yn bihafio, yn edrych ar ei gore. I chi bron o bod yn gallu timlo'r galon yn curo. Timlo'r tensiwn. Wyt. Wel, mae yna un yn ofynu eitha dipyn o lawr y llinell. Arm Smart yn dangos ar ran brydfa Trefalion. A ti'n meddwl beth, ti ffili di-ystyru hwnnw chwaith yn dwi ti pan yw ti yn dod lan o'r gwylod i'r pedwerydd safle. Mae rai bo hwnna. Yn berffet. Yn meddwl lot. O, ma ni! A'r het wedi diosg. Dyma ni Blaen Cilla Aroma a Richard Pittman yn ennill y dosbarth yma i'r ebolesi. A dyma ni yn y sioe brenhinol. Penderfyniad wedi wneud yn y dosbarth cryf yma o ebolesi. Ac mi wedys di, David, bod yn batrwm perffaith. Licio hon yn fawr iawn. Licio hon. Rwy'n di ffansio hon yn y seir, os gyda'n digon arian i brynu rhai, cofia. Falle ar ôl y deudydd diwetha, mae ti'n costi ffortiwn, David. And that is number 2374. Mwynhad y sgwrs. Pittman with a Blaen Cilla Aroma. Wel, dyma ni enillydd y dosbarth yn y Merlo Cymreig Tape Cob. Richard, this was quite an astute purchase. Yes, seen her in a sale a couple of weeks ago, and I like her breeding. She's a granddaughter of Donistic Turpin that I had for a few years, and I couldn't leave her there for what she was. Well, a bit of a quick turnaround. The sale was about 3 weeks ago. Yeah. She come from good owners, so she looked ready to come, so didn't have too much work to do with her. I think she was on her own today, so congratulations. Thank you very much. Thank you. A dyma ni, y wobr gynta yn mynd yn ôl i gas newydd. Diolch i Blaen Cilla Aroma yn eiddo i Richard Pittman. Ac yn ennill, yn dod yn fuddigol yn yr adran arbennig i'r ebolesi neu'r adfeirch gyda'r adran C.
Ym Man y Cylch mae pencampwyr y Brydau Mynydd ac Ucheldir Pyr yn mynd ben a pencampwyr y Brydau Mynydd Cymreig. Anwen a Dylan, ni'n symud yn nes nawr at y brif wobr. Un cam yn agosach. 2 bar sydd yn y cylch. Mae da ni Sifio Tiroedd y Gogledd o eiddo Gwyn a Linda, Godre'r Garth, Ceredigion ag yma agos ato ni. Mae rhai y De Cymru o eiddo teulu Pant y Cornant Morgannwg. 2 bar arbennig. Dylan, ti wedi bod ar y ffens siwr gymaint o weithiau. Rhod y ben ar y bloc nawr. A fi fod yn rhaid gwic fan hyn, achos dyle fod yn bod yn hir, swn i'n meddwl, edrych. Swn i'n meddwl, fel edrych si, mae o'n handlo nhw fan awan, a heb handlo nhw, mae'n amosib y dweud, ond yn edrych o fan hyn. Yn galed. Bysa'n rhaid i fi am y jebiot. Anwen? Cytuno'n llwyr. Ie, maen nhw wel yn galed, yn dyn nhw fyna. Pwysau eitha trwm, 105 kilo, a wedyn y rai De Cymru 83 kilo. Tipyn o waniaeth pwysau? Oes, mae'n dangos o ran seis, fel wedodd Dylan, mae yna dipyn o waniaeth wrth gwrs a gwlan, ti'n bod, ond maen nhw yn gryfach o un, ond mae'n ddibynnol wrth gwrs fel maen nhw'n handlo, ti'n bod, ond mae'r llefios na yn smart tu hwnt. A'r glitter ar y De Cymru, ond wedyn Linda fel ni'n nabod hi a Gwyn wedyn Davies, Godre'r Garth, maen nhw'n gweithio'n galed dros y ffair a'r sioe, Prif Steward Cylch y Defed, maen nhw'n brysur tu hwnt yn dyn nhw, yn gefnogol i'r gymdeithas. Mae'n gymaint o glod efo nhw wedi, fel ti'n deud, erioed wedi bod. Maen nhw'n gefnogol i bopeth ac i bawb a gweld rai bach ifanc yn dod mewn. Maen nhw'n siarad â pawb a mae safon i stoc nhw just yn arbennig. Bobl defed go iawn ynddo. Dyna ni, Mike yn camu nôl. Mike Owens gan tre wedi cael trac record arbennig wedi ennill pencampwriaeth y Defed 4 gwaith i hunan a pencampwriaeth y Gortheg. Tipyn o beth i rywun i wneud. Sym llawer o bobl yn gallu gweud bod nhw wedi gwneud yna. Camp ofnadwy. Mae'n saff i weid, mae'n deall beth mae'n neud. Ydy, ond mi cyfrach chwysu nawr. Ydy camu nôl tipyn, os eithon nôl lot bellach, bydd e mas gyda'r cyhoedd. Bydd e mas yn y ca. Mae'n cadw ni nawr ar flaen syddau. Siwm a'ch stymog chi, mae fi'n corddi tipyn nawr. Mae'r cyffro yn dechrau go iawn nawr. Mwy o bobl yma hefyd, yn ystod, mae mwy o gyffro. A ni'n agos hai nawr yn dyn ni at y brif bencampwriaeth. A fe'n cyffwrdd nhw. Mae lliw neis ar y chefias na hefyd, mae lliw y glân. A be mae Sioned y ferch yn gael nhw? Bunniers? Bunny. Shifios Tiroedd y Gogledd, y clistiau mawr dyn nhw se. Dwi wastad wedi licio nhw, a maen nhw'n famed a hefyd wrth gwrs. Ac yn boblogaidd iawn. Pan ti'n gweld chefiat yn y cei, wastad yn tynnu lygad i achos bod y clistiau na fyny. O, chi'n iawn! Wel, mi oedd yna dipyn o grio yn gynharach pam nello nhw i adran. Fe fydd yna grio nawr heb os y gori bai. Sy'n golygu, mae'n dangos yn dweud. Bai mae hwn yn golygu nhw fel yr ddangoswyr? O, Drian, oedd e'n emosiynol ofnadw yn gynharach yn oedd e. Wel, na i fynd draw at Gwyn nawr. Yn glo iawn a mynd fel an at i bar. Gwyn, llong o ferchiadau mor iawn i chi. Diolch yn fawr iawn. Mae'n meddwl siw gymaint i chi, mae'n siŵr. Ydy. Chybod, pencampwr Brydau Mynydd a'r chifio sy'n mor agos yn galw ni. Mae'r gwaith wedi ennill yn 2010. Yn gyfer Linda oedd o'r adeg ni, ac par o'n ni, ddim siŵr. Ond anyway, wedi ennill heddi eto, mae fe'n gret ac mae fe'n dda o'r bryd yn ogystal. Ond, chybod, sioi ore i fi yn y byd, ond yn bendant ym Mhryden anyway, ac ennill y pencampwriaeth. Fi'n gwybod pan eith i'n mlaen yn erbyn yr cyfandirol, ewch chi ddim yn mellach, ond hwn yw yn prif pencampwriaeth ni. Pwy awyr, felly bych chi'n torri Tywydd Gwyn, ond da iawn i chi yn bopeth chi wedi gwneud, ond tra bod chi wedi bod yn siarad yn ddi-stop, Linda sydd wedi bod yn gwneud y gwaith efe. Chwarae teg, Linda. He's been talking and you've been doing all the work. Yes, happy? Oh, over the moon, ecstatic. Can't put it into words, Maynard. Okay. Well done you. Llongychiadau. Da iawn.
Pencampwriaeth y Gwartheg, pen llanw deurydd o gystadlu. A mae'r ddau gytun ag yn mynd am yr heffer. Yr heffrod sydd wedi bod flaena. Yr heffer yn erbyn yr eidon. A pwy sy'n mynd yna hi? Wel, yr heffer. Ennill 9 o'r 10 diwetha. Cai Edwards. A dyna Peily'n dathlu. Mae'n mynd am yr heffer. Di'r bystych ddim wedi codi'r brig ers 2016. Y bystach lefodan. Ond be fydd yr hanes eleni? Ar ôl deuddydd o gystadlu brwd i ni'n agosau at uchafbwynt y cylch Gwartheg, sef prif bencampwr Ffair Aeaf 2024. Yr heffer goch yn erbyn yr eidon di. Ac Owain Morgan a Deiniol Hughes. Ble mae'n mynd? Wedi gofyn i'r cyhoedd. Ambell un maen nhw'n i gyd meddwl yn gweud mae'r heffer sy'n mynd yna hi. Ie, yr heffer goch i fi. Mae'r rhaid fi, mae'r rhaid. Mae'n just, ie. Dwi wedi gweld y heffer yma mewn ambell i sioia trwy ra. A lot o sioia dolyg yn yr expo. A dwi'n meddwl na heddiw mae'n edrych ar ei gorau. Mae'n fatha bod ti'n di cael ei diwrnod o'i a heddiw, dwi'n meddwl. A mae hwnna'n mynd lawr i bobl fel Tecwyn sy'n gwybod sut i gael nhw just reit ar gyfer digwyddiad. A mae Tecwyn hen lawr y job, mae'n troi'n allan. Sa'n blewyn o'i le. A dim un o'r tri sgynno fo. Dim na just un, ond y tri yn ifal sgynno fo. A mae Tec yn heiddi fe, mae wedi bod yma. A wedi gael fel elfed, really, bach o anlwc. Beth i bod na, a wedi colli on. Mae fe'n heiddi ennill hwn nawr. Yr heffer lym groes felly yn erbyn yr eidon allan o darw burgor, short horn. Felly mewn ffordd y cyfandirol yn erbyn y cynhenid mewn un ystyr yn dyfe? Cai Edwards o Betws Gwerfyl Goch yn wyneb cyfarwydd a Tecwyn hefyd. Mae Cai a'i teulu yn y 5 mlynedd diwetha, maen nhw wedi cael sioiau anhygoel. Do, maen nhw wedi. Ti'n llygad y leo, maen nhw wedi. A nhw wedi bod ar y top. A ni'n gweld Dai Thomas a Rob Ratri. Rob yn cael ei ddwylo ar y eidon unwaith eto a Dai yn cael ei ddwylo ar y heffer. Mae nhw'n gwybod fi'n cael ei ddwy nhw wedi. Mae nhw'n gwybod. Mae'n edrych yn terrific ar y fyna nawr. Ydy, yn diwy. Mae'n llawn cig trwyddo. A mae lled yna. A fel wedi yn gynharach, Deiniol, chwaer lawn i'r heffer yma, oedd yn is bencampraig yn y baby beef, y beef ifanc yn gynharach heddi. Ia, a maen nhw'n... Mae stori... Maen nhw mor debyg i gilydd o ddwy nhw. Mor debyg. A mae Tecwyn mor... Mae'n troi nhw allan a maen nhw mor gywir ar ei traed. Ie. Maen nhw'n... A mae fe just... Fi jyst yn gweld bod tro maen arwen mor dda. Maen nhw just... A fel mae'n ci am dro. Maen just yn mynd ati. A da chi'n gweld lot sy'n mynd i traed nhw'n aml iawn. Mae'n rei Tecwyn bob tro stopio sefyll. Ie. Sdim angen ffidlan gorfod dan yn y gwestiwn. Mae mor gyda perfectionist. Practice makes perfect, maen nhw'n dweud. A na beth mae'n neud. Mae o'n professional ar y job. Gwaith o'n nhw adre, a mae fe'n talu off yn y sioi. O di, sim dowt amdani. A Peter siw meddwl, please don't argue, mae'n gweud. Ie, Peter Hope. Mae'n rhaid yn nhw'n mynd. Un o'r styfardiad. A dwi'n meddwl, sy'n nhw'n dweud bod y ddau anifal wedi cael ei bridio gen y ddau ar ddangoswr hefyd, dwi'n meddwl. Ydyn, ma nhw, ti'n iawn. Dwi'n meddwl bod Cai wedi magu yr eidon yna gatre ar y ffarm. A'r un modd Tecwyn wedi magu'r heffer yma. Tecwyn erbyn hyn wedi ymgartrefu'n Sir Fôn. Rhoi bach o leson i ratri neu rhywbeth. Wel, falle bod e. Falle bod e. A'n edrych al feddwl fyna. Lawr â nhw unwaith eto at yr eidon di. So, mae cig yn fe, no doubt. O, sim dowt amdani. Na, sim dwywaith amdani. Ond mae rhaid i just gweud, am champion, mae rhaid i gael popeth. A mae'n Tecwyn am popeth. Mae popeth gyda, mae'n hyd, mae'n smart, mae lled gyda'i, mae cig gyda'i. Mae'n dangos i hunan. Da chi'n gweld, jyst gweld ti'n mynd yma nawr, mae'n gymaint o steil yn ei... O, di. O, mae'n... Mae'n dal allu garchu syth. A mae Tecwyn yn arwen, pob yn i fel mor dda. Mae'n just more comfortable yn croen arwen na. Mae'n mynd wrth hunan, really. Fel wedys ti, fel mynd â ci am dro. Ie. Fel mynd â ci am dro, fel wedys ti. A mae'n gwybod beth mae'n neud hunan. Yndi. Ond pwy sy'n mynd i fyna hi, dyna'r cwestiwn mawr. Da chi, peidiwch mynd ymhell. Mae'r canlyniad ar y ffordd.
Wel, dwi'n yn neuad garcas, a dwi'n gael cwmni, swn i feddwl, un o'r dynion hapusa yn y ffair. Arwel Evans, Pendref Fawr, Melyn y Wig. Da chi wedi cael ffair a hanner, swn i'n dweud? Do, dwi'n cael ffair dda iawn. Do? Dwi wedi ennill fo'r carcas, un wan i fynd, a ni'n mynd efo i lawr Boredig Gwener. A mae'n ei pyn o stori, mae'r carcasys yma wedi cyrraedd, dim am dro, yn dolan? Do. Just am chydig am oedd yn ôl, yn do? Oedd yn ôl, do. Ac yn nhw gael ei benadu nithiwr, ac yn ei hynod o falch o'n i wedi ennill. O'n i wedi deud bod gynnau corc ar owen i dro ma'n dweud. Oen Beltex, a mae yna siep yn o'n does, mae o werth i weld. Oedd o'n 39 kilos y fyw, a mae wedi lladd allan yn 24.4, a mae hynny'n gweithio allan yn 61%. Mae cael lladd allan i hanner yn gamp, ond mae hynna'n... O, mae hynny'n eithriadol. 61%. Esgob yndi. A felly, mi oeddwn ni yma'n gwylio'r pare yn gwerthu, pencampwyr y pare yn gwerthu, a mae werthon o'n 620 yn do, yr un. Do. A ni'n gathon ni sgwrs just cyn yr ocsiwn yn do. Do. Ac oeddwn ni'n trio gofyn i chi be oeddech chi'n gobeithio gael, a be oeddech ateb ar y pryd? Wel, o'n i'n deud sy'n ni'n 800,000, o'n i wedi feddwl. Ac o'n i'n meddwl, falle bod chi'n bwysio clwc gyda. Ia, da chi do. Ond, so ni'n cynnig 1,000 i chi wan, so chi'n gymryd o? Na, sori, na. Fain gathoch chi, dydwch o baw, fain gathoch chi am yr oen? 3,400. 3,400 am y carcas. Do. A heiddiannol iawn, dwi'n gedi, fyd? Yndi. Mae'n dangos arwel bod cwmni Cymraeg Castell Hywel Byrnodd o'r oen, ynddi? Oen o Gymru, ffarmwr Cymraeg o Felyn y Wig, a cwmni Cymraeg yn y Ffair Aeaf. Mae'n stori, yndi. Dangos bod yna hyder yn y diwydiant. Yndi, da iawn. Ac dim yn unig llwyddiant efo'r carcas yma hyn. Da chi wedi bod yn dangos defed hefyd? Do, dwi wedi cael 2 gynta, 2 ail a 1 trydydd. Ar y Beltex? Ar y Beltex. Lle ydych chi'n mynd â nhw o'r cae i'r cylch berniadu ac i'r bachyn? Do. Ac yn llwyddo ar bob maes? Trio. Da, sioe da. Lle ydych chi'n cael cinio heddiw, te? Falle bod chi eisiau cwmni, a lle ydych chi'n cael bres wan? O, dwi'n bo wir. Dwi'n gwybod wir. Ei dorwn ni bach o hwn, ia. Ia, bod te. Gai ddewis darn gynta. Iawn. Diolch yn fawr, llongyfarchiadau mawr i chi. Iawn chi. Diolch. Ymunwch yn hwyl y Ffair Aeaf ar Facebook, YouTube, X, Instagram a TikTok S4C. Ac os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau, nodwch hynny yn eich neges. S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd. Croeso mawr iawn i chi nôl ato ni ar gyfer prif bencampwriaeth adran y gwartheg yn y Ffair Aeaf eleni. Yr heffer goch gan Tecwyn Jones yn erbyn yr Eidon D gan Cai Edwards o'r teulu. A Rob Ratri a Dai Thomas yn agos at wneud penderfyniad ar heffer goch. Wedi mynd â hi. Sir Fod ar y brig. A Tecwyn Jones a'r teulu wedi gwneud hi. Llongyfarchiadau yn fawr i Tecwyn. Wedi bod mor gefnogol dros y blynyddoedd. Mae'n heiddi. A dyna'r teulu, i ferch. Gwraig Tecwyn a'r teulu. Yn barod i gwneud i ffordd fewn i'r cylch at Tecwyn, ond llongyfarchiadau. Diwrnod Tecwyn a'r teulu yw i. A diwrnod yr heffer goch. Wedi dod i'r brig. Gwaith caled wedi talu off. Yn diwy ewan. O, mae e. Ydi wir. A fel bachan o fod, Deiniol, mae'n siŵr bod ti wrth dy fodd? Ynddo. Mae'n gybydog i ni Tecwyn, a mae'n perfectionist bob dim mae'n neud. Mae'n stoc, dim just un sioe, mae'n trafeilio'r wlad i gyd. A mae'n gwneud y dda bob sioe. Un o'r rhai gore. Sim dwywaith amdani. Llongyfarchiadau enfawr, yr emosiwn drychwch hwnna. A Tecwyn yn paratoi i fynd i Seland Newydd. I wylio i fab Llyr yn mynd am record byd yn y byd cnefio. A fydd e'n mynd yna efo carden goch yn ei boced ac yn wen o A fi'n credu maen nhw'n mynd i cwrdd a babi newydd Llion, yw e? Odyn allan yna hefyd. Alla gan i record newydd pnwma hefyd, da ni beth yn gwybod. Ie, ar pres. Wyr, gyda'r arwerthiant i ddod. Rhaid i fe werthu ddyn nawr. Fyddai'n credu oedd e moyn werthu, ond mae rhaid i fe werthu ddyn nawr. Fi'n credu geithio ar y plen i Seland Newydd. Na, sy'n credu na. O, boes, mae wedi bod yn bleser. Odi, mae wedi bod. Ydy wir, ac ni'n gwybod. Mae Tecwyn sydd wedi mynd â hi ar gil wobr, dwi'n siŵr nawr am fynd i'r heffer goch sydd wedi dod fewn i'r cylch. Ie, byddwn ni'n meddwl nawr. Mae yn y canol. Mae llawn cig hefyd, fel un Tecwyn. Neil Lloyd yn dyfod sydd yn dangos i Elfed.
Elfen Williams o Bonsenni, yn dyfed eiliol, wedys ti wrth ein gynharach yn dyfed? A mae Elfed wedi bod yn is Bencampwr yma lawar gwaith dros y blynyddoedd. Tydio ddim wedi curo'r Ffair Aeaf. Ddim cweit eto. A dwi'n meddwl bod o'n is Bencampwr eto heddiw. Ie. Ond... Ie, dwi'n meddwl bod chi'n iawn hefyd. Mae'r Eidon. Mae'n cario ran i faint a pwysig. Ni Lloyd yn rhoi trics yn mewn a pwysio'r bola ar draws i gael y cig na a i nhw gael handlo y cig i gyd. Ie. A dau, os na'n gwein arth i, rhwb yn glin dan yr hyffer. Hwb dy ben glin dan gan nhw tanlo. Ie. Os fi ddim, mae'n rhoi pregaeth ar un. Odi. A siwr o fod. A mae'n tric, mae'n dangos, mae'n rhoi y cig ato nhw i handlo. A dau yn gwybod beth mae fe moyn. Ie, dwi'n meddwl... Mae dau wedi cael ei ffordd trona, dwi'n meddwl. Mae wedi cael yr heffar troma, do. Os wedi goffodus i gael heffar eto, mae'n... Yw Rob yn mynd i gael ei ffordd gyda'r Eidon yn mynd ar gilwobr. Ond mae'r heffar gyda cig fyd. Ti'n gwybod, mae cig gyda hi efo i Rob. A mae'n teimlo am y ffat cyfer na, a mae fe i gael na. Ond mae yna dipyn o ffordd falle i fynd o hyd. Felly dowch nôl ato ni i weld pwy sy'n mynd i fynd ar is Bencampwr yn prif bencampwriaeth y gwartheg. Mae Rob Ratri a Dai Thomas o ddau feirniad nawr yn paratoi i ddewis is Bencampwr y Ffair, a maen nhw wedi mynd am. Yr effer goch hefyd, ie. Yr effer o Bonsenni, boys. Wedi mynd â hi. Oedd e heiddi fi. Doi heffer dda, llawn cig, a mae siow dyn nhw, lle dyn nhw, a popeth gyda'r ddau yn nhw, really. Tiwto'r ddwy. Wyt ti'n gytuno Deinion? O, gwych, ynddo. Y Deinion yn rhywbeth fi? Ynddo. Cytuno'n hollol efo fo. Da chi'n gweld y ddwy fan'na, erbyn maen nhw'n debyg i gilydd. Maen nhw'n llawn cig, maen nhw'n bwar yna. Maen nhw'n dangos hynna'n tecwyn, just dipyn bach mwy siowy, dwi'n meddwl. Mwy siowy. Just dipyn bach mwy o... Just dala chi gadi bach mwy. Fydd na barti Sir Fôn un o. Yn bydd. Cyn i Czech fynd am New Zealand, fydd na barti. Fydd na ddathliad. Fydd rhaid i fe. O, mae Pencampwriaeth yr Rhad i ddod i Sir Fôn, a Pencampwriaeth y Ffair Aeaf i ddod i Sir Fôn. Ie, do, wyn yn yr Rhad. Wyn yn yr Rhad, tecwyn yn y Ffair Aeaf. Chi di wneud y dwbl, yn do? Da ni mond yn ynys fechan, ond da ni'n dod â sioe dda fo ni. O, dim ware. Mae hynny wir. Mae'n wir, ydy. Arbennig. Llongwarchiadau mawr i Tecwyn, boys. A diolch i chi hefyd am eich cwmni. A gydrwch ni mlaen i weld am faint fydd yr heffer goch ma'n gwerthu nes ymlaen. Diolch o galon. Diolch o'r iawn, diolch. Wel, Tecwyn a'r teulu, mi fydd Ffair Aeaf 2024 yn un i'w gofio i chi am byth. Bydd. Mor falch dros fo. Beth yw'r teimladau? O, mor hapus dros fo. Dyma'r breuddwyd. Eisiau di llon. Tecwyn, wyt ti'n rhoi oriau o waith fewn i galw'r pwynt yma? Oriau waith. Dim syniad beint o waith yna, flaw. Mae'n neis di bod efo BB Beef bora, chwaer gyfeiri. Na, ni'n meddwl bod yna fath ei special ni tad nhw fyd. Da iawn i gwir. Beth yw'r gyfrinach, boi? Lot o waith. Gwaith galach. Ia, lot o waith. Ac i chi mynd fel teulu nawr allan i weld y meibion yn Zela Newydd. Mae llir yr Ienga, mae'n gwneud y World Record, a dyn ni'n mynd i gyfanogi o. Dyn dylan yn fynd y swn isa, dyn ni'n mynd fod hyn ar ialo. A'r garden goch gyda chi ar yr awyren. Llongfarchiadau, gair bach sydyn i fod Dylan, achos mae llwyddiant fel un y waith tîm Dylan yn dweud. Llongfarchiadau a Sian dy chwar. Dwi'n mynd ysgwyd y lawd, ddim wedi cwmpo'r gwpan, ond llongfarchiadau, boes, maen nhw'n golygu lot i chi. Ynddi, enwedig fo heffar difagu yn hynna, mae'n neud o'n fwy special. A Sian? Ti'n wein o glist i glist? Dwi'n falch o dad oedd yn dweud bod o'n dream come true os oes yma'n cael ennill Winter Ffair. So, mae wedi dod heddiw. Ti'n cael mynd i Zela Newydd? Na, dwi'n mynd â nhw i'r AirPods ac mynd i'n ôl nhw. Ie, cael gwared yno chi. Llongwarchiadau, boes. Chi wedi wneud i. Da ni Grand Child bach yn New Zealand, a dyn ni'n falch o eswyr efo Llion a Gres a Noa bach, a dyn ni'n mynd i weld o. Dwi'n helys y byd o blan bach, a dyn drach ymlaen i weld o. Blwyddyn i'w gofio i chi. Siwrne saff. A llongwarchiadau, boes. Mor fawr. Yr heffrod felly yn ennill unwaith eto'r prif bencampwriaeth a llongwarchiadau mawr i bobl Môn. Ydy mae'n flwyddyn dda, mae yna wen fawr ar yngwyneb i yn sicr. A mae 2024 yn flwyddyn fawr yn y calendar cefn gwlad hefyd. Cymdeithas Amaethyddol Ddarinunol Cymru yn dathlu penblwydd yn 120 oed eleni. A fel da ni'n gwybod, y sir lle dechreuodd y cyfan, Ceredigion ydy'r sir nawdd.
eleni. A mae'r system siroedd nawdd wedi caniatáu i faes y sioe parhaol yma yn Llanelwedd gael ei ddatblygu yn helaeth. A da ni'n tynnu at derfyn teyrnasiad Sir Ceredigion wrth y lliw a Charnarfon ddaw nesa yn y flwyddyn nesa. Ond yn ôl â ni at y flwyddyn yma rwan a'r prynhaw yma a'r tywydd gawn ni nesa gan Branwen Gwyn. Helo na, pnawn da iawn i chi. Wel, dwi'n falch i ddeud i bod hi'n parhau yn sych ac yn heilog yma ar faes y sioe yn Llanelwedd. Felly, ledled y wlad, wel, digonedd o awyr las yn parhau pnawn yma. Ychydig yn fwy cymylog yn y de, ambell gawod ar hyd y glana hefyd. Y tymheredd yn codi 10 gradd ar ucha, yr awel yn parhau i chwythu'n ysgafn yn ystod y pnawn. Yn y heno, mi fydd hi'n parhau i gymylu yn y de, a wedyn glaw yn cyrraedd niw gyfeiriad y de ac yn lledu ar draws y wlad i gyfeiriad y gogledd dros nos. Y tymheredd yn un radd ar isa, felly noson rewllyd arall, ond y gwynt na yn parhau yn ysgafn dros nos. Yna fori, wel, mi fydd y glaw na yn lledu ac yn parhau i gilio tuag at y dwyrain gan adael diwrnod sych a heilog unwaith yn rhagor ambell gwmwl gwasgaredig yn yr awyr yma cacw hefyd. Fori, y tymheredd ychydig yn is na heddiw yw 8 gradd ar ucha, ond yr awel na'n parhau yn fwyn. Yna dydd Iau y patrwm yn parhau digonedd o gyfnodau braf, ambell gwmwl, ambell gawod yn bosib hefyd ar y tymheredd na'n parhau yn gyson rhyw 8 neu 9 gradd ar ucha. Ac yna erbyn dy Gwener a dy Sadwrn, wel posibilwydd y bydd y tymheredd na'n codi fod ar ucha rhyw 4 gradd ar 10. Diolch yn fawr iawn i ti Branwen, mae wedi bod yn braf yn cael dy gwmni. Be di'r argraffiadau ti wedi gael o'r Ffair Aeaf y gyfnod yma ddoe heddiw? Wel, dwi'n meddwl bod y tywydd wedi helpu lot yn dod. Neb yn gorfod rhyw gysgodi a mynd i guddio o dan do. Digonedd o bethau i wneud yn yr awyr agored, digonedd o ddewis ym mhob maes. A da ni dal yma efo chi tan 4 o'r gloch, felly bydwch yn gadael ni y newyddion ddaw nesaf. Pnawn da i chi. Mae mam o Wynedd wedi derbyn gorchymyn cymunedol o 18 mis ar ôl cyfaddau i 4 cyhuddiad o esgeiluso plant. Clywod Llys y Goron Carnarfon fod 2 o'i phlant wedi canfod yn noeth yn eu cartre, lle roedd ysgarthion mewn ystafell wely ac ymolchi. Roedd y fam i 4 nad oes modd ei henwi oherwydd cyfyngiadau cyfreithiol wedi cyfaddau y cyhuddiadau ar ôl i gymdogion godi pryderon.
Mae 2 fachgen yn eu harddegau wedi cyhuddo a achosi niwed corfforol difrifol ar ôl i ferch 12 oed gael ei thrywanu yn y bari. Mae disgwyl i'r bechgyn sy'n 13 a 15 oed ymddangos o flaen y Nadon Caerdydd. Cafodd y ferch sawl anaf ac mae'n parhau yn yr ysbyty. Dath dros 70 o bobl i gyfarfod cyhoeddus neithiwr i drafod dyfodol y ganolfan ymwelwyr yn Ynys Lasg ar y borth Ceredigion. Mae Cyfoeth Naturiol Cymru wedi deud i bod am roi'r gorau i redeg y cyfleusterau arlwyo ar siop, fel rhan o gynlluniau'r corff i dorri swyddi i arbed 12 miliwn o bunnau. Maen nhw am ei grŵp cymunedol gymryd cyfrifoldeb am y ganolfan o ddechrau Ebrill. Mae Cymdeithas Bêl-droed Cymru yn rhybuddio bod cwmnïau preifat sy'n galw eu hunain yn academïau pêl-droed yn camarwain rhieni. Maen nhw'n poeni bod mwy a mwy o gyrff ddim yn cyrraedd safonau a heb y trwyddedau perthnasol. Daw hyn ar ôl honiadau bod cyn chwaraewr Cymru Natasha Allen Wyatt, Harding cyn prodi, wedi cymryd arian am hyfforddi plant na nath ei chwmni gyflawni'r gwaith. Mae wedi cydnabod iddi ganslo rhai sesiynau am resymau y tu hwnt i'w rheolaeth gan ymddiheuro. Ac mae un o wisgoedd eiconig cyfres boblogaidd Cymon Midfield wedi chanfod dros 3 degawd yn ddiweddarach. Cafodd ffrog fawr ei gwisgo gan y diweddar May Jones yn y bennod fe gei di fynd i'r bôl yn 1992. Criw Theatr Fach Llangefni sydd wedi prynu'r ffrog. Mi ddaru na siop wisg ffansi leol benderfynu bod nhw'n gwerthu i gwisgoedd, bod nhw'n dod i ben ar ôl 35, dwi'n meddwl, o flynyddoedd lle, a felly dyma ni'n nidio'r y cyfle. Fysa May Jones wrth i bodd, a mi fysa fo'n falch iawn bod rhywun wedi adnabod y ffrog rhywsyd neu gilydd, ac wedyn wedi cadarnhau mae i ffrog o. Na, does a ddim i wisgo, ond does am dwywaith, a bysa fo'n falch iawn bysa. Mi fydd y penawdau nesaf toc cyn 7 o'r gloch. Diolch am eich cwmni, pnawn da iawn i chi.
Penod ola Ffair Aeaf 2024 a'r pencampwriaetha sydd wedi mynd am bryd ni hyd yma. A dyma'r penawdau i chi. Moch Myrddin James Llanon yn cipio pencampwriaetha sengla a'r para. A charcas oen Arwel Evans Dimbych yn gwerthu am 2,400. Croeso nôl i chi a 2 awr sydd gennon ni rwan yn Ffair Aeaf 2024. Dyma'r digwyddiad sy'n cloi cyfraniad Ceredigion yn Sir Nawdd ynde, cyn y bydd Sir Gaernarfon yn gafal yn yr Ywena. Mae'r cyfnod Sir Nawdd yn mynd o Ffair Aeaf i Ffair Aeaf. Mi fydd yna fwy o gystadlu, mwy o bencampwriaethau o'n blaena ni ac yna yr aucsiynau. Felly digon o bethau i'n cadw ni gyd. Chi'n arbennig ar flaen eich set. O fewn y 2 awr nesaf, prif bencampwriaeth y defaid ac wedyn yr aucsiwn. A mwy o'r cofia Cymreig o'r cylch ceffyla. Mi fydd yn calonau ni gyd yn curo pan fydd yr aucsiwniau na wrthi yn gwerthu yn y man, ond dwi wedi cael cyfle rwan i fachu prifweithredwr Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru, Aled Rhys Jones. Sut mae'r dyn fel chi'n teimlo ar brynhawn dy Mawrth fel hyn yn y Ffair Aeaf? Mae rhyw teimlad o ryddhad. Mae'r cyfan yw'n mynd yn wych yn dweud. Chi teimlo'r bwrlwm sydd dal ar y maes yma. Milodd ar filodd wedi dod i Lanelwedd eleni. Serch yr holl dywydd gwael gathon ni dros y penwythnos, mae'r awyr wedi bod yn hyfryd ac yn las heddi jyst i groesawu pobl. A mae rhyw naws nadoligaidd hyfryd yn perthyn lle. Dyna beth ni'n trial creu yw'r awyrgylch sy'n cael pobl yn yr hwyl a'r ysbryd y Nadolig. Mi ddechreuwch chi ar eich, wel, dydw ni teirnasiad yn y Ffair Aeaf 2 mlynedd yn ôl. Yn do, ac ers hynny mae rhywun yn sylwi ma na newidiadau. A'r newid mawr eleni, ydy'r hyn sydd tu nôl yn ni yng nghanolfan gneifio Meirion yn gwledd. Sydd yn, wel, mae yna ddigon o le i fwyta ac i eista lawr, a mae yna lwyfan yna ar gyfer y gerddoriaeth hefyd. Gwledd o fwyd a gwledd o gerddoriaeth. So, dyma un o lwyddiannau mawr y Ffair eleni. Ac mae'n rhan o'r strategaeth mewn ffordd o trial sut allan ni wella'r profiad o bobl sy'n dod i digwyddiadau y gymdeithas. Mae'r sioe wedi cael pentre bwyd ers 2 blynedd bellach. Dyma ymddangosiad cyntaf gwledd yn y Ffair Aeaf ac mae pawb yn sôn amdano fe. Mae man ymgynnull da rhywle i eistedd, rhywle i fwyta, cwrdd â ffrindiau a mwynhau'r gerddoriaeth. A mae gweld y plant ysgol, a'r core, a'r perfformiwr a'r lwyfan jyst wedi dod â rhyw gynesrwydd i'r galon. Mae'n hyfryd i weld. A mae rhywun wedi sylwi hefyd, mae yna lot fawr o blant a phobl ifanc yma. Oes dros 2,000 o blant wedi bod yma ddoe a heddi. Gyda'u hysgolion dwi'n ychwanegu. Gyda'u ysgolion. Maen nhw fod yn yr ysgol. Cant a cant. Ond mae hwnna'n rhywbeth o ti am i wneud ar yr elfen addysgiadol yma. A mae yna blant yn canu yn y cefndir rwan. Right on cue, ie. Nathon ni gyflwyno llynedd y gallu i blant ysgol i ddod yn rhan ac yn ddim i'r Ffair ac mae dros 2,000 wedi cyfrestru i ddod yma leni. A mae yna raglen addysgiadol o'r enw Ein Dŵr, addas iawn lenig o ystyried yr holl ddŵr gathon ni dros y penwythnos. Ond diolch beth, mae wedi bod yn brofiad da iddyn nhw i ddysgu mwy am amaeth, yr amgylchedd a sut mae bwyd yn cael ei gynhyrchu. Felly, dyn ni'n estyn allan i bob ysgol y Gymru i ddod i'r Ffair. Os yna fwy felly medrwch chi wneud mwyn pwysleisio'r cysylltiad yna rhwng rôl y ffermwr a rôl y prynwr mewn gwirionedd? Odi, mae hwnna'n rhan o beth dyn ni'n gwneud ym mhob digwyddiad mewn ffordd, achos pan ni'n edrych ar y math o bobl sy'n dod i ddigwyddiadau'r gymdeithas, mae yna fwy a fwy ohonyn nhw ddim yn unrhyw gysylltiad ag amaeth. A beth dyn ni am i lwyddo mewn ffordd, i sicrhau pobl yn gadael y sioe, gadael y Ffair Aeaf, gadael yr wyl, gyda well syniad a well dealltwriaeth a well edmygedd lle mae gwaith mae ffermwyr Cymru yn neud a gobeithio bod hynny wir o'r Ffair eleni. Ac wrth gwrs mae cyfnod Ceredigion yn dod i ben, Caernarfon fydd wrth y lliw cyn bo hir. Di'r awena ddim yn cael eu trosglwyddo'n union, dim heddiw nac di, ar ôl y pwyllgor nesaf, ia? Mae'n wythnos ychwanegol i fynd, ar y 7 o Ragfyr, cyfarfod cyngor y gymdeithas. Dyna'r diwrnod swyddogol lle mae'r baton yn cael ei drosglwyddo o Ceredigion i Sir Gaernarfon. Ond dwi'n siŵr bod gennych chi air o ddiolch i bobl Ceredigion. Mae'n edrych yn wych i weithio dyma. Sioe Cardydd wedi cael flwyddyn sobor o lwyddiannus, llawn egni, llawn brwdfrydedd, yn gwaith dal y land yn nhw. Ond maen nhw wedi bod yn ffantastig, a ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw ac yn edrych mlaen i weithio da Sir Gaernarfon y flwyddyn nesaf. Diolch am y sgwrs, diolch am y wledd. Yn wir, gydwch ni mlaen i weld sut bydd y Ffair yma'n datblygu o flwyddyn i flwyddyn. Diolch ni. Ale, diolch o galon. A draw ni rwan at y ceffyla. Dyma'r olygfa i ni a'r criw sydd wedi ymgasglu o gwmpas y cylch ceffylau yn ei fwynhau ar hyn o bryd. I ni yn mwynhau yr adran ec, y merlod Cymreig teip cob,
A dyn nhw ddim mewn unrhyw trefen achos i ni yn edrych ar yr ebolion blwydd o'd, ond dim yn ei trefen ar hyn o bryd. Wel ie, Nicole Mason y beirniad wrth gwrs, mae'n anfon nhw allan am y tro ola. Mae wedi cael, yr un mae wedi wneud yn y pob dosbarth, wedi dod nhw fewn yn unrhyw trefn, cael cip golwg arnyn nhw, ar ôl cael gweld bob un yn unigol, a wedyn anfon nhw allan a tynnu nhw nôl fewn yn y drefn derfynol. I ni wedi clybwyll yr arian sy'n cael ei wario ar ebolion, neu ebolesu y stoc ifanc yma. Achos mewn ffordd, wyt ti yn gallu prynu breuddwyd, prynu delfryd? Yn bendant, a dyna sut mae pawb, so mae pob un o'n ni wedi ddechrau yn y busnes yma, ydy prynu gen bobl eraill, ac mae prynu swclwn yn ffordd dda o wneud hynny. A dyna pam dwi'n meddwl bod y sioe swclwn yma mor poblogaidd. Ti wedi cael dy blesio gyda y safon a'r ansawdd sydd wedi bod yn flan fel rhywun sydd yn magu ac yn cadw adran ec dy hunan. Mae yna ymrywiaeth yn y dosbarth yma'n bendant. Does dim teip penodol os ni ddim yn deud, ond oedden ni'n sôn yn gynharach am y beirniad a ceffil y blynydde nôl, oedd y pen gwyn cawffus oedd Nicole yn galw o. A mae'r un sydd i fewn rwan yn debyg iawn. O ni bod hwnna wedi mynd at ei chalon am y reswm na? Swn i'n tybio, ond mae o'n geffil, mae o'n ebol a siap dda iawn. Wedi cael ei magu gen Andrew Thomas, lawr yn Glynebwy. Cai Derwen Mellt Gwyn. Dyna ni yn union. Yn eiddo i Maxine Ingham, allan o'r march Abergyfenni Oscar a'r gaseg Cai Derwen Aur Cymru. Abergyfenni Oscar yn dad i'r bencampraig yn y sioe frenhinol, sef Abergyfenni Rosie O'Neill. So, dim ond yn ceffil ifanc Abergyfenni Oscar, ond wedi dwylid stoc dda yn barod. Yn yr ail safle ar hyn o bryd, mae Celyn Topgun Maverick. Cael ei ddangos gan Jack Bowerman. Allan o'r march Joyton Maybe Black a'r gaseg Popsters Pillow Talk. Na chi, dyna'r un ni'n sôn amdano fan hyn, yn yr ail safle ar hyn o bryd. Yn drydydd, dan berchnogaeth Mr John Welsh, Glyn Coch McGill. Dyna ni gweld ar patch gwyn ar ei fol. Wrth y march Glyn Coch Vulcan ac allan o Glyn Coch Gwen Llian. Diddorol bod yna batchyn gwyn ar y trydydd a tipyn o batchyn gwyn, pen gwyn bron y bod gyda'r cynta, gan gofio stori nes ti weid am y ceffil oedd gyda Nicole. Hen march oedd hi'n llwyddiannus iawn yn ei arddangos sef y Rhosonech Surprise. A dwi'n meddwl y surprise oedd faint o gwyn oedd arno fo. Mae yna rhywbeth am yr eiliadau cynta yna, pam mae'r beirniad yn rhoi llyged ar y ceffylau, pam maen nhw yn cipio rhywbeth yn y galon. Ti bron y bod ffili ddisgrifio fe weithiau? Na, mae yna rhywbeth, os yna rhywbeth yn llenwi'r llygad. Mae yna newid wedi bod, Heledd, jyst i cael gweld yn torri ar draws. Mae Glyn Coch Presley wedi cael ei symud fyny i'r drydydd safle o flaen Glyn Coch McGill. Y ddau yna wedi cael ei magu yn yr un cartre. Ac yn yr eiliadau ola. A mae'r canlyniad yn derfynol. Cai Derwen Mellt Gwyn yn mynd ar wobr gyntaf yma yn y dosbarth i ebolion blwydd yn yr adran ec. Yn yr ail safle, Celyn Topgun Maverick a Jack Bowerman yn dangos fyny ac yn derbyn yr hosglwm a'r garden las. A sgwrs fach hefyd gyda Stewart a'r beirniad. Ac yn drydydd, Glyn Coch Presley yn yr eiliadau ola fe nath e symud lan i'r trydydd safle ac yn eiddo i Keely McLaren. Ond gewn ni sgwrs fach nawr gyda'r enillydd.
Well, a massive congratulations. Thank you. Bit tense there? It was a bit tense, actually, yes, because it was a bit tense, but yeah, we love him. We love him. Well, to be fair, he did put on quite a show and move lovely for you. Yes, he did. Yeah, he does. He just does it on his own. He really sort of switches on when he comes in the ring. Yeah, so he's really good. Well, I won't keep you too long. You've got a championship to get ready for now as well. Yes, thank you. Yeah, we'll do our best there. Best of luck. Thank you. Cyfle bendigedig I unrhyw un sy'n dod i'r safle cynta yw cael dangos doniau'r creadur bendigedig yma yn y cylch ceffyle. Cai Derwen Mellt Gwyn yn eiddo I Maxine Ingham a Mark Ingham fyny yn tywys ac yn dod yn fuddigol gyda'r ebol blwydd. Mae sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentaries available on Sky Plus, Freeview or Virgin Media. Please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please go into settings and use the audio selection option. Subtitles are also available, and any problems, please contact the viewers hotline. Campwriaeth olaf cyn yr I mawr. Cysadleuaeth yw hon I wobrwyo y gorau ymlaeth y brydiau cynhenid Prydeinig. Nawr te, Anwen a Dylan. 2 bar sydd yn y ras. Ie, yr Islands a'r Cheviot. Tiroedd y gogledd. Ie. Ti'n gwybod ble fi'n mynd nesa? Y cwestiwn mawr. Lle mae'r beiriad yn fynd? Pa'n hir neu bydde wedi gwneud I benderfyniad? Ti'n gwybod beth dwi'n mynd I ddweud? Anodd iawn. Mae'n hoffi'r Islands na dwi'n gedyn, ydy, ond mae'r Cheviot ma. Swn i'n meddwl bod hi'n anodd ofnadwy dewis rhwng y ddau ma, dwi wedi gweithio tîm einir. Mae da ni teulu'r Pew, Sheepgot Henffordd gyda'r Island, a bachgen ifanc yw hwnna, a wedyn mae da ni Linda a Gwyn Davies Ceredigion gyda'r Cheviot i'r gogledd. Anwen? Mae pleser gweld y ddau, ond ni'n mynd I weid y llall os ti'n mynd I weid. Sef by the bell. Ie, go iawn, Glei. Llawn gyfechiadau. Llawn gyfechiadau I deulu'r Pew, achos swar y teg, mae dad cu wedi ennill yr adran yma nôl yn 2016 gyda Sir Fox. A mae wedi gweud hynny bod e'n mynd I werthu'r Islands, mae wedi dechrau gwerthu nhw, a dim ond rhyw ddeg sydd ar ôl, wedi gweud fi'n gwerthu'r gweddill a fi'n mynd I gadw siar y leis yn lle ni. Falle neith heno. Ond edrych ar y bachgen ifanc na, ti'n gwneud gystel, mae'n arbennig yn dweud. Mae gweld yr holl bobl ifanc ma, mae'n emosiynol yn dweud. Mae nhw'n rhoi gymaint o'i hamser, mae nhw'n mwynhau fel wedodd un cennydd o fi'n credu, mae nhw'n hau gymaint beth mae nhw'n neud. Ond dyna pa mae'n un ffermio hefyd, ar gyfer y genedlaeth nesaf, mae'n braf I weld nhw, dweud. Yn anodd iawn dychmygu, ynddi, ar ôl y gwaith sydd wedi mynd fewn I baratoi rhywun yma, a dwad i'r brig wedyn, mae'n anodd iawn allu rhywun ddim dychmygu ysnedyn wedi bod yn ei sefyllfa nhw. Mae'n special. Ond dwi'n meddwl bod hwnnw wir trwy gydol y ffair, mae dyfodol amaethyddiaeth yn ddiogel yn y genedlaeth, nwylo'r genedlaeth nesaf, achos mae yna lu o bobl ifanc anhygoel, brwdfrydeg angerddol wedi bod yn y cylch. Mae'r brwdfrydredd I weld yn dweud. Ti'n gwybod, a fel ti'n gweud, maen nhw mor angerddol o beth maen nhw'n neud. Anhygoel, ie, Glei. Wel, fi'n credu bod Michael Glantredd, ddim yn siŵr lle mae'n mynd ar gyfer y gil wobr. Mae'n edrych nôl amlan. Nôl amlan. Mae'r Islands wedi bod yn gyson yn dyn nhw. Maen nhw wedi, ti'n gwybod. Ond gewn ni weld. Sifiantur oedd y gogledd yn ennill y gil wobr. Wel, diolch galon I chi doi na fi'n draw nawr I gael sgwrs cyflym iawn gyda teulu'r Pew Henffordd gyda i'r Island yn ennill pencampwriaeth adran y brydiau cynhenid Prydeinig sydd nawr yn cael ei gobrwyo gan y Llywodraeth sydd yn noddi'r gystadleuaeth. Chwarae teg. Arbennig. Gweld y ddau ifanc yma'n cyrraedd y brig. Well, congratulations once again. Thank you. Wow, you can't sell the Islands now. You've got to keep them. Well, we run for Charlie's now, so yeah. You've done so well with them. Yeah, but yeah. How do you feel? Right. Yeah, good, yeah. Yeah. It's been a lot of work. Yeah, well, yeah, a lot of trimming and lambing them. Nice pair of twins. So. And following in the footsteps of Grandad, who've done the same as you. Yeah, same. That must mean a lot. Yeah. Congratulations, llongychiadau. Thank you.
Ydyn, maen nhw'n dymuno Nadolig Llawen i bawb sy'n dod i neuadd Clwyd Morgannwg. Dyma'r adran gwaith llaw a dwi yng nghwmni meistres wrth i chrefft yn fan hyn. Mae na Williams Trevor dwi eisiau deud, ynddo? Ia. Ond da chi wedi symud o'r gogledd erbyn hyn? Do, dwi wedi symud lawr i'r de, dim yn bell o Gaerfyrddin. Ie. Yn ymyl y genod. Yn agos at y genod. Da chi wedi setlo'n iawn? Wrth y modd, pawb yn ffeind. Rwan, y categori da chi wedi cystadlu yna fo ydy'r robin goch mewn i unrhyw gyfrwng. Yn union. Ac yn wir, mae yna lot wedi cystadlu a mae yna bob math o gyfryngau gwahanol. Oes, mae yna amrywiaeth anhygol yma. A mae'n tynnu sylw chi, cos mae robin goch, wrth gwrs, yn deryn bach llachar yn dydi, fel chi efo'i goch yn dydi. A mae yna amrywiaeth bendigedig. Mewn gwaith peiriant, gwaith llaw, gweu, crosio, mae peintio, mae'n amrywiaeth yma. A chefnogaeth sydd yn bwysig, dwi'n meddwl. Mae'n hyfryd gweld gymaint o hyfryd. Mae hwn yn rhywbeth fan hyn, sa'ch chi'n hongian ar y goedan dolyg? Yn union, yndi, tad. Yndi. Ond mae o yn dderyn bach. Bach del, ofnadwy. Mae'n ges bach dydi, dydi gwir. Yndi, mae o. Yr hen robin goch. Yndi. Mae'r rhai sydd wedi dod i'r brig, eto mae hein i gyd yn wahanol i gilydd, yn dydyn nhw? Ydyn, tad. Ond yr un cyntaf yma, yr opr gyntaf di fynd i Geredigion. Na chi. Anna Powell. Fel rhyw degan meddal bach wedi stwffio, lle mae o'n edrach yn ddireidus iawn, dwi'n meddwl, de. Efo'i gap ar ei ben. A wedyn mae'r un sydd wedi dod yn drydydd, y robin goch na fyna. Ar ben y goedan. Ar y goedan, ia. Wedi wneud o bapura bro. Ia, na chi, ia. A wedyn mae'r trydydd a'r ail, a wedyn mae'r ail wedi gwneud o fel gwaith ffelt, ylly. Ie. A'r glistog. Ie, argian fawr. Mae dipyn o waith meddwl cyn mynd ati i greu fan hyn, does? Mae yna syniadau, does, ydych chi. Dyna pan da chi'n dŵad yma hefyd, da chi'n cael syniadau? Wrth gwrs. Pan gasi'r testyn i ddechrau, ni mewn robin goch. Peth cyntaf wrth i'n meddwl i yn blentyn, da chi'n cofio'r penillion. Robin goch ar ben yr hiniog, a'i ddwyadan yn anwydog, ac yn dwedyd yn ysmala. Mae hyn oer fydd af yn eira. A dyna sydd nes i y penillion i gyd ar hwnna. A da ni'n gweld eich gwaith chi yma na rwan. Gwaith brodwaith peiriant ydy hwnna i gyd, lle. Ia. A wedyn eisiau chwilio, yn cofio'r bennill gynta, ond ni'n cofio'r lleill, lle mae eisiau gafal arnyn nhw. Na, be di'r lleill? Robin goch ar ben y berwyn? Ia. Be mae ddeu wedyn? Rhaid gweld y gwyrna. Rhywbeth gwyn i hirio'r gwanwyn ac yn dwedyd yn... Be mae ddeu dwi'n gallu darllen o? Mae hi'n oer fe ddaw yn eira. Dim, didl dim. Ia, na chi. Felly, rhaid credu bod hwnna gyd yn waith peiriant. Pa fath o beiriant sy'n gynnwch chi tyma? Mae peirianna heddiw chi yn neud gwirthia chi. Tra maen nhw'n gweithio yn de. Sy'n nhw'n gweithio, maen nhw'n iawn. Estalwm, os o gynnau beiriant cyffredin wrth gwrs yn cychwyn gwnio. O'n i'n mynd o'i le, o'n i'n mynd i wfal y peiriant i llnau o, tropyn oel yna fo. Llwch i'n mynd hynny heddiw yn de. Ond tra maen nhw'n mynd, maen nhw'n wych. Mae e fel cyfrifiadur, chi'n pwyso botwm a roed o wybodaeth i fewn. Ie, na, mae yna dipyn mwy ddefo yna hynny. A pa bleser, da chi'n amlwg, achos da chi wedi bod yn ben campro i gynnar, da chi wedi ennill, mae'ch enw chi wedi bod ar y cardiau coch, mae dros y blynyddoedd ydyn. A do'n i'n sbio ar y cardiau nos o'n y blaen, i drio cofio pryd nes i gychwyn 2009. Ie, wir. Wedyn dwi wrthi bob blwyddyn y syni, mae gen i dros 23 o gardiau. Dwi'n yn syni. Wel, daliwch ati, mae'n hyfryd gweld eich gwaith chi. Mae rhywun yn nabod eich stamp chi o flwyddyn i flwyddyn, yn dydi. Ie, a mae'n neis eich gweld chi. A mae'n dda bod chi wedi colli eich acen o gleddol, os ga i ddeud. Acen Trefor anna fi'n gry. Daliwch yn dyn. Neis eich gweld chi. Diolch yn fawr. Prif bencampwriaeth y defaid, pinnacle cystadlu'r cylch. Texel oedd o Steve Lasser ag Ivan. Dutch Texel, pencampwyr allan o'r adran y brydau cyfandirol. Iwan! Sir Gari! Y Cymro o Sir Gari yn ei gwneud. Y bridiau cyfandirol sydd wedi hawlio'r penawdau. Ydych mynd amdani? Texel glas, Karen! Llongwerthiadau mawr enw. Y Texel glas yn cael llwyddiant llynedd. Michael Owens a Hilwen Owens yn mynd â hi. Y beirniad Lenny, Michael Owens yn fuddigol 4 gwaith efo'r Beltex. Y Beltex! A'i dyma fydd o'n ffafrio Lenny? Dyma'r
ni gyfeillion, y foment fawr ynghylch y defaid wedi cyrraedd. Fe ddechreuon ni gyda 550 o beiri wedi cofrestru gystadlu, a ni nawr nôl i 4. Ar ôl y misoedd o baratoi, mae tynged y cystadleuwyr yn nwylo un dyn, sef y beiriad Mr Owens o Glantre Ponsia. Nawr te Anwen a Dylan, y foment fawr. 4 par sydd yn y ras. Drian o'r cystadleuwyr, ag yw ydau? Drian o'r beirniad, fyd, swn i'n dweud. Mae dipyn o job yn dydi. Dipyn o bwysau sgwydda fe nawr yn dweud. I ni wedi cael gledd yn dyn a mae e wedi cael bwysau trad. Fe wedi joio'r bore. Mae wedi bod mor nais yn gweld yr holl bare yma. Fel ti'n gweud, yr holl baratoi a y cyfan yn dy lawr i 4 par. Mae nhw'n gwerthu gweld. Lle mae e am fynd? A pidwch bod yn hir, achos mae fe'n gyflym yn gwneud i benderfyniad fel arfer. Mae da ni teulu o bryn o Henffordd, a wedyn yr Islands. A wedyn mae da ni'r Beltex o fferm Bryndi. A wedyn mae gyda ni y Pwysa'r Cigyn, Tyrion Griffiths o Ddimbych, ac yn y pen draw, Daniel Jaman o Lanidloes, gyda'r Croes Frydiau. Nawr te, Dylan, lle mae am fynd? Yn y marn ni, mae rhwng y Beltex a'r Pwysa'r Cigydd. Mae'n mynd i fod yn agos iawn rhwng y ddau na, swn i'n dweud, ond falle bach mwy o bwysau yn Pwysa'r Cigydd, yn does? Anwen? Rai fi cytuno dy ge. Y ddiawd berffaith, wedi sy'n ar y ddechrau, gwr a graig yn cytuno. So, mae gen ti'r balans y cig yn dos e hefyd. So, mae rhaid i edrych, mae'r trydydd par fyna tipyn fwy o bwysau falle i weld, ond maen nhw wedi cael ei trimio eto, perffaithrwydd pyr fyna gyda Tyrion. Maen nhw'n matcho'n berffaith. A Tyrion Griffiths, oedd e'n ennill y gil wobr y llynedd. Felly, os petai'n gallu gwneud cam yn well eleni, fi'n siŵr fe bydde fe yn ei seithfa nef. Fi'n siŵr bod tan yn ei fola fe eisiau ennill to yn dywe, a pam lai, ti'n gwybod? Wel, mae'n colonnau ni yn ein goddygau, felly mae'n eiliad bwysig iawn yn dywe, bob un sydd yn y cylch a chlod i bob un ohonyn nhw. Clod mawr ydyn nhw, ti'n meddwl, maen nhw gyd. Dwi'n meddwl gydys yn neb yn gallu angytuno fo'r beirniad sef o'n roed y cyntaf unrhyw un o'r 4 par. Mae'r Cymru wedi ennill bencampwriaeth 8 allan o'r 11 mlynedd ddiwetha. Gwych. Anhygoel. Mae da ni 3 Cymro yn y ras a 1 o Henffordd. Sgwn i os mae Banner Cymru fydd yn chwifio am fri heno. Dwi'n gobeithio. Fydde fe'n neis, fydde fe. Cai pinnacle y diwrnod. A'n neis gweld y beirniad yn wedi gan amser a chwarae teg iddyn nhw gyd hefyd Meinir yn wedi yn checio nhw gyd yn ofalus. Mae wedi handlo nhw dipyn yn barod cyn rwan. A mae'n siŵr bod gen nhw a syniad go lew yn ei ben cyn iddyn nhw ddod fewn pryn bydde'n ennill, ond mae o'n dal yn wedi gan amser. Daniel Jaman, rhyw brongelli yn fyna nawr gyda'r beirniad, a fe di ennill cyntaf gyda'i heffer Henffordd ddoi, a mae di ennill y nifer uchel o bwyntiau yn y ffair. Felly, am y trydydd tro yn ylynol, wara teg, yn arddangosor brwd. Dipyn o gamp. Ydy glei. Dim ar chwarae bach mae dod â wyn i'r ffair fan hyn i Fanwen? Dim o cwbl. Ni'n gweld nhw fan hyn o'n blaenau heddi ac yn barnu'n hunain ar hyn a'r llall. Ond mae rhaid wedi cael ei dewis ers misoedd. Ti'n gwybod? Felly, Pwysa'r Cigydd, dyna lle mae'ch arian chi. Maen nhw wedi ennill yr adran yma. 2 allan o'r 4 mlynedd ddiwethaf. Sgwn i os fydden nhw'n gwneud hi eleni eto. Mae yna bar da fyna dy'r Beltex hefyd yn dod e? Maen nhw'n perffaith, ti'n bod? Dechrau'r cig sy'n dyn nhw, a lle dros y dim top. gwastraff nag oes, a mae asgwrn main hefo nhw hefyd. Mae'r Pwysa'r Cigydd, maen nhw'n grwn iawn yn dyn nhw fyna. Maen nhw'n edrych ar ei gorau hefyd yn dydyn nhw Meinir. Chwilio am bar mae Mr Michael Owens, Glantre. Lle mae'r par buddigol? Chi'n clywed? Mae sŵn y dorf yn distewi. Mae pawb yn gwybod bod y foment fawr ar fi'n digwydd. Wedi camu nôl yn dywe. Drian yr arddangoswyr. Maen nhw'n gwneud popeth yn ei gallu nawr. Symud i coesau nhw i edrych yn iawn. Dal i pennau nhw lan. Yr eiliad bwysig. Lle mae'n mynd? Adran cyfadirol! Teulu'r Gytos! Bryndi Powys! Da iawn, chwarae teg, llon gyfach iawn. Wel, am foment i'r teulu yma.
Llongyfarchiadau iddyn nhw. Heiddiannol dros ben. Wel, diolch o galon i chi'ch dau am fod gyda fi trwy'r bore. Chi wedi bod yn wych. A sa chi wedi cwmpa mas? Na, diolch Weinir. Ni wedi cael gwleid. Llongyfarchiadau yr enillwyr wedi 550 o beiri ni nôl i 1 a rheini yw teulu'r Gytws, Bryndi. Oh, wow! Oh, sorry. I should know better, shouldn't I? Massive congratulations. Oh, thank you. No, it's, yeah, over the moon. Yeah. You're shaking! No, I don't know. It sort of set last time for when we won the Continental Championship. I thought, yeah, I'm happy with that. That'll do. But this is icing on the cake now. So. And you've done the double? Yeah, we won the champion pairs in the carcasses and now the live pair. So, yeah. Thinking about to stop now. What dreams are made of? Yeah, absolutely. Yeah. Why is it so special? I don't know. It's sort of like, well, it's a hobby since we were kids. So we, yeah, grown up with them. Keep trying, keep persevering, and everything else at home has got to come first in regards to the farm, isn't it? So this is the bit that you do with your extra time. So it's just nice when it comes together. Important lesson. Dyfod mor hard, perseverance. Yeah. Keep going. Mawr. Da iawn chi. Thank you very much. Fantastic. Cheers. Well done. Dyma ni y dosbarth ola gyda'r adran ec y merlod Cymreig Tape Cop.
cyn bod ni'n mynd at y bencampwriaeth, sef yr adferch neu'r ebolesu blwydd ddod. A fyny yn y porffor wedi bod yn beirniadu yr merlod Cymreig Tape Cob, Mrs Nicole Musson. Dwi'n meddwl bod yn cow i weld bod hi wedi mwynhau y profiad yma yn fawr iawn. A fe sy'n siarad efo ei ddoi ac oedd hi'n dweud sy'n gymaint oedd hi'n edrych ymlaen at yr achlysur. Mae rhaid bod yna nerfusrwydd. Yn bendant. Dwi'n meddwl bod chi eisiau gwneud job dda fel beirniad. A hefyd, ydych chi jyst yn gobeithio bydd bobl yn dod â ceffylau o'r teip ydych chi'n hoffi hefyd. Sa'n byd waith a bod yn sefyll yng nghanol cylch, edrych o gwmpas a meddwl, gosh, dwi'n eisiau mynd ar un o'r rhain adre. A mae'n anoddach, unrhyw beirniad dwi'n meddwl yn cytuno i ddeud bod yn anoddach i ddyrniadu dosbarth wael na dosbarth dda o geffylau. Mae pobl yn bolontalu pris uchel iawn am stoc ifanc yn dweud e? Yndyn, mae swclod wastad wedi gorchymyn prisiau da. Dwi'n meddwl bod bobl, jyst mae rhaid ni gyd dechrau'n hwle, a dyn ni'n prynu swclod mwyn trio siapio dyfodol nhw, cael rhywbeth arbennig, yr un special na i ddim mlaen, a dechrau magu teulu llwyddiannus gobeithio o ceffylau dan eich enw chi hefyd allan ohonyn nhw. So mae nhw'n gallu mynnu dipyn o arian. Wy'n gwybod mae Nicole yw'r beirniad swyddogol, ond i fi ti yw ein beirniad answyddogol. Wyt ti'n mynd i benderfynu ar un? Wel, i fod yn onest, fi'n meddwl bod Nicole Musson wedi curo ni 2456. O fewn eiliad. Stafford Limited Edition. Yw'r enillydd hyd yn hyn, ymdrechnogau Sarah Butterworth, wrth y march bacol Sherry Tango ac allan o Stafford First Edition. Yn ail wedyn mae Gethin Turner yn dangos ar rhan Helen Kingham, Islin Saga wrth y march Brynseuon Red Knight ac allan ar gaseg Brynseuon Red Hot Gossip. So Red Hot Gossip yn eboles oedd y bencampwriaeth yma rhai blynyddoedd yn ôl. Wyt ti'n gallu gweld pam bydde Stafford Limited Edition ar y brig ar hyn o bryd? Yn batrwm o eboles wedi troi allan yn hynod dda, asgwrn da, ac wedi dal y llyged heddiw. Dyna ni, ar y pen, ar y chwith, yn y safle cynta. Yn drydydd mae Jack Bowerman, welson ni ar y sgrin, gyda trenewydd Queen Pin. Graham Roberts yn dangos ar ran y brydfa anod. Cyfle ni gael gweld y linell i gyd. A cyfle arall. Achos mae yna newidiadau wedi bod o lawr y llinell yn y dosbarthiadau blaenorol. Oes, fel y teg, mae wedi tynnu nhw fewn a wedyn wedi camu'r llinell unwaith eto just i wneud yn siŵr bod hi'n hapus gyda beth sydd o'i flaen hi. Ond ni gael gweld os mai fel hyn fydd hi'n aros. Ni'n dod i'r eiliadau ola, wy'n credu. Ti'n credu mai fel hyn fydd hi'n aros? Dwi'n meddwl. Bendant? A ddau cynta, dwi'n meddwl bod yn teip yn siwtio yn y col masa. Mae'n cael golwg ar nhw, ond chi'n jyst yn gweld yn y cefndir. Ydy mae'n cymryd i amser, sneb yn hasti ddyn agos e? Na. A mae hwnna yn rhoi hyder i'r rheini sydd wedi cystadlu. Mae pawb yn teimlo bod nhw'n cael wared teg. Yndyn, mae hynna'n bwysig. Mae pob un fan hyn wedi talu'r un arian i entro'r sioe, a bod pawb eisiau'r un chwarae teg tra bod nhw yma. Mae yna rhyw air bach wedi rannu rhwng Nicole a'r Stewart, a mae'r cerddediad ychydig bach yn mwy penderfynol, a dyna ni. Mae yn benderfyniad terfynol. Sarah Butterworth a Stafford Limited Edition yn mynd â hi. A braf gweld ni hefyd wastod yn dwi y gymeradwyaeth gan bobl eraill. A
Felly dyma ni gyfeillion. Ie, Stafford Limited Edition yn y safle cynta. Sarah Butterworth wedi bridio ac yn dangos hefyd. Allan o'r march, Buckles, Cherry Tango a'r gaseg Stafford First Edition. Yn fywiog ar un o bryd. A whare teg wedi bod yno ers dipyn o amser bellach gan gofio mae'r stoc ifanc yw'r rhain. Well, what a year you've had. I know, I can't believe it. I can't believe it. And she's by the same stallion as well. So just a Buckles Cherry Tango, a stallion that you own. Yeah. You've had great success with this stock this year. Tell us a little bit about it. I bought him from Germany 4 years ago on a bit of a whim, completely unseen. But he's worked out fantastic for us. I'm over the moon. Well, you've got 2 winning foals at the Royal Welsh for the Cob classes, and this filly's another daughter. Yeah, exactly. Well, I won't keep you, so you've got a championship and a lap of honour to do. Best of luck. Thank you, means a lot. Thank you very much. Wel, mae'n fywiog a does dim syndod chwaith wedi darganfod. Mae Stafford Limited Edition sy'n mynd ar wobr gynta a llon gyfarchiadau i Sarah Butterworth. Wedi bridio ac yn dangos yma hefyd yn y Ffair Aeaf yn Llanelwedd ac yn fuddigol gyda'r eboles blwydd yr adran C. Wel, dwi'n y shed ffwr a ffli, a mae wedi bod yn dawel am 5 mlynedd yma, dim clochtar o gwbl, ond dwi'n falch o ddeud bod y ceiliogod ar ieir nôl a sŵn mawr yma. Dim bod chi'n swnllid, ond dwi wedi cael cwmni dwy arbennig iawn, Karen a Nel Owen. Da chi'n iawn heddiw? Yndan, diolch. Da iawn. Champion, diolch yn fawr. Da chi wedi codi cyn brecwast heddiw, ynddo? Pri godes di bore yma? 4 gloch. 4 gloch. A dod â faint o ieir a ceiliogod lawr yma? 12. Waw, yna waith llwytho nhw gyd. A cario nhw gyd lawr. Reit te, mae yna gwpl yn fan hyn. Pwy sy'n gennym ni, Mate? Nel, bydda pwy sy'n gennym ni fyna? Jack. Jack. A pa fryd ni hwnna? Silky. Silky. Bantam ni di hwnna'n da. Silky, nhw hwnna'n i'n aderyn hardd iawn, dydio? Yndi. A beth ydyn ni'n coch o'n un? Chi sy'n fel hwn hefyd? Ia. Hobnob. Ail efo hobnob. Hobnob. Dwi'n hoffi hobnobs. Ond sa chi'n mynd dyncio hwnna mewn te, neu sa chi? Yn sicr. A hwn i mlaen i fan hyn, achos mae yna waith cerdded dechrau nhw'n bob man, mae fach yn dydyn nhw. Yna waith cadw rhain i gyd, siwr yn does? Oes. Lle da chi'n cadw nhw adre i gyd? Mae gennym ni un shed fawr, dim mae gennym ni ratha penna bach i fewn i fanna i'r cwion a'r grwers a felly, a wedyn, fel maen nhw'n tyfu, maen nhw'n dallan wedyn ni ratha rhyw gwahanol arcs allan y cae wedyn. Wanwel. So, bach yn bo man. Ti sy'n bwydo nhw? Ie. Ie? Yna waith bwydo. Pwy di hwn te? Chi sydd efo hwn hefyd? Rawt hobnob a enw fy ydi Rocky. Rocky. Ti sy'n dewis yr enw ie? Ie. Diolch clochtar. Diolch cadw sŵn yn y bore. Neitha wan tybed. Di cadw sŵn yn ni? Na, nid. Hwn ni mlaen. Driwn ni rwy'n arall. Gwch hwnna. Reit, lle dyn ni'n mynd? Gwch chi arwen y ffordd. Oce. Dangos y ffordd, Nel. Lle dyn ni'n mynd nesa? Trilog hwnna, ia. Da ni'n y trwy bantams rwan. Fi dechrau bod yn hir. Reit. So, da ni wedi cael cyntaf o ceiliog Gold Dutch y fanna. A un bach ifanc blwyddyn yma, di hwn wedi cael ei ddior blwyddyn yma, so mae gen o ddipyn o waith tyfu eto. Ond da ni falch iawn bod ni wedi cael cyntaf o fo. A mae fawr nhw'n mynd, da nhw'n mynd yn bethau... Ddim llawar mwy, da chi'n mysio nhw rhy fawr, eith nhw, mae hein... Ddim llawar mwy na hynna. Reit. A dyn, da ni wedi cael, mae wedi dydwywy, da ni wedi cael ail efo'r iar gold. So mae hi wedi cael ail. A mae yna wy, gwch chi, o bron wy falle hefyd. Brecwas bore fori. Brecwas bore fori, ie. A hwn i mlaen i fan hyn eto. Be ydych chi'n fwydo? Ydyn nhw gyd yn cael yr un bwyd gyda chi? Mwy neu lai, da ni'n rhoi nhw gyd ar growers pellets rwan a bach o mix corn gyda nos, ia. O, na fo. A mae iar bach melyn, Yellow Dutch ydi hon. Mae hi yn y dosbarth Any of the Colour. Mae hi wedi cael cynta. Wan, mae yna gardiau coch yn bob man yma. Mae hi'n iar bach neis, mae hi'n taidi. Mae hwnna'n neis iawn. Reit, te, mae yna... Sa fwy fyna fyd? Hynna hefyd? A'r silky, da wedi cael cynta gael efo'r silkys. Cynta gael efo'r silkys. O'n i mlaen, Nel. Dangos y ffordd at y pen campwr. Dewch. Mae yna bobl yn bob man yma. Reit, te. A dyma o'r... A Nel wedi cael pen campwyr allan o'r juvenile section i gyd. Waw. Mae hwn yn frawd i'r un sydd wedi cael cynta gyda fi. O, ie. Ond mae hwnna wedi tyfu i'w lawn faint yna. Mae hwnna'n dal yn ifanc hefyd. Mae gennym o waith tyfu eto, oes. Hwnna'n Mae'n smart iawn. Os e enw ar hwn?
Un metro. Y pen campwr fydd ond, de. Wch chi enwi... Be am alw fo, mae yna fistach o'r enw Ifan Jones Evans yn y Shed Wartheg. Be am... Alex. Eiron, falle? Eiron, ia. Dwi'n yn gwybod, meddwl dwi. Eiron fydd enw hwnnw. A pen campwr y ceiliogod. Ia. Nel, Karen, mae'n hei waith pacio fi'n adre, wan, boes. Diolch am y sgwrs. Diolch yn fawr iawn. Daliwch ati. Diolch yn fawr iawn, diolch. Amser gwerthu ynghylch y defaid. Maen nhw wedi gwerthu am 1200 yr un. 520, dyna hi. Amrywio ma pris y para o flwyddyn i flwyddyn. 800. O, da iawn, chwarae teg. 3,400 y pen di'r record am bar o Beltex yn 2008. Fantastic! 3,400 o buned. 360 y pen llynaf i brynwr o Fôn. Pa brith a phwy fydd yn prynu lenni? Mae'r cylch wedi cael ei drawsnewid fan hyn ac yn nawr, fel chi'n gallu gweld, yn bwmsio. Pawb yn neud gar i weld pa mor ddwfn yw pocedi'r prynwyr. Ac yma wrth ochr i fwynhau'r cyfan oll, mae Sioned Lloyd Owen o fferm Red House ger y Dre Newydd. Sioned, croeso ato ni. Mae'r pencampwyr ar fi'n cyrraedd y cylch erbyn hyn, ond fel un sydd wedi cynnal a digwyddiad Cymdeithas Ddefed ar eich fferm chi, mae'r diwydiant yn amlwg yn agos iawn at eich calon chi. O, yndi, mae'n bwysig iawn, Meinir. Yndi, mae'r diwydiant defed yn bwysig iawn i ni fel teulu, ac oedd yn anrhydedd i ni gael cynnal yr NSA Welsh Sheep nôl llynedd. Oedd o'n fraint ac yn anrhydedd i ni gael yn gofyn, ac yn falch iawn bod ni wedi wneud o hefyd. Ac yn ddigwyddiad llwyddiannus iawn, o'n i yno, nes i fwynhau bost draw. Do, o'n i'n gwybod beth ysgol, oedd o lot o waith i baratoi, ond mor falch. Mae'n diwrnod nawn ni byth anghofio. Oedd na rhyw 6-7 o bobl wedi dod na, ac oedd y tywydd yn fendigedig, ac yn ymwneud i dymuno ddim gwech, oedd wedi gwir. Wel, drychwch ar y dorf sydd wedi ymgasglu nawr. Wrth gylch y defed, chi'n gwybod, mae'n argoeli'n dda pan mae yna growd o amgylch y ring, yn diwedd. O, yndi, mae yna forlwm yma. A dyma nhw, y pencampwyr yn camu mewn i'r cylch, edrychwch arnyn nhw. Mae'n neis iawn dyn nhw fyd. O Dingley. O eiddo teulu'r Gitos, fferm Bryndi, Powys, chwarae teg iddyn nhw. Beltex, 2 gwrw iddyn nhw, 2 wrw ydyn nhw. Felly, mwy na thebyg, mynd at y cigydd fydda nhw. Ie, dyna fe, mi fath. Nawr te, sy'n mae'n mynd? 48.5 kilo. 300 o bunnoedd. Dyna mynd. 500? Hwna'n arbennig. 360 oedden nhw y llynedd. Dyna mynd i gorffen to. 500 a hanner. 600 o bunnoedd. Hwna'n anhygoel, Sioned. Arbennig. Arbennig, yndi. Y record yw 3,400 y pen. Ond fawr, oedd hwnna'n eithriadol ac yn unigryw, dwi'n meddwl. Oedd, yn hollol. 620 y pen, mae rhaid ni gofio hynny. 600 a hanner. Chi'n gweld pwy sy'n mewn, Sioned? Gyda i'n syniad pwy sy'n mewn. Cadw nhw ddwylod y boca nawr. 600 a hanner. Farming Fresh wedi ennill y big fyna am 600 a hanner. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw'n cefnogi'r diwydiant amaethyddol. Yndi, chwarae teg iddyn nhw. Nawr te, mae dan i'r gil wobr yn y cylch. Teulu'r hôl o Gaer Llywelyd, mae gyda nhw 1 fenyw, 1 gwrw fan hyn nawr, Dutch Texel yw'r rhain. Gawn ni weld faint wneud rhain, wan. Mae'r un ar smotyn bach di, petai honno nhw'n fenw, fydde nifer fawr o bobl eisiau honna i fagu. Ie, yn hollol. Yndi. Mae nhw smart yn dydyn nhw, a mae'r halls ma, mae nhw'n deulu enwog iawn wedi hen arfer magu ar gwerthu yma. A Joanna Hall wedi dod yn famgu am y tro cyntaf nôl y mis Awst. Felly, cael flwyddyn i'w chofio. Wel, yndi wir. 45 kilo. 520, Sioned. Waw.
580. A mae'n braf i weld mae ffermwyr yn cael chydig bach yn fwy am ei hwyn fan hyn yn Ffair Aeaf. Wel, yndyn. Wel, edrych i gynne, mae yna lot o ofal a paratoi wedi bod ar rhain i gael nhw i edrych fel hyn. Diolch yn digwydd fel ti'n bod gadael nhw allan o'r cae, maen nhw wedi cael eu trimio. 500 hanner. Emyr Jones, Brooklands yn prynu reina am 500 hanner i deulu'r hol Carlewydd. Wel, Fe ni gweud, mae pawb wedi cyffroi achos mae prisiau da wedi bod yma. Ynddi, sy'n eisiau cwyno ar y prisiau heddiw, neu goes. Ond mae'n braf i weld y prynwyr yn cefnogi'r ffermwyr a hefyd i cwsmeriaid yn diolch i nhw am ei ddydlondeb yn ystod y flwyddyn. Ynddi, wrth gwrs bod o, chwarae teg i bawb sydd wedi dod yma heddiw i wneud yr ymdrech. Braf gweld y diwydiant amaethyddol nawr yn Cylch y Defed yn gwenu o glist i glist. Wel, mae'r cystadlu ar ben a'r gwerthu sydd nesaf. Cwestiwn arwefusau pawb a'r gwybodysion, mae'n siŵr, yw be fydd pris y bencampwraig. Wel, dewch i ni ofyn rai ohonyn nhw. 10,000. Bach fwy? Falle, ond 10,000, os ges i 10,000, bydd i'n pris da. Beth ych chi'n meddwl fydd pris y bencampwraig yn yr arwerthiant? O, dy bo, pris call gobeithio a fydd hi'n cael ei gwerthu 8,000. Ia. Dros 10. Dros 10. Wow. Faint wyt ti'n meddwl neithi de?
7,000. 7,000 hanner? Gobeithio, Gwyd? Gobeithio. Gobeithio wneud arian mawr. Mae eisiau'r arian ma'r ffermwyr. Chwarae teg, mae'r da ma'n outstanding. So gobeithio wneud arian da. Gobeithio wneud 10,000 plus. Am faint i chi meddwl fydd y ben campraig yn cael ei gwerthu am heddi yn yr arwerthiant? Beth o wedwn ni gwed a 7,000. Bydd rhywbeth o 6,000 i 10. Eithi mwy na 10? Wel, fi'n gobeithio eithi. Ond mwyaf eith y champion. Falle mae lleia fydd y dar o'n ni. 8, lle. 8,000? Ie. Ti'n meddwl? Ie. Wyt ti'n mynd i brynu di? Na. Na. A beth amdano ti? Rhwng 7 a 8. 7 a 8. Wyt ti'n mynd i brynu di? Na. Na. Ond ti'n gobeithio wneud i gymryd yna? Ie. Wel, wy'n gobeithio wneud i dros 10,000. Gobeithio. Ie. Ond chi byth yn gwybod. Ond y peth pwysica yw bod tecwyn yn hapus a bod y prynwr yn hapus. Gewn ni weld siwr eithi. Cofiwch am yn cystadleuaeth ni cyfle i ennill taleb gwerth campynt i wario yn eich siop cigydd lleol. Gwyliwch y fideo ar y wefan ac atebwch y cwestiwn yma. Am faint gwerthwyd Phoenix, prif bencampwr gwartheg Ffair Aeaf 2023? 5,000 a champynt, 7,000 ta 8,600. Mae'r rheola ar y wefan ac mi fydd y gystadleuaeth yn cael 9 Mawrth am 4 o'r gloch. A mi fyddwn ni'n cyhoeddi enw'r enillydd ar y rhaglen uchafbwyntia nos Sul. Pen llanw pob cystadleuaeth yn yr adrannau yw y bencampwriaeth, a dyna beth sy'n mynd mlaen nawr tu cefen i ni. Pencampwriaeth yr adran ec ym Merlod Cymreig, teip cob. A mae hwn yn gyfle perffeth eto i bawb sydd wedi dod yma i'r cylch ceffylau yn yr Hafod a'r Hendre i gael golwg eto ar rheini ddath i'r brig. Mae'n braf cael gwenwyr efo gilydd hefyd, so i weld os ydy'r beina wedi gallu matcho teip trwy'r dosbarthiadau. Dyma ni ar y boles blwydd enillodd Snapforth yn limited edition. A war y teg newydd fod yn cystadlu yn do, felly mae wedi bod trwy dipyn yn barod. Nawr, wi'n mynd i weid rhywbeth. Dyma'n ffefryn ni. A fi nefyd. Ife? Ie. Yeah. Blaen Cilla Aroma. O, ni eisiau cystadleuaeth. O, sori. No. Ond felly ti'n cytuno gyda fi? Na, dwi'n meddwl bod ti'n cytuno fo fi, Helen. Ond y ryfedd bod ni wedi mynd yn gilydd. Mae yna rhywbeth just yn deniadol amdani, does? Oes. Mae yna rhywbeth am gymaint o fi'n ddeall, ond mae yna rhywbeth am y maint. Mae'r cydbwysedd yn iawn. Fel wyt ti'n gweud yn aml, mae'r amseru mor anodd gyda'r oedran me, ond mae fel se wedi bwrw'r man yn iawn. Y Brynfa Rolex yw hwn enillydd y dosbarth i'r ebolion. Cai Derwen Mell Gwyn. Yr ebol blwydd. Nicole Mason, y beirniad, Brydfa Costen. O ddwyrain Lloegr wedi trefeili dipyn i ddod yma i feirniadu heddiw. Wedi bod yn llwyddiannus gyda ceffylau tangyfrwy yn y gorffennol. Yn berchen a Pops's Tommy Cockles wedi bod yn gyfrifol am cynhyrchu'r meirch ar Han Pizza a Leslie Hussey, Hengwys Twysog, Diabonon Take That a Diabonon Replica. A wedi achub ambell i geffyl yn y gorffennol hefyd. Do, Parc Carlo yn geffyl bach enwog. Ddoth i fyw hefo Nicole tua diwedd i oeso. Ac wedi bod yn un sydd wedi cael stoc arbennig iawn iddi. Ond derin ni gael gweld os fydd Nicole yn cytuno gyda ti a fi. Na'r cwestiwn mawr. Felly dyna'r un i ti a fi wedi llygadu. Wel, bod ni yn hoffi'r un yna, dim ond hi sy'n cael dewis heddiw i ddiwrnod hi ydio. Felly dyna nhw, ochr yn ochr. Ac fel yr arfer, mae yna gyfle i ddau o bob un o dosbarthiadau i ddod yn ôl. Ie, 5 allan o'r 8 bosib sydd wedi dod ymlaen. A dyna'n ffefryn ni. Blaen Cilla Aroma, Richard Pittman. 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 Richard Pittman.
A gwneud pob peth o fewn i allu i dynnu sylw y beirniad ac i gael y creadur a godi wedi mynd! Heledd Cynwal. David Oliver. A'r arbenigwyr. A'r eboles. Chwarae teg yr eboles off yn ail yn y dosbarth yn mynd ar gil wobr New Gap Lady Marmalade. Ac chwarae teg, mae'n siŵr bydd John Welsh y berchenog o Ddolgellau yn hynod falch o hynna. Ond dim o'r falch ag i ni'n doi o'n gilydd. Smug yw'r gair, dwi'n meddwl. Gwych. A dyna ni. Ar ôl derbyn yr hosglwm a'r wobr gynta, cael cyfle i fynd yn ôl. Richard Pittman o Casnewydd. Yn wrth i bodd i fod yn deg iddo fe. Am lun hyfryd. Ac fel ni wyt ti'n gallu gweld gymaint mae'n meddwl, cymaint o waith sydd wedi mynd y tu ôl iddo fe, a dyma beth mae'n ei olygu. Richard yn amlwg wedi gweld rhywbeth yn yr ebolis yma yn yr arpethiannau. Ac Ti'n gwybod, Claire oedd yn ei werthu hi yn siŵr bod ni'n mynd i fod yn un o'r ser y ddyfodol ac oedd nhw'n iawn. A nhw o ardal y gwyr. Wrth gwrs lawr yn Llanfydian. Felly bydd na ddathlu yn y gwyr a Casnewydd. Mr Pittman, what a day. Yes, unbelievable. It's a hell of a show to come here and win. Never long go champion, so, you know, I've had a couple of winners here, but never any further, so I'm absolutely delighted. Well, you've obviously saw something a little bit special in those sales a month ago. Yes, she is. I highly rate her, and I'm just glad that when you buy something, you can come on and do a bit more success with it. So yeah, over the moon. Well, I think she's going to make a hell of a mare for you, and I'm sure there's a certain gentleman from the Gower who owes you a drink. Yes, to be fair, I think more than one, so we'll go and get him now. I'll go back at it. Da iawn, Thank you. Fydd na ddathlu yng Nghasnewydd heno, a mae na ddathlu yma y prynhawn yma hefyd wrth i blaen Cila a Roma fynd ar bencampwriaeth yn yr adranec gyda eboles fuddigol a llon gyfarchedau mowr iawn i Richard Pittman a'r teulu cyfan. Yn un y cylch moch, a mae'n bencampwriaeth, dim bencampwriaeth, gwerthu'r pencampwyr. Phil Reid yn cadw cwmni fi o Aberteifi. Ti'n ddyn moch, ti wedi prynu dy siar a foch erioed, Phil. Sut mae hain yn cymaru? Mae'r ddoi moch i ma nawr. Doi moch i nhw disbaddu nhw. Faint mae'n neud? O, reit. Mae nhw ar 300 ar y funud. Na, 170. 170? A gynnar to. Mae nhw ar ddau. Edes i 280. 300 ydys i, ynddo? Reit, dal i fynd. Na fo, fyna ni wedi cychwyn nhw'n de. Pwy sy'n mynd e? Neb. Mae gen Myrddin poker face o'n un yn does. Ydy o'n hapus efo'r pris? Mae'n o'r rhaid, Phil. Wel, ond wath ni, mae cost lladd y benedol o fe, ti'n modd? Pit-train crosses di hain, ynddo, mae'n gig anddyn nhw. Pit-train cross wedyn ni, mochyn Gymraeg. Mae fi, mae drosodd, beidio drosodd. Chat, fi'n credu bod ti mewn. 350 yr un. Dim yn ddrwg, ond yn drud, Phil. Wel... Dim digon drud, falle, i feddwl bod nhw'n foch a safon. Wel, twyd, wedd wedi cael y gwobr gyda fel pardel. Oedd. Oedd, ac oedd nhw'n sefyll allan hefyd, wel. Ond fe blei, mae moch o'n ansawdd, mae wedi cael saith gynta, dwl. Do. 7 gynta. Wel, Phil, am y tro, diolch yn fawr i ti. Dim broblem i ti, Ron.
Eitem sy'n ddi a gwenu yn y gystadlaethau yr adran gwaith llaw, a dwi yng nghwmni pencampraig dros y blynyddoedd y fan hyn. Mae'n chwthu yma rwan. Mi'n Roberts, cwm tir mynach. Sy'n ma'r hwyl? I da, diolch ia. A di bod yn brysur iawn, diolch yn fawr, yn rhyfeddu wastad at y gwaith llaw yma. Ie, dwi'n gwybod. Achos mae rai bod chi wrthi fel slecs cyn cyrraedd y ffair. Yn dwrw fus cynt, ia. A noson cynt. A da chi wedi gystadlu, pa item sydd gennych chi yn... Drisi'r lamp gwahanol. Dwi wedi cynllunio hwnna'n hun efo gwaith ar y peiriant, dio. Be ma'n ynol free hand machine embroidery, dio. So, just rhywbeth ar ei dreo gwahanol. Sut ydych chi'n llwyddo? Da chi'n mynd neud o yn y cilch fel na? O, na. Da chi'n neud ar y defnydd a wedyn roed yn y ffram wedyn. Dwi'n hoff iawn o hwnna. Diolch yn fawr. A wedyn eisiau'r cwsin. Gwaith... Cathedral window maen nhw'n galw hwnna. Lot o waith patchwork ydi o. Ond, fel ydych chi'n gweld, hon sydd wedi ennill, Croeso di hwnna. A mae o'n fendigedig. A mae'r ail wedi cael ei allan y hardanger. A'r trydydd o waith di. So mae'r tri, mae'n lot o wahanol bethau yma. Pob math o dechnegau gwahanol. Oes. Felly Anna Arch yn ail ag yn drydydd, a wedyn mae Iona Bailey yma wedi cael y cerdyn coch. Mae hi wedi cael hwyl i dani. Ond mae Miriam Roberts wedi cael cerdyn coch yn fan hyn. Honodwch. O wedi honno. A clicei nadoligaidd o ddi. Ie. Categori yma. Wel, eisiau'r patrwm yna, gan i jyst meddwl bod o wahanol, doniol, ac so mae hwnna wedi cael ei wneud efo peiriant eto, a freehand machine embroidery, de. Ac a clicei di gosod defnydd ar ben defnydd mewn ffordd, ie? Ie, beidio. Ie. Ond da chi'n cael hwyl, da chi'n cael bod yn... Da chi'n dilyn patrwm, so da chi'n mynd... O, gannau batrwm, wedd. O, wedd, gannau batrwm. Ydyn ni'n wneud heb batrwm, dwi'n gallu, ond... Na, ond dwi'n rhoi rhyw dwtch bach yn gwahanol i fi. Mae gennych chi hiwmor yn beth ydych chi'n neud, oes? Oes? Oes, dwi'n meddwl yma. Y darlun yna'n sicr. Wel, ie, mi welwch chi nes ymlaen hefyd. O, ie. Wedyn mae gennym ni Robin Goch, unrhyw gyfrwng eto fan hyn. O, hwnna wedi cael ei wneud allan o patchwork. Un fi fan cwbl, ie. Ond mae hwnna sydd wedi ennill allan o groesbwyth. O, mae hynna reit neis. A dwi'n meddwl darlun di'n acwr ail? Beryl Evans yn... Ie, neis iawn. Sawana, ie. Catherine Lowry Hughes, ie, darlun. Ie, mae'r trydydd yn dlws fi. Ydy. Robin Goch, mae yna sawl Robin Goch. Oes, sawl o'n yn. Oes, mae lot yn oleni. A mae yna un corach bach, da ni'n mynd i efo? Ie. Y gnome? Y gnome, ie. Ie, fel da chi ddeud o. Ie. Cystadleuaeth y Christmas gnome, y gnome, dwi'n elw fan y gnome. Gonc nadoligaidd. Ie, un chi. Ie. A dyma'r un sydd wedi dod i'r brig. Ie. Beryl Evans o fyma. Dyma fo. Mae wedi grosio. Mae'n eich iawn hwnna. Yndi. A wedyn yn ail, mae Miriam Roberts. Ie. A dwi'n licio hwn. Dwi'n licio hwn. Dwi'n licio i'w osgo o braidd. Yndi. Gwahanol. A sut ydych chi wedi creu hwn? Mae goesau fo wedi cael ei wneud allan o garbod. Wedi rwlio fyny'n dyn. A wedyn ydi roed y defnydd ar ei ben o. A wedyn mae sgidio fo wedi cael ei wneud rhywun ffordd, teip o beth. Sgidio fo'n gret. Dwi'n licio i sgidio fo. Dwi'n licio mynd i par fel yn hyn ar y gwir. Na. Ond dwi wedi roed enw yn efo. O, do? Gerald. O'n i'n bob be arall i alw fo haid o gael enw, rai. Character bach fel e. Be dwi'n licio, mae nhw gyd, so sgyn nhw'n unrhyw llgadan, nag oes? Na, sgen nhw beth yn llgad, nag oes. Medden nhw, na. So da chi'n mynd gweld i llygyd nhw? Da chi'n mynd gweld i llygyd nhw? Na. Ond mae'r cymeriad yna rhy fath, yn dydi? Yndi. A da chi wedi penderfynu rhoi... Mae'r moronsen na'n... Ond di, mae'n glamp o moronsen, dydi? Yndi. I drwy na, yndi. Felly, mae mae'n mynd yna reit fodlon? O, yndw, hapus iawn. Yndw. A mae gystadleuaeth dda, mae'n does, chwarae teg. Efo bob peth. Mae'n ei wastad gystadleuaeth dda, mae'n safon yn uchel. Da iawn. Yndi fel cyn ben campfraig. Ie. Da chi digon bodlon eich byd? Yndw, digon bodlon. A pwy sy'n cael mynd a bedio? Gerald o ddo? Dwi'n mynd â hwnna adre efo fi. Ie? Di rwy'n galon anegdolig? Na. Bydd o'n eistedd y tân. Efo chi? Efo fi. Nadolig llawen iawn i chi a Gerald. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Wel, dwi'n y shed foch a mae'n llawn dop. Mae'r ocsiwn wedi cychwyn. Da ni wedi gweld y pare yn gwerthu eisoes y pencampwyr am 300 a hanner yr un. A da ni'n aros yn eiddgar am pencampwr y sengle. Phil Reid yn cadw'r cwmni fi. Ti'n o le wedyn, Phil? Ta-da, diolch Iron. Ta-da. Dwi'n wedi gweld test alwm. Na dyn. Dal i brynu a gwerthu. Yn bach. Chydig bach i ei understatement, ie. A dyma ni. Dwi'n meddwl bod y pencampwr. Odi. Eiddo Myrddin James. Geredigion. Mod i gwerthu sawl un yn barod. Na big show o chi, moes. Pitrin Cross Welsh. Pitrin Cross Welsh, y croesiad perffaith. Odi, a rai cael bach o Gymraeg, dyl. Rai, digo reit. Mae yna hyd yn does, a mae yna gig. A cwarteri ôl. Chai cwarteri ôl i. Iasgob, ie.
Mae hon yn mynd i wneud dyle honni 400 plus. Sa chi'n meddwl am ysyn chi? Dyle. Sam lot o bres yn y moch mae'r funud, o ti'n dweud, nag oes? Na, wes, na. Wel, cost y bwydydd mor ddrydol. Ie. Ond, mae'n ben campwr, a mae hynny'n gofod i lot, yn dydi o'i gychwyn. Wel, oedd roset coch na i roed ar y ffines y siop dyl. Ie. 3.20, mae'n symud yn slo bech, mae bobl yn gyndyn. Mae yna sawl cigydd yma, yn does? Ond pawb eisiau bargen. Wel, a dim ni, bydd y bwtsiwr yn prynu ondel, bydd yn gwerthu sawl mochyn. Corp i sin o'r champion. 400. Edys i 400. Edys i 400. Un arall. Ti awydd un, Phil? Na, no, i mas. Ti mas cyn cychwyn achan. 400 o bunnoedd. Ddim yn ddrwg. Na, hwnna'n iawn. Ni'n fargen i rywun, fydd y riban coch yn ffenas y siop, a fydd na giw mawr bore fori. Wel, sa'n gweud bore fori, ond... Yn fian. Pan gwn nhw amser. Ti'n cadw'n brysur, Phil? Odw, na, digon o waith mas na. Dal i werthu ar draws Cymru. Wel, treal prynu bach dyl. Na ti. Wel, rhag o bod ti awyr y byd bach wain adal onydd i ti. Diolch yn fawr ti am dy gwmni di. Diolch yn fawr ti, Ron. Bye-bye. Y swclod a'r ebolion sy'n o'n blaen yn ni fan hyn, wrth i ni droi'n golygon at y dosbarth ola, y man y Ffair Aeaf, yr adran dy. Dyma'r doi sy ar y brig ar hyn o bryd, Mr Daniel Morgan, o Frydfa Pen Parc, yn rhoi cyfle eto iddyn nhw i gerdded o gwmpas da. Eglwys fach Black Magic, dan berchnogaeth Elgan Evans a'r teulu, yn gynta ar hyn o bryd ac Brynithon top dollar, wedyn yn ail dros Thomas yn fannu yn dangos ar ran Hayden o Williams. Ac yn drydydd, Jamie Edwards yn dangos Golden Storms Morpheus. Ac yn bedwerydd, dyma Bryn yn dangos ar ran teulu y Gelli Llansan Ffraid, Daethyr TT. Mae sôn, pan wyt ti'n edrych ar farchogaeth yr adran dy, dyma'r gorau geidi, Rolls Royce bron y bod. Wel ie, dyma y swclod, mae'r brydwyr ar arddangosfer wedi penderfynu neu wedi dewis i ddangos. Dyma'r rhai maen nhw'n dweud, reit. Ac mae'n debyg, mae o wedi cadw nhw yn yr un safleoedd. Dipyn o... Mae angen gofal yn dos, mae angen bod yn ofalus. Ie, yn union fel oedd yno. Maen nhw wedi caros. So, eglwys fach, Black Magic Heledd sydd yn gynta. Elgan Evans, wrth y march, swch yr hafod Cymro Coch. Gallen yr gaseg eglwys fach Nancy. A mae'r het i ffwrdd. A dyna ni, sim troi nôl nawr. Eglwys fach Black Magic yn dyla mlaen i'r safle cynta. A John Elgan Evans, y berchenog? Ie, o ardal Llanwrda. Bydd si gyfyrddin yn hapus iawn. Bydd siŵr hyn o'ma. Hefo ni i ddosbarth 199. Ac yn ennill heddiw. Ac yn amlwg mae yna gefnogaeth wedi dod o'r ardal bydden ni'n meddwl. Eglwys fach Black Magic. Felly llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Many congratulations to our winner, exhibit number 2434. Mr Elgan ac yn cael gafel ar y garden las. Brynithon top dollar. Yn eiddo i Hayden Williams. Allan o'r march Thorny Side Flyers Magic. A'r gaseg Brynithon Amelia. Ond dyma ni. Dyma'r un fath i'r brig. Elgan, mae'r ebol yma'n parhau ennill yn y sioe hyn o fel i fam o. Odi, ei fam wedi ennill llynedd yn gaseg ifanc. A'i fymgu yn ennill blwyddyn cyn ni. Dipyn o feddwl o'r ebol yma, sy'n ni dweud. Odi, fi'n meddwl lot o'n. Ac wrth gwrs, Prif Ben Campwr yn sioe Ceredigion rhyw pethefnos nôl. Do, gath e Supreme o siow fyny. Wythodd yn awr. Creiad o ddawol iawn. Cogaf eich ar efo. Diolch yn fawr iawn i chi. Thank you. Llanwrda fydd yn dathlu heno wrth i eglwys fach Black Magic fynd ar wobr gynta. Dyma ni gyda'r swclod a'r ebol buddigol gyda'r adran dy.
A John Elgan Evans ar ben i ddigon. Llongyfarchiadau mawr iawn iddo fe. Evans with Eglwys Magic. Second prize going to victory. Wel, ar ôl y cystadlu, i ni'n barod am y gwerthu, a dwi'n cael cwmni Dafydd Davies o Parc y Bala sy'n arwerthwr yn marchnad Dolgellau i fod yn gwmni fi ar gyfer y rocsiwn. Mae'r bencampwraig ar y ffordd mewn rhyw 5 munud fach i ni'n meddwl. Ond Dafydd, drych ar y lle. Mae Dani Sang yma, mae yna gyffro mawr, mae yna lot edrych ymlaen nawr yn does. Mae'n braf iawn gweld y lle yma, mae'r llawn yn dod i, ti'n bo. Mae yna lot o ddiddordeb. A mae yna lot o bobl wedi dod yma i gefnogi a sbio ochr y teg. Oes. Siwt ydy gweld pethau'n mynd nawr, a siwt mae pethau'n gyffredinol yn y farchnad o ran cigeidion ar hyn o bryd? Cigeidion, mae'n codi bob wsos, just iawn. Ti'n bo, ar y farchnad fyw, maen nhw'n average o gwmpas o £3, £3.20. A ar y bachyn wedyn, maen nhw'n bell dros 5 pint ar y bachyn, so mae beef ar i fyny. A tred wedi bod yn dda iawn yn Dolgellau hefyd yn dod ti'n gwerthu'r gwertheg stor yma? Mae wedi bod yn dda iawn, dweud gwir. Mae yna lot o bobl yn chwilio amdano nhw a dwi'n methu cael nhw sy'n eich gwertheg yn Brynberig. Yn union. Ac ni'n gweld nawr mae'r heffer fach wedi dod fewn nawr. Hon oedd y gil wobr. O hon yn bir yn doedd. Hon yn heffer bedigri gan Ifan Phillips. A dwi'n meddwl bod honna wedi cyrraedd Ddim gweith i cyrraedd y reserve, dwi'n meddwl. Ond dwi'n gwybod bydd Ifan yn cadw honna i hun, dwi'n siŵr i fagu eto, ond fe, ond heffer arbennig yn dweud, oes ba. Ond fydd hi'n ddifur i weld nawr sut mae'r tred fan hyn, pan daw'r gwartheg mae drwodd yn ar y deg nawr. Wel, se ddim rheswm iddo beidio bod yn iawn, ti'n bod. Mae'r gwartheg yma, mae'r gwartheg gorau geidi yn y wlad, ni'n dydi. Ac o sgwrsio gyda'r gwybodysion, mae yna lot o brynwyr yma. Mae yna lot sy'n byth da, ynddo fe. Os ydych chi'n sbio rownd y ring mae yna lot o wynebau cyfarwydd yma sy'n prynu bob blwyddyn yn dweud, ti'n bod. Oes, yn union. 355 bid, 355 at a bit, then a 355 at a bit, then a 355 bid. At 355, right in the way. Tair pint, 55 y kilo. Heffer dy daclus iawn o fanna gen Batner Hills. Mwna'n bris bach da? Da iawn. Tair pint, 55 y kilo. Ia. A heffer dy yma gen Ben, hon sy'n bod yn hon nath gyro'r clas yr heffrod. Heffer fach neis yn dwi. Yn 573 kilo. Mae'n estail an i'n doi. Mae'n jans golew geith o'n i'n ffrynu ar gyfer pwydio gobeithio. Mae'n lot o heffrod i anna sy'n yn y stôl so anna maen nhw gyd yn o lew ac yn iawn i freidio. Yn union. Mae lan i 2.70 yn syth. A mae'n dal i fynd. At 375 bid, 375 at a bid, and at 378 if it helps you, 378, 378, 80, 80, 380 bid 2, 385, 388, 390, 392, 390 bid, 390 bid, at 390 bid, she's fit for breeding and a first prize winner at 390 bid, out on the corner, all done and away, then at 390, going to leave that. Na, honna ddim cweith i cyrraedd. Na. A rhywun wyt ti'n nabod yn iawn yn dy fewn nesaf nawr. Lot 11 on the way. Mr Williams o Pentre, gwm sy'n mynnad. Prize winner in class 2, Farmer Short. A hon yn effer neis. Yn dwi. Hon yn iawn i facu gen arfon a deio. Hon yn pwyso na fyd 520 kilo. So ti'n mynd dweud anri, ond mae di pwyso dda, mae'n galed. 380 bid, £3 I got, £3 bid, 3.5, 3.10, 15, 3.20, 3.25, 3.30 bid, at 3.30 bid, 5, 3.35, 8, 3.38, 40, 3.40. 345 if you like, 45, 345, 8, 348 bid, 350, 350 a bit, then a 2, 352, 352, you're all out front, all done and away, then at 352, 8, 358, 358, 360 bid, where's your man now? 360 bid. 360 bid, out in the front, at 360 bid, you're out in the front, all done and away, then at 360, Mike Oldford, 360. 60 ceiniog. Mae pethau'n deidi ac yn daclus iawn mae'r hyn o bryd, Dafydd, ond wrth gwrs. I ni dal yn aros am y bencampwraig, felly. Gewn ni weld be fydd y pris yn y man. Ddwch nôl ato ni i weld am mai deithi. 758 kilos, lot 24, 758, and
Croeso mawr i'r wledd briodasol ac am floda am arddangosfa di hon. Ann Jones, da chi wedi bod yn stiwardio mas blynyddoedd di ymwneud efo'r ffair a'r sioe yn do, ers cyn cof mewn gwirionedd. Wel, mae teimlo fyny am y cyfarfod. Wel, ydy, da chi wedi gwneud diwrnod da o waith yma, ond mae hon yn gystadleuaeth newydd yn dydi? Mae yn, oeddi rhywbeth hollol wahanol i ni, bod nhw'n cael bwrdd gwag a bod nhw'n gallu gwneud arddangosfa sy'n addas ar gyfer par priod. Dyma i fo'r top table yn nhw. Mae'n neis dydi? Yn dwi'n fendigedig. A dyma'r un sydd wedi ennill ac yn wir wedi cael y gilwobr. Odi, mae Daphne Fyrno o Abertawe. Daphne gystadleuwr sydd wedi bod gyda ni os blynydde mawr ac wedi ennill nifer o weithiau. A chi'n gallu gweld y safon yn dod trwyddo. Un o'r pethau ddyn ni'n gweud oedd yn hynod bwysig yn y gystadleuaeth hyn oedd, meddyliwch taw chi yw'r par priod yn eistedd fan hyn. Chi moyn gweld eich gwestion am eich gwestion a moyn gweld chi. Achos mae rhain tueddi fod bach yn rhy uchel falle'n dydyn? Yn gwmws. Mae hwn er enghraifft. Mae bach yn rhy uchel yw'r rhai ohono nhw. Rhai o'n nhw'n wneud cylch fawr drosto fel arch drosto. Neis iawn, ond falle'n amharu ar y par priod. Mae hwn yn fendigedig yn diwe. Mae hwn yn ardderchog. Mae lot fawr o bobl wedi cystadlu yma hefyd does? Mae 8 o gystadleuwyr dyn ni Lenny. A chymaint o waith pan ydych chi'n edrych ar yr holl loda chymod a'r cynllunio sydd i hyn. Odi, a beth wy'n hoff iawn o yw ffordd maen nhw wedi hongli'r thema. A mae llun yn reit fodern fel hyn, dim yn defnyddio llawer o flodau, ond yn effeithiol tu hwnt i wneud y mor wahanol. Achos chymod, mae rai ni feddwl am y fori yn dos, a bod ni ddim yn defnyddio oasis. Ni'n dod fan hyn i'r ail, Brian a Susan o Abertawe eto, a eto dyn nhw ddim yn defnyddio dim oasis, ond maen nhw'n defnyddio test tubes fel bod y blodau yn cael dŵr i fyw yno. Ond da chi prin yn ei gweld nhw'n ydych maen nhw wedi cuddio nhw'n dda? Maen nhw wedi cael eu cuddio mor dda. Maen nhw wedi cael eu lliwio yn yr air, rhywun peth ar dail a'r wylo yma. Felly, mae rhaid ni feddwl am ffordd wahanol o ddehongli blodau. Ar gyfer beth sy'n mynd o natur. Ydy, a rhyw deimlad, rhyw sgafnder iddo fo rwsyd? Odi, a eto, allwch chi eistedd tu ôl hwn a bydd pawb yn gweld chi. Gallwch, yn hollol. Mae bendigedig. Ew, mae yna arddangosfa wych yma'n does, eleni? Wel, oes. Rwynt y cyfan, mae rhai gweud, mae'r Nadolig wedi dod, a mae'r Gaeaf wedi dod. A'r Gaeaf yamlwg iawn fa yma, yn dydi? Yn llwm, os gael ddeud, yn ar darlun, dde? Wel, odi. Mae hwn wedi ennill y gystadleuaeth hyn, a bod nhw'n fforrijo yn ganol Gaeaf. A felly, chi'n meddwl, does dim i gael na. Ond yn y goedwig, mae'r holl bethau i gael. A mae hwn yn dangos y gledd o bethau sy'n gael yn y goedwig. Boncus na roi siap da iddo fe. Sy'n rhaid efo wastaf yn ychel. Mae un fan hyn yn ychel dyn ni, wedi dod yn ail ac yn fendigedig. Cofiwch bod hwn wedi wneud heb oasis, felly mae'n dipyn o gamp i gallu cael y blodau mae iddo lawr pan chi ddim yn defnyddio oasis. Weiran? Weiren. A maen nhw yn dŵr. Right. Mae sgil mawr iddo fe. A mae hein i gyd wedi cael ei gosod yma, brynhawn dy Sul, dydyn? Brynhawn dy Sul, ie. Bob un wedi cael ei wneud fan hyn yn y fan ar lle. Ac mae fel chi'n gweld, mae cystadleuwyr da gyda ni yn meddwl yn wahanol am wahanol bethau, defnyddio stands gwahanol i roi bach o ddehongliad gwahanol. Ie. Dwi'n licio'r elfen naturiol iawn, dydi? Yn diwen naturiol. A wedi bod ni'n defnyddio fel bod y dŵr yn dod mewn y peli bach. Mae'n tynnu'r beth gwahanol. Wel, dewch i ni droi rwan ta at y pen campwr. Yn y gystadleuaeth hyn, y cylch Catherine yw e, y hwylen Catherine. A ni'n meddwl am y tân gwyllt. A chi'n cofio roi y Catherine Will yma ar postyn, a ddim mynd rownd a rownd a lliwau mynd i gyd. A mae hwn wedi dehongli fe'n berffaith, a mae wedi cael y prif wobr. A mae Robert Loveridge o Powys wedi bod yn cystadlu dyn ni os nifer o flynyddau, ond dyma'r tro cyntaf iddo fe ddod i'r brig. A mae fe wrth ei fodd, war y teg, ac yn llawn heddiannol ohono fe, yn dwi e. Mae llon gyfarchiadau mawr i Robert, y pen campwr felly. Ac Ann, diolch i chi. Unwaith eto, a chloeso adro o Australia. Diolch yn fawr i chi. Chi di blin o rac, do? Wel, fi'n gweithio bod fi'n mynd edrych. Na, dych chi ddim, ond newydd yn ôl o Australia i'r ffair. O, mae'r rhaid, challwch chi'n colli fe, llwch chi? Na, ond mae wedi bod yn ffair dda fyd. Mae wedi bod yn ffair dda. Diolch yn fawr i chi malw i bo. Diolch. Daniel Morgan o Brydfa Parc yng Ngheredigion sydd wrthi yn beirniadu ar hyn o bryd. I ni'n edrych ar y swclod fan hyn gyda'r adran dy
yr ebolesu a'r adfyrch, ac maen nhw yn eu trefen wedi cael y golwg manwl ola arnyn nhw, a'r gobeith yw, wrth gwrs i'r un ar y brig, bydd i'n mynd i fel ymlaen at ei safle. Yr un sydd ar y brig sydd efo Simon Pring, 2-4-9-2. Dyma ni tir gwyn Mela Mai. Dyma'r chnogaeth Mark Roberts o Bwlleli. Ac yn ail, mae Bryn Jones gyda ebolus. Dyma'r chnogaeth Brian Jones. Lynn Moores Lucinda. Chris Bryan o Llami Hangel yn Wynfa ym Mhywys. A pan wyt ti'n edrych ar rhain, yn amlwg yr rhai sydd yn dangos, ond y byddin o bobl sydd tu cefen i'r rhai sy'n cael ei dangos ar ceffylau. Mae yna gymaint o waith o bob o'n nhw. Oes, yn union. A wedyn mae Bryn wedi bod yn llwyddiannus yn dangos ar ran Brian ys blynydde erbyn hyn. A Brian yn adeiladwr o ddydd i ddydd yn diddori yn fawr yn y cofiau Cymreig. Eli Amplet gyda'r eboles Casgob Classic, fel sy'n ei fanna. A Casgob yn enw cyfarwydd iawn. Yndi, wedi cael dipyn o lwyddiant ac Matthew Howells yn fannu yn y Crys Pink. Matthew wrth gwrs yn Blismon. Dyffryn Cowen y Bara Brith. Ond dyn ni'n gweld yn y cefndir mae tir gwyn Mela Mai wedi cael ei dyllu fewn eto i'r safle gyntaf. Mae'n argoeli'n dda iddo fe. Ac un arall wedi symud fyny gyda Aled Trw, 2-4-9-7 yw hon. Creu Valley Lady Sarah wrth y march Penal Brymor ac allan y Creu Valley One for the Road y merchnogaeth John Townsend sydd yn byw yn y groes ger Llandrindod. Sy'n braf iawn bod yn mynd nôl yn lleol yr ail wobr fyny, ond mae'r wobr gynta dyma ni ac mae yn benderfyniad solet. Ac yn derbyn y wobr gynta, tir gwyn Mela Mai, yn eiddoi Mark Roberts o Simon Pring yn dangos. A felly dyma ni gyfeillion. Allan o'r march, Bryn Eglur Prince Rambo a'r gaseg Tirgwyn Cadi Mai. Well, Simon, a great class. You've had a bit of success showing for Mark Roberts in the past. Yeah, definitely. He's done really well. We've won the Royal Welsh with him a few times with a couple of mares. And then this filly means a hell of a lot to us because she's the only ever filly by our black standings. Unfortunately, we lost him. So this filly means the world to us, really. And him himself, he was a Royal Welsh winner. Yeah, he was. Yeah, definitely. Yeah. Oh, well, you've got a bit of work now. I think Jodie here been working hard somewhere. Definitely looking after the kids. Yeah, well, you enjoy. Yeah, thank you very much. Wel, i Bwllheli mae'r wobr gynta yn mynd a tir gwyn Mela Mai, yr ebolaeth ddath yn fuddigol o'r stwclod. A dyna ni Simon Pring yn dangos ac yn llawn heiddi'r wobr gynta yn ôl y beirniad. Yr un sydd wedi bod yn beirniadu yn yr adran yma, Mr Daniel Morgan o Ben Parc. And sixth prize this afternoon.
Amser ocsiwn ynghylch y gwartheg. At 4,000. All done and away then at 5,100. At 10,800. Gwerthu pen campwr y gwartheg ydy uchafbwynt y Ffair Aeaf ers y dechrau yn 1990. I fell, sold at 7,500. 7,500 gafwyd bryd hynny. At 12,500. 12,500 ydy'r record yn 2008. At 7,000 with a maiden bid, everyone's your own. 7,000 y llynedd o gwmpas y cyfertaledd. Ond be fydd y pris eleni tybed? Wel, mae'r bencamp Praig bron a cyrraedd y cylch gwerthu. A mae yna lot o edrych ymlaen, mae'r lle yn orlawn. Ond faint fydd y pris eleni? 7,000 oedd i llynedd. A mae David Davies o Parc y Balan arwerthwr yn marchnad Dolgellau gyda fi'n gwmni. David, 7,000 oedd i llynedd. Un ni'n mynd i gael mwy na 7,000 eleni, achos dyma hi, mae'n cerdded fewn i'r cylch. Sy'n braf gweld, chwaneg na 7, mae'n siŵr, mae'n first class. Mae'n picture down, ladies and gentlemen. Top line da ni, mae'n cario'n dda drwad. A mae'n cerdded y dda hefyd, Yn dywi. Mae gen o'n y potensial i wneud buwch, mae'n siŵr os ys rhaid, From Tecwyn Jones, she's a 6:58. Ac i esbonio i bobl nawr, fyddai nhw ddim yn gwerthu mewn pence per kilo fan hyn, fyddai nhw'n gwerthu nawr yn lan fesul 100 neu 500 gobeithio. Lan fesul 1,000 gobeithio. Wel, wir. She's also fit for breeding. She A Tecwyn wedi cyhoeddi bod hi'n iawn i fagu hefyd, felly mae hwnna'n mynd i dicio sawl box yn dweud David. She's got all the ribbons, she's got all the credentials, a swn i'n syni o seithi fynd i fagu, mae'n stael dda ni. Mae'n real cowmaker. Just feast your eyes on a Mae'n werth i'w gweld. Full of flesh. Felly dowch i ni dawelu am eiliad i ni gael clywed yr arwerthwr yn mynd trwy bethau. We're selling her in pounds in the lump, selling her in pounds. What are you going to say? 12, 11, 10,000, let's get away. 10,000, 8,000, 7,000, stop me when you're ready. 5,000, let's get away. 5,000, all say. 5,000, 5,000, 4,000, and let's get away. 4,000 bid. At 40 bid, now at 4,000 bid. Just help yourselves. At 4,000 bid. At 40 bid, now at 4,000 bid. 4 bid, 40 bid, now at 4,2, 4,2, 4,5, 4,5, 4,8, 4,8, 5,000 bid. 5 bid, now at 5,000 bid. At 5 bid, 5,2, 5,5, 5,5 bid, now at 5,8, 5,8 bid, 6,000, 6,000 bid, 6 bid, take another 2 to move it on. At 6,000 bid. At 6 bid, 6 to the bid, that is 6,000, now on bid, 6 to the bid, all out far right. At 6,000 bid. At 6 to the bid, the bids for the starter. At 6,000 bid. At 6 to the bid, that is 6,000 bid, the champion heifer, the supreme champion, 6-2, 6-2, 6-2 to the bid, that is 6-2 bid, starters out. At 6,002, 6-2 to the bid, that is 6-2, starters out. At 6,200 Mae di sefyll chydig bach, yw i'n mynd i gael ail wynt. When are you going to see a heifer of this quality again? At 6,002, 6-2 to the bid, that is 6-2, come back with 5 if you like. Bydd Tecwyn eisiau chwaneg yn fwy, dwi'n meddwl, yn bydd o'r dig, am rhywbeth creadur o'r ansawdd yma. So, heifer home bred for y teg iddo hefyd. 6,500, Arwyn y cigwydd mewn. Arwyn fewn. 6-8 bid, 7,000 so 7,000 bid. At 7 to the bid, take 2 now. At 7,2, 7-2 bid. Arwyn Morgans fewn. 7,002 bid, 7,5 so 7,5. 7,5 bid. At 7,5-8, 7,8 bid, 7,000. Arwyn mas, mae'n ysgwyd i ben. Mae Arwyn mas. At 7,800 starters out, you want to come back. Mi bron a cyrraedd 8,000 bid. At 7,800, you lose it on the front row. All done and away. At 7,000, 8,000 bid. Dwi'n meddwl bod Arwyn ôl fewn. 8,000. At 8,000 bid, 8,500 if you like. At 8,000 bid, or 2 if it's still going to help. At 8,000 bid. 8,000. Gadwch i fynd, boys. I ni mynd i'r cyfeiriad cywir, David. At 8,000, selling in the front. At 8-2, 8-2 bid. 8-2 bid, then at 8-2 bid. You didn't mean no the last time. At 8-2 bid. A mae Arwyn yn bendant yn gweud dad trwy'n. At 8,002, you lose it in the front. Well, thanks for your help, sir. At 8,200, and she's on her way and done. At 8, want to take a flyer?
8-5. 8-5. Mae rhywun nôl mewn to. 8-5 yn y byd nawr at 8-5 bid. Mae e nôl mewn. 8-5 yn y byd now 8, sir. Mae e wedi dod nôl eto. At 8,005 in a bid now at 8-5. Take 8 if you like. At 8,500 bid. At 8,500 he shakes his head. At 8,500 selling in the front. Arwyd i chael I, dwi'n meddwl. And away at 8,000. You've got a chance at 8,500. Morgan Family Butchers! Wel, arferchog. Chwarae teg. Na chi fachan yw Arwyn wedi prynu y pen campwr yma sawl gwaith, David. Ne, mae o'n gwsberiol yn y Ffair Aeaf yma chwarae teg efo. Dyna ni, Arwyn Morgans a'r teulu a'r cygyddion. Cardi yn y bôn, a pwy wedodd bod Cardi's yn dyn, gwed? Wel, ie, no. Just do the presentation. Wedi mynd am Daniel Eli eto. And he gets a kiss. Ie, llongyfarchiadau i Arwyn a trigolion Llanelwedd ar ardal ni gael y cig gorau unwaith eto. O, fyna fita wan, mae'n siŵr yn bydd. Bydd yn wir. O, da iawn ti Arwyn. Ie, 8,000 a hanner. Yn bris teilwng a teg. O, bris teg iawn am yr effer chwarae teg, ti'n oedd hi'n first class effer a mae wedi cael pris taclish amdani fyd chwarae teg. Do wir. Mae'n siŵr bydd Tecwyn yn ddigon bodlon ac yn hapus iawn. Ac ni'n gweld nawr mae'r is-bencampwr fewn. Heffer o Bontseni. Hon effer eto. Smart. Mae'n cario dda. Ond y led yn y tyn ôl, mae'n cario dda ar ei fflatau yn y top na. Well done, Tecwyn. Many congratulations. And to Morgan Family Butchers. Now, settle down again. Number 73. Number 73. 631 kilos worth of weld am faintydd hon nawr, David. O, siŵr bydd hon o gwmpas y 5,000, 6,000, fe siŵr. Ti feddwl yn bysau? She's Lulu. She was a reserve champion heifer. O, mae hon yn cracker, yn dwi. Mae'n heifer, mae'n heifer daclus iawn, mae'n llawn hi. Dim yn colli yn unlle, ti'n. Mae'n hyddiannol iawn o'r is-bencampwr ysbarteg. Reserve champion heifer. Reserve Supreme Champion. What are we going to say for her then? Tybed am faintydd hon nawr. 6, 5,000 on the way. 5,000 or say. 5,000. 4,000. Let's get away then. 3,000. Mae'n lawr I 2,000. 2,000 I off. 3,000 bid. Mae'n rhad fyna, mae'n Jeff yn enw. Disgwylio nes ymwyd wan sy'n braidd I ti. Mae'n gadw I fynd nawr, dwi'n meddwl yn dwi. At 3-2 bid, 3-5, 3-5 bid. At 3-5 bid, 3-5 bid, 3-5 bid. You want to come back? 3-5, up to you. At 3-8, 3-8 bid. At 3,800 bid, 3-8 bid, 3-8 bid. Help yourselves, boys and girls. At 3,800 bid. 3,800 fi ar hyn o bryd. Mae dal yn rhad fyna am heffer o'r ansawdd yma. Ynddi, mae eto. Lle hon neud y ddwy job hefyd yn gallu. Mae di croesi'r 4, ynddi. 4,000 erbyn hyn. Both out in the front. At 4,000, I'll take 2 to move it on. At 4,000 bid. At 4 bid, now at 4,000 bid. Just feast your eyes on her. At 4,000 bid. Wedi aros, ti'n gweld, David? Ar 4,000. Both out in the front. I'n mynd edrych yn debyg I thi symud. Selling away. All done and away then at 4,000. 4-2. O, rhywun wedi dod mewn ar y reiliad o la un. Don't get dark till 4. We can carry on. Wel, yn dweud, a ti densiwn. At 4-2 bid. 4,002. 4,200. 4,500. 4 a hanner. 4,500 a bid now to 4,500 a bid now to 4,8, is it? Mae'n 4 a hanner. 4,8 bid. At 4,8 still out on the left. A mae'n mynd at 5,000. 4,008 bid. At 4,8 bid now to 4,8. The last call selling down below. Selling down below. Sy'n braf sy'n cyrraedd y 5. 4,800. 4,800 oedd un y diwedd. Where are you? In the corner. On di bwy? Yep. Lovely job. Mrs. Watkins, beautiful effort. We'll hear more about her to go on. Mr. Watkins. Mrs. Watkins, wedon nhw? Now we go a dyma hi'n cerdded. 674. Mrs. Watkins oedd hi wedi mentro'r ffoced a wedi wneud I ar y diwedd. Wel, David, fe wneud I felly 8,000 a hanner am effer Tecwyn am Twilight. Chwarae deg, bris iawn yn dweud. Pris teg i'r brynwr Arberth os o'n I dweud am y champion yn y Ffair Aeaf. Mae'n glod ydyn nhw chwarae teg yn nhw. Cael ei rewardion iawn amdani'n diwedd chwarae teg. Mi fi Tecwyn yn ei gofodlon. Dwi'n hapus iawn wrth I fe fynd ar yr awyren a'i ddila newydd. Arbennig. Pob hwyl I ti hefyd efo'r gwerthu fyna'n marchnad Dolgellau a diolch I ti am ymuno dyn ni. Dim problem, da diolch I ti, David. Thank you. Y beirniad Daniel Morgan
o Brydfa Parc ger Llanbedr Pont Steffan yn rhoi rhywbeth newid ar y drefn i'r ebolion blwydd yma sy'n gystadlu yn adran y cobiau Cymreig. A mae'r het wedi diosg. Ac dan o fe Alessandro gyda Sam Atchell sydd yn mynd ar y wobr gyntaf ar ôl ei ddigoliaeth yma yn y sioe frenhinol ym mis Gorffennaf. Teulu sydd wedi profi llwyddiant yn aml yma. Ynden yn bendant yn llwyddiannus iawn ac yn ail safle dyn ni'n gweld yma Cwm Rhymni Dewi Sant gyda Damien Griffiths. And results for you for class Dyna cynta'r ail. Ac yn trydydd, Trefalion Ryan. Allan o'r march, Trefalion Roy Rogers a'r gaseg Trefalion Julie. Dyna chi y tri sydd yn y safleoedd cynta. Well, a great win there, Sam. Hot off his raw Welsh. Will you back here again? I know, it means the world to us. Thank you very much. Obviously, a lot of hard work put into today, and especially it's an important one because it's the first time we've ever showed it. Oh, well, brilliant. To be fair, it's not easy to keep a cop fresh and looking well all over the autumn months, is it? As you can see, it ain't been easy, but everybody's in the same boat, but we're just pleased he's come here and done a good job today. Well, he's got a great future ahead of him anyway. Well done. Thank you very much. Mae'r carnen codi'n uchel am reswm. A mae'r ysbryd yn uchel yma yn y cylch ceffylau hefyd, gan bod Danwy Alessandro wedi mynd ar wobr gynta. Llon gyfarchiad y mowr iawn i'r teulu, a Samuel Atchell wrth i fod yma yn Llanelwedd. Wel, dyma ni perchenog newydd pen campraig y Ffair Aeaf yn Arwyn Morgas, 8,500 cardi wedi gwario gymaint o hynna. Ware teg i ti, unwaith yn rhagor. Stretcho moced fach, bian. O lew ti, Arwyn. Lenny, we already aboard our shops was 25 years, so tro nawr i brynu'r champion. Wi'n mynd yn heidach bob dydd, so mae lle ddaw diwrnod dda ddim ar ei lle brynu. So mae hyn yn yr icing ar y cec yn oedi. A mae'r wyr rhys gyda ti wedi? Wyr, mae fe'n gweithio i fi yn y siop. Bydd un o'r boes sy'n fod torri lan. A mi fydd pobl a trigolion Llanelwedd nawr ar ardal yn cael cyfle i gael y cig gorau posib unwaith eto. Bydd hanner yn mynd i Llanfar fan hyn, a hanner yn mynd i Brecan. Ware teg i ti, Arwyn. Wyt ti wedi bod mor gefnogol dros y blynyddoedd i'r ffair ac i'r sioe ac i'r gymdeithas? Wel, treid yn ei gorau, maen nhw'n supporto fi, mae'n rhaid fi supporto nhw, so mae'n rhaid i weithio yn gilydd yn rhaid. Oes, yn union. Fel mae pethau, ynddo fe. Ond wyt ti wedi cael heffer neis? O, mae yn heffer neis yn ydi. A di seides, pan oedd un o'r ring, wedi si an, wel, pwy ffordd allan i celebrate o 25 years, so wedi si an, go on, mi ai amdani. O ti wedi stopi, did dwaith ond dwywaith. He did stop twice, but then he looked to his right. Was it you, Rhys, telling him, go on more? I actually said, that's it. And then he went, well, it's 25 years, so one more. So ti wedi on, un bach to? O ia, fi sy'n ffaith nawr. I ni lwcus iawn o'n ti. Llongfarchiadau, boys. A llongfarchiadau ar ddathlu 5 mlynedd ar 20 hefyd. Ie, diolch yn fawr i chi. Hyfryd i weld ti bob tro. Diolch yn fawr i ti. Wedi codi wrth i ni wylio'r adran y cobiau Cymreig y heledd. Mae yna dipyn bach o gyffro wedi bod yma. Oes, maen nhw wedi bod yn llafar iawn yn dyn nhw. Maen nhw wedi bod yn amlwg, yn gefnogol ac yn dangos bod nhw'n falch i gefnogi hefyd. A mae hwnna fi'n credu yn ychwanegu at y naws. Yndi, wrth gwrs, 8 fan hyn wedi dod nôl i gystadlu y cyntaf ail o'r 4 dosbarth. Ac dwi'n meddwl bod hyn yn eitha agored, Heledd. O beth yw un ddeall ac o beth yw un gweld allai fynd unrhyw le yn gall, achos mae'r safon yn amlwg, a pan ti'n gweld ochr yn ochr a'i gilydd, mae'r pŵl yn mynd yn llai ac yn fwy safonol bron y bod, ac ti'n gweld y goreion dros ysaf i gilydd. Mae'n rhaid dweud bod y beiliad Daniel Morgan sydd ar y sgrin am blaen ni wedi cael anifeiliaid ansawdd dda. Mae wedi gallu ffindio anifeiliaid ei teip yma. Ond fo sy'n cael penderfynu pwy fydd yn mynd ar prif wobr a'r gil wobr yn adran y cobiau Cymreig. Oedd e'n sôn bod e yn wylo'n benodol am Ben Pert yn dod, oedd eisiau'r patrwm ne.
ond y cryfder arferol yn y ceffyl 'i hunan. Dyn ni yn tueddol o cysylltu brydfa parc gyda anifeiliaid a lot o quality o ansawdd dda. Ydy'r pen pert wedyn ni yn dod achos mae tipyn bach o wad yr A pan ti'n mynd yn ôl? Yn ôl falle dylanwad yr Arab yn hanesyddol a lot o ceffylau sydd wedi cael yn amlwg yn ôl, mae pedigrees lot o'r ceffylau sylfaenol ddim yn gwaed pyr Cymreig. Mae yna wastad rhyw cymysgedd o ceffylau trwm neu'r Hackneys neu'r Arabs yn dod trwodd, a dyna sydd wedi sicrhau bod gyda ni bryd mor arbennig sydd gyda ni heddiw. Iawn. Mae Daniel yn mynd lan a lawr y linell. Ti'n gwybod le fi'n mynd? Achos mae'n neis cael rhyw fath o fuddsoddiad personol mewn i'r gystadleuaeth. O, le ti'n ble mae'r hedyn mynd? Y boles blwydd wyt ti'n gweud, ie? Dewn ni gael gweld os yw Daniel yn cysylltu gyda ti. Pwy fydd pencampwr yr adran da? Cywir? Ynddo, yn cywir. I ti ar dan dros y ddeudydd diwetha yma. Llongyfarchiadau mawr iawn. A'r Gil Wobr yn mynd i'r efo blwydd dan away Alessandro. A dyna ni, cyfle i gael gweld nhw i gyd, ond yn fuddugol coedwig ddi Princess Rosia. Gneiddo. Yes, James a Gareth Lapping yn dangos. Gwrs Gareth Lapping a'i partner a'i wraig o erbyn hyn, Kerry Lapping, yn ei job dda yn cynhyrchu'r ceffylau yma. A ti'n gweld yr ansawdd ar graen sydd ar yr eboles yma. Ti'n gweld yr union fashion job maen nhw'n gwneud. A mae hon yn eiliad hyfryd yn dweud pan mae'n cael y cyfle i ymlacio, i gael sgwrs wedyn ni gyda'r beirniad. Mae'n hynod braf. Dyma ni'r efo blwydd yn y cefndir yr un melyn, Sam Attrell gyda Danaway Alessandro. Ac unwaith eto, dechrau ar ei taith mae'r rhain. Dechrau stori all fod o lwyddiant ysgubol. Ie, mae hwnna rhoi yw naws arbennig i'r holl ddigwyddiad yma, dwi'n meddwl. A hwb a hyder iddyn nhw hefyd. Yndi, yn bendant ac i arddangoswyr, mae'n adeg cyffroes iddyn nhw. I feddwl, wel, beth sy'n o'n blaen i ni. Ie, a'r rhain o gwmpas y dorf i hunain, allan o wastad dweud, wel, wy'n cofio yr ebol na yn ennill. Yn bendant. Yn cofio'r ebol blwydd, a ti, mae'n siŵr, wedi cael sawl profiad fel o edrych nôl. O, do, ni ond ydych chi'n gweld rhai sydd wedi ddangos fan hyn yn mynd mlaen i wneud yn dda. Yma yn y sioe, y pêl-droed, y cwpan y byd, y byd ceffylau yma yn Llanelwydd. Well, Gareth, what a result. Oh, it's unbelievable. I can't believe it, I'll be honest. I'm lost for words. I think you were nervous about bringing her in the first place. That's right, yeah, definite. And I'm just elated for all the hard work that I've gone in. I will admit it was my wife that put the hard work in, but... Well, to be honest, I was just saying then, when there was a massive scream and a bit of a shout from down behind us, and we thought, God, there must be a busload in here, but I think it was actually Kerry. Yeah, I think it was, yeah. I'll be honest, she got a blooming mouth on her, she has, to be honest. But, we'll keep that between us, right? Well, she looks $1 million. Congratulations. Thank you very much. No worries, well done. Dyma un sydd wedi wneud ei waith yn ardderchog. Y Gareth Lapping yn dangos coedwig ddi Princess Rosia. Yr eboles flwydd ddath yn fuddigol ac enillodd bencampwriaeth yr adran dy. Llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw gyd. Wel, mae'r ffaith mod i'n ôl fyma efo Ifan ynghylch y gwartheg yn arwydd fod yn darllediad ni pnawn, mae'n tynnu ti ar terfyn, ac fe welwch chi weddill y pencampwriaethau ynghylch y ceffylau yn rhaglen ni hen yma o uchafbwyntiau nghwmni Ifan fan hyn a Mari hefyd. Mae'n rhyw amser edrych yn ôl rwan, dydi? Wel, ydy, a tybod edrych yn ôl ar lwyddiant ysgubol i'r Cymru, nid yn unig
yn fan hyn, yn y gwartheg, ond ar draws yr adrannau gwahanol tybod ni, a mae wedi bod yn ffair i'w chofio a safon y stoc. A sa wahaniaeth wneud hynny rhai sydd wedi cael y cardiau coch? O, mae'n rhoi hwb enfawr, tybod, i bobl falle sydd wedi bod yn meddwl, efe i'r Ffair Aeaf, yw'n stoc i ddigon da, tybod, ellai wneud ydw i wedi cystadlu digon o'r blaen, tybod, ond mae'n dangos, just cewch amdani, a mae'n werth trial, tybod, achos mae cael cardau'n goch fan hyn. Mae'n golygu siwt gymaint. Trisio wedyn yn yr aucsiynau, di bod yn weddol, barchus iawn, do, barchus iawn, maen nhw dal yn gwerthu a mae'r prisiau yn deg iawn ac yn adlewyrchu siwt mae peth yn y farchnad nawr. Ydy Ifan Jones Evans yn cael ei werthu? Nag yw, yn anffodus ddim. Na, mae'n mynd i ruthu'n wrthos nesaf, medden nhw wrtha i. Rhaid ni fynd, lle bydd? Mae'n cael diwrnod bach ychwanegol. Ac wrth gwrs, dyma ni rwan yn dod ar diwedd teyrnasiad y Cardis, a mae wedi bod yn flwyddyn brysur. Da ni'n diolch i Denli a Beryl a'r teulu i gyd am eu gwaith nhw, yn dod ni'r holl drefnu a chodi arian. Mae'r tîm wedi bod yn anhygoel. Mae Denli wedi bod yn wych a gesillt ar tîm i gyd. Ac Arwyn Morgans yn dathlu 5 mlynedd ar hugain efo'r siop yn prynu'r pencampraig. Mae'n stori rhyfeddol, fod y dig. Di prynu tair nawr, neu 3 dros y blynyddoedd. Jones i ai Candy a nawr Twilight. A rwan ta, mae pobl Cynarfon rwan ar cylch yn cymryd ar y wena. Diolch i chi am gadw cwmni ni, a diolch i ti am fod yn arwr yn ystod y deuddeg dwytha yma. Tan tro nesaf, hwyl fawr.